وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نحو الحديث ميغ مرادك لاويا ميوزك ميار مكي لواتك كي اگوتك سودوانه اچنون كما اگوس ميوزك هيمريجيا اي حرانگ چكما هوريها بيفن سودان حقا ايمان وا evs demiha debehen wan lava music ayku haram wan music kiwes kandelige haram echeka ora sarihako mi hadisu dehave mi lavaya music ki ei hudde echeka no ei haram kamen music kulon mana kamekkan olmenne tinge hudda qur'an mi huntan annane hadisu ga bove annane music ga sabun timaga hituga nifawakan ufaddaje mi kanta takaki alganu dannawani islam deenuga haramege baatama uriha ilmi werin waswani lavaya music ki haram echekam ga vidala music kule adwaha hedumaki haram wegen wa kamikamga lavaya music ki ekamuga sababun haram kantataka ibrahim mandataka wahushi wendeni azab deni naraka music ki islam deenuga haram ecche islam deenuga hudda kurwa fawa kamennu lavayaki islam deenuga haram kame lavayaki ade music ki deenuga hudda kamennu music kule samanuga beenum kurma kiwes haram kantatta ihama kandelige haram music ki kandelige haram ecche anhenna firihenun ettanigga poyar koma neshuma lawakiyuma mi islam din hudda kura kamennu mi kandelige huri haram kam mi kandelige huri haram kam mi kandelige huri haram kam Allahu akbar Allahu akbar innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد لبوتي أمها أخنا أخت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدي أنكاوس أرغن من تيبيفون نمي هشالال دني جميع السلف جفرات ديني نسيه الدين مجي حفلاي أدي موضوع جن اتشبنا لهم كوريغا إفر مهم موضوع كان اتشبنا لهم بينهم ببيه كوريري فدان ميريبس هم تقراركم مدنوني جميع السلف أفهم وجن بجميع مهاتنا بابا منا إمها درستاكي أدي وكين خاص غوتيغا ميموغي تريغا ميموغي إغارة تيرا فنرا بتنري بيفو من هم جيفاوا درستاكي දිවහිරාජයේ කානූනා එක්ගවා ගොතු මතින් ලිබෙම්වා හුරියා හුද්දේ ලිබිගෙම් බේවෙමුන් අදි රේවමුන් දා ජල්සාතයකේ අදි වකින් ખાસ ගොතෙක්ගා මිමහුගේ තෙරේගා බේවුමන් හමජොණු තින් ජල්සායකි මා කුරි සුරේ ඉලානු කුරවි ඉස්තිහාරු කුරවිගෙන් එංගිගෙන් කුරමුන් දියා
tayyari take egotum balaru algon men wani ehem fahartaka khilafan mifaharu algon menge istiharu taka tafatu engunta sarukaruge kama behe farayatakum faaskon hudda hodagen hippafa ma kurisure wima mikamaki oluwalagin sirrun wanghana gotegga kuremunda kamennun adi mihatana sarukaruge evves dairaakun rasmikon evves sifaiga adi nurasmiko ves algon mennan hagigatuga ekan olum filane gotakan algon mikam kurum midani sarukaruge evves qawaidaka usulaka hilafakka me bayan ko deifai adi deifai evves nuwe algon menge mirege mawdu ki islam diinuga nota islam diinuga nazaruga musika lawa islam diinuga nazaruga musika lawa islam diinuga nazaruga musika lawa ante befunna angadini kun kametto adi islam diinuga nazaruga musika laweki dive himujtame miyadu ekama behe haqiqatan ulum finan kommehem majbur wejje kamekamuga deketi adiwes algon men te befunna mi mawdu mi hushalalani ehni algon menge terega islam diinuge usul taka nota asas taka nota islami shariat tashri'u kurave asas taka rujua wegen kamang hedigen mi musika laveki halalu hudde echekama bunemun dahiduga adi anebbe ko ei haram echekamuga bunemun dahiduga mikamuga hagigen olum filwa mige aslu usul taka rujuamaki algon men komme muslimege macchawa wajibaka wati ekan olum filum miyadu algon men nan muhim wefawani Allah subhanahu wa ta'ala kiriti qur'anuga bayan kurawwa angawa fawani mifada dini masale gaves adi duniyawi gotun algon men kuranje kamek gaves ikhtilafu we khayal tafat wejje kama wanama emme fahuge goy kanda alani Allah e ilahuge rasul muhammadun sallallahu alaihi wasallam ge mativeri sunnatun kam Allah taala wahi kurawani fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila suratul nisa ge ayate Allah taala miyangawani tiyabamiyunge meduga kamakama do khiyal tafatu e debaswe tanazu wejje kama wanama tiyabamihun Allah e ilahuge rasulge bastaka engewuntaka balagin egawa gutuka tiyabamihun amal kurashi ei kine wejje kama wanama ei tiyabamihun Allah sha adi qiyamet duhan iman wa baykamuga waname adi emme rangalu olum filumaki emme rangalu saaf kurumaki egotan ekan kurume wima algon memmi edeni algon menge mirege sheuge kibaymes islam diinuge aslu masdaru takun saaf ko sarih kon engen gotuga islam diinuge nazaruga musika laveki konfada kamekkan wara saaf ko bayan kodde tishehunge bastakun algon mennan musika laveki halalu echekkan hudde echekama vejjeya algon menge min komme jalsae fashani musika lavan nimmani wes musika lavan adi algon men diriwleni wes musika lavaga adi miskittago algon men kiyawani wes komme rakwategga wes music wima nuta lawa wima mire algon men tebefuna mi hushalalani kurire fadan misruge jamil azharun kiyawa bidal hunnavi wara funna bus ilmari falitu sheikh al ustaz muhammad rashid adam algon men warang adabir kamaku falitu sheikh kiban algon men mikan onnoge saaf ko dewman edidannaw falitu sheikh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد هذا الله سبحانه وتعالى ألقم منا واجب كربا فواني كمكا بهيغتم ألقم منا ألقم رافكم غوانما كيت مع الله سبحانه وتعالى أشاء إكنا رسولا إكن رد كرما هذا كينت كان ألقم من قراني
algon men qur'ani kit Allah subhanahu wa ta'ala ge fotasha eklange rasula ge sunnatan algon men ruju'abun kina to algon men ekan qur'ani ekama be ilmu libifa farataka algon men sual qur'ani e sabaki me ilmu mi Allah subhanahu wa ta'ala insana ad-dafa wa rabbun ni'mati bisna wada ganwa kirt Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya wahi baba labir ikla ikfana baba labi furtama wahi gawas Allah subhanahu wa ta'ala ge ni'mat tak handan ko debiruga me handan ko debi kon ni'mat ge wa kento me handan ko debi ilmu ge wa ke Allah subhanahu wa ta'ala mengawni allama al-insana ma lam ya'lam Adam ge fanum hadwafa Allah subhanahu wa ta'ala malaika bekaluna ikleek faana sajida kurma engevi ad Allah subhanahu wa ta'ala Adam ge faanum wari ma kurwa matwer kurwa fa emima malaika bekalun Allah subhanahu wa ta'ala Adam ge faanu ge darikol bemuga wazam ver kurwa khabar ebe furna libada ge namum ekma begaton sual kurwi Allah subhanahu wa ta'ala ebe bekalunna ekma begaton jawab debiruga me angawani Allah subhanahu wa ta'ala wani Adam ge faana ilmu debafaka Adam angawani wa'allama Adam al-asma'a kullaha emima ilmaki war matir ni'mate warabbud ni'mate eni ni'mataki algon men amillen hodene echennu Allah subhanahu wa ta'ala debbu menui eni ni'maten algon men kanul bene kitama matir farataka bias Allah subhanahu wa ta'ala ilmu debbu menui ilmu menul bene hembe gannun to malaika bekalon e bidalwani adabberik maaki ga kirt Allah subhanahu wa ta'ala ka hadratuka idanwani subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana hima Allah subhanahu wa ta'ala devvi ilma fiwa befulno kaves libadangam fakane ad algon men kavesnul ben hinnames ilmu hodumuge mag algon men tanas ka deva fa be ilmu hodumuge mag tanas ka deva fa nimwale be kinun ilmu hoduma algon men angwa fani kitma rasulullah sallallahu alaihi wasallam algon men angwa gotga talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim ade komme muslimege macha farduge makame ilmu ugenmaki ilmu hodumaki ikon ilmetto ei faada kurani manfa kurani dini ilmu shar'i ilm Allah subhanahu wa ta'ala kutomattaka benu wa ilm komme gasmi ilmu ugenun ei wajibe algon menge macha Allah subhanahu wa ta'ala kutomattaka benu wa minwaran ilmu ugenun ei hama komme muslimege macha angino nafirana macha wajibe Allah subhanahu wa ta'ala haram kuravi kantakun durhel minwara ilmu ugenun ei komme ves wajibe ema haram kantakun algon mena durwen anani wajib kantang algon mena kurwen anani ilmu ugenige ehima algon menga macha ekam wajibeje iradu kuraviya algona atibe flo metana hadir mitbi ekamattaka Allah subhanahu wa ta'ala ekan algon men kiben qabul kuravashi ad Allah subhanahu wa ta'ala go rohi wedgatun algon menna debba dharma kuravashi den ilm libifa afrataka sual kurang algon menna menani mena angwafa sual kurmung emi hunge wajiben algon menna ilmu ugnadene ilmu algon menna dinu ema kib emima bisna wadakan Allah subhanahu wa ta'ala rahmatik kam gafuna ma nabiyya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam algon menna khabar de wagotga ilmu weru mafauga ilmu ehmi hunna uganna de miha attaka huriha echves istighfar Quran Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga enaya maghfira dabun du'a Quran kanduga ule mahaddanden ade kanduga ule mahaddanden huriha eche enetga istighfar Quran mi kaakto ilmu libifa ilmu uganna de miha den ilmu uganna nude miha attaka oti kongatto ilmu uganna nude miha maneki ilmu forwa wanghana kura mihaya adi ilmu ehem mihu nattaka for koddinuma huras ala miha attaka oti kongometo oti Allah subhanahu wa ta'ala ge la'anai Allah subhanahu wa ta'ala angwani innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun ad Allah subhanahu wa ta'ala mikirt ayatu galgum men bayan kadda bagotga kirt Allah subhanahu wa ta'ala eklange ayata bawalaba tedumagu bayan kadda mafhuga den emista kunna bayan kadda mafhuga den Allah subhanahu wa ta'ala bawalabi ilmu bawalabi tedumagu wanghana ko forwa rakka kurami hunna Allah subhanahu wa ta'ala la'ana labana adi la'ana de huriha min emiha ka la'ana den al-imam ibn kathir mi ayat ka tafsir ka vidalwani
mi katimul ilm wanghana kura mi hang Allah subhanahu wa ta'ala la'ana lawanate malaika bekul la'ana lawanate adi huriha mistakun la'ana denate mi hunge terehin arabinna ajabinna buddien huri koma mi heke mi hun taka la'ana dene qiyamah duhun mi hunna mi la'ana haqqo gandane wallahu a'lam adi Allah subhanahu wa ta'ala algamena mimuni ilmu wanghana kur mana kur wafa ilmu wanghana kuran ebbes mi hek masakata ko fikam gawana emi hek libifawa ilmu wanghana kuran masakko fi mi hek ibla an libi Allah subhanahu wa ta'ala la'ana haqqo mistan la'ana haqqo dem visna wada ganwa amille libifawa ilmu wanghana kurum ge ituran ehem faratakum mi ilmu mistakuna for ko den ule irga as ekam huras ala ekam magmacha dortaka tantam bandu kofa mi dini dars din mattaka horas ala mi hunna mi ayatuga mewa baidu haqqu nuedanato iradu karawiya haqqwana Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmatul haqqwana e miedu iradu karawiya algurman asmitwi ilmu ge majlisakan ilmu ge darsakan ade ilmu faalu kurun ilmu fitrun i algurman ge wajib ehmegen kirtma rasulullah sallallahu alaihi wasallam algurman angwa gotga komme muslime ge matbes ane muslimata ka ada kurun je haqqu takeve ade hakameve egitren ekkamaki ikwato wa idastansahaka fansahhu tibaga kibay nasihatan edwejia ene nasiha deshe mi gitre ke hemene dini ilma dunyawi ilmu se gitre ke menenge de miha ko magoligen miani gen hunani kom magigga haje ahafiya algum men gitre muslim akha ahafiya den اسوال كوربون ميهايان اكما به معلومات لفا ونيا معلومات تدوير كما اكي دنمكي كم مسلم بس ما واجب بدن وي دنيوي كان تو غاوس معلومات فالكون هامكرمكي مسلمون مچون واجب اهم وجيا اكن ادي ما بدن اونانه ديني كان توغا ما ديني كان توغا باين علمرم بدال واغوتغا ميهك اس اهندن هنا كان نجهنه ehumuge kuriga mihaka swal kurme kuriga e ilmu fatura e ayno mistakunan olum filwadi hadan jehen ema dini hukmen olum filu mattaka mihunan olgen ole halatuga ilmu libifawa miha tedwe e mihuna ekan bayan ko den jehen bayan ko difa e mihuna tedmaga gwalan jehen adi tedmaga gwala fa nubamagun ekibawman algon e mistakunan amru kuran jehen e miedu mire algon pi huriha be funna mi da'wat deni mi musica behegatun islami shari'atu kanelfa hukma behegatun ada sewma ekma behegatun islami shari'atu ga kanelfa hukum ge ege tafsil ada sewma tibe fonnan algon midawat deir mikma be hukum bayan qaddev man algon midawat dani algon akh al ustad adam shamima ade al ustad adam shamim الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا والصلاة والسلام على نبي المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد هذا بيان دي فدا إسلام دينه إفس مسألة دينو جيفس موضوع ألقون من حاصل القرآن ما إم فرتم ألقون من رجوع وانجه شكي الله جفاي كيرت القرآن ألقون من مياد واه كدكم ميدا موضوع كيرت القرآن جا ورا صريحة كورا فريها ما بيان كربا فوي هذا ميوزيكا لوا مي موضوع بهيجتون كم مسلمك وسم فرتم سوال فدني كيرت قرآن جا لويا ميوزك حرام كرفا نوت حرام كربا فكباهية كيرت قرآن جبس آية نفني لويا ميوزك حرام كربا فواني كرشة هنكم ألقون ميادو مي حقيقة بدال متكا كيرت قرآن جا باين آية ألقون تيابي فلونج كريمتي جا جنستويتو بدانا الله سبحانه وتعالى لقمان سورة هوانا آية وحيك رباني ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين ميستكون تريغا بي لهو الحديث اختيار قرابيك ميستكون تريغا بي لهو الحديث غنبك كابيك ليضل عن سبيل الله بغير علم علم كانوا لا إبامهم جاهل كما يكوغا
ei miistakun Allahge magum fureddu mattakai nuwata echchaki Allahge magum miistakun furadda echchike ulaika lahum adhabun muhin mibami hunattaka ihanat teriwegemwa nikametiwegemwa adhab Allah subhanahu wa ta'ala devwani ade shakkenne kirte qur'anuge ayaten algon men kiyawa ege maana kurairuga islam dinuge huriha ilmu eringe usula qawaida hamatakaki hamayki kirte qur'ana meduga evves miha ko emihege buddiya visnumu hitan eriha maanai kurumaki hudda kamennu egotun kirte qur'anuge tafsir amilla buddiya kurumaki hudda kamennu emme furatama kirte qur'anuge tafsir balanjheni qur'anu adi hamaya ekuga kirti rasulage sunnatu ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfule ayatuge tafsir ga nudi bijiya ema rasulage arihun Allah subhanahu wa ta'ala mi kirti qur'ana mi qur'anuge ilmu bawa levvi adi ilmu taza ko furihamaya ma nabiya ga arihun ngeni wadageni ashab bekalunge arihun em befulege basfulen nuwata em befulege qawlakum algon min tafsir kurancheni e fahuga tabi'ut tabi'inna tabi'ul atba adami ummatuge emme heotin qarnuge ilmu eringe gatu ahmima miyatuge tafsiruga algon men amilleya milahul hadith echen insanun ikhtiyar kurumun Allah ge magum furadigenda lahul hadith echege sababun eche medweri kon Allah ge deena joku jaha furassara kureve lahul hadith echege sababun insanun ghafilu ve mashghulu genda lahul hadith ki kochetto mi ummatuge emme bodu en ilmu eriya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebe fulaka ilmu devvu man edi Allah ge hadratun dua kurabba fa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu idalwani ekalege fana amedugo sual kurani mi ayatu ga bawalege ma lahul hadithaki kochettoe jawabu ga vidalwani ki keto huwa al-ghina'u walladhi la ilaha illa hu huwa al-ghina'u walladhi la ilaha illa hu Allah menui hagwagen alukam veve ilaha kunwa kama hekikon e ilahu gandi buname ei lawai Allah gandi huwa ko buname ei lawai den evves adam ge dariyaka ema sahabin fahuga evves adam ge dariyakan haqqo ebetto Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ge basfulu doguko ege macca basbunu moge nu adikiye e bas teduko ege tera wadidane ituru echen horejjiya bayan koddinumaki masalen nu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ge arihu mashhur ilmu wari mashhur muhaddis fas ha muhaddisum mi basful naqul kurabba sahha sanadum bayan kurabba fa ei lawakamuga adi hisabun nimuni kinu hamaya ekuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge bodube bege dariful Abdullah ibn Abbas hibrul ummah tarjumanul Quran kirti Quran ge tarjuman mi laqab libigem wa sahabi ummatu ge ilmu riya ge laqab libigem wa sahabi mashhur ilmu riya vidalwani mi ayata meduga huwa al-ghina wa ashbahu lahu al-hadithaki lawaya ibawatu ge emmiha ichise ibn Abbas radiyallahu anhu ge arihum wes mi qawlu mi basfulu sahha sanadun etan muhaddisun ne riwa korwa bayan korwa fave ade lahul hadith mi ayatu ge maana mi ayatu ge tafsiruga ibn Abbas radiyallahu anhu ge dariwaru Ikrima rahimahullah mashhur tabi'i ge ilmu eri vidalwani huwa al-ghina lahu al-hadith ki lawai hamaya kuga ane mashhur tabi'i ge bodu ilmu eriya mufassir
تفسير علم وريا مجاهد ودالوني اللهو الطبل لهو كي بيري إجماعنا كي لويا ميوزك مي له الحديث جماعنا كي لويا ميوزك هم يا فيديك إسلام دينه كي مشهور بدت علم ورين كره تابعين مشهور علم ورين كره الإمام حسن البصري رحمه الله ودالوني إكذا يفهم قارئون سؤال دنوني مياه باولوني كوتشكا مدكتو كون كم كابه كتنتو ودالوني في الغناء والمزامير لويا ميوزكا به كتنة تي آية باولوني أديوس إتن علم ورينه أدي خاصكو تابي بيكلونge فهم وداغنه بإمها سنتوge بدتي هريها علم ورين بس ميايتوge مانا قربا فوني أي له الحديث كي لويا ميوزك كمغا مي بها خلاف وإفس به أصحاب بيكلونge تريغا تابي بيكلونge تريغا تابي تابينge تريغا مي أمتوge إم هيو تين قرن نيميجن ديروغا بس مي بها خلاف وبه فينا كني أدي هم ياكوغا ميدا هم يا مي أمتوغا الله سبحانه وتعالى دينا تدو وداغني بودتي محدث فقه وري إمام علم ورينge تريغا سنتوge إفس علم وريكو مي آياتوge تفسيرغا له الحديث كمانه كي لويا ميوزك لويا ميوزك نونه ويدالو ميان إنكار كروا فكانوي أدكيتو أي لويا ميوزكا إيجي تربنا إمها باطل بستكا الله رسوله وردما إسلام دينك أحكام تكا خلاف الدكي واحتكا غيبة بنما دوغهدما إمها نبه واحتك ميجي تربده إهنما اسمي آياتك مانيكي نوات ميجي أصل مراد مقصدك لويا ميوزك أصحاب بيكلنا تابي بيكلنا تابي تابينge علم وري له الحديث كمان كورفيما أمتك بدتي علم ورين مي مانيا مدوغا vidalo فاوا بستوغ ترين بلوا أمتك إم مشهور إم بدوين إمامه الإمام ابن القيم رحمه الله إكليك فان vidalo وني ويكفي تفسير الصحابة والتابعين للهو الحديث الغناء له الحديث كمانه كي لو كمغا أصحاب بيكلون تابعي بيكلون إمانا كورفون أي ميومة فوديجن بي أي له الحديث كمانه كي لو يا ميوزيكا الإمام ابن القيم رحمه الله وداعو فاوني مه آده مي إن آية هم ميا فيديجن أديوس يترو آية علم ورين إيجا لويا ميوزيكا الله سبحانه وتعالى حرام كربا منا كربا فواكما إشارة اللي بين آية تبي إيجا ترين ديونا آية كي الله سبحانه وتعالى إسراء سورة فصل الستر وانا آية وحي كرباني واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك شيطانا إبليس الرحمن إما فرت مكافروي مخلوق أدي آدم قدرين عداوة تريا الله سبحانه وتعالى حضرتك إيه إله ألتكم مغفرت دان كما إيه إله ألتكم جلني كربان كما إيه إله ألتكم هلاك قرآن كما وعود تكو أميد تكو الله حضرتك إباهك دنيا الله سبحانه وتعالى إبليس تشالنج كربا وحي كرباني واستفزز من استطعت منهم بصوتك كليا قلدان كان لبيجن واميه واستفزز من استطعت منهم آدم قدرين جنين كره كليا قلدان كان لبيجن واه ميه كو مغفرت داشه بصوتك كليا أدو وأجلب عليهم بخيلك ورجلك أدي يباميهم دما جنا سباميهم ضعيف كون نكمتكم مغفرت داشه نبأ كنت جنداشه كليج سواري جا كليج فهمكوا شيطان أجا أدكي كوباته أنا كاوس كيرت القرآن جا آيته شيطان أجا أدام دوجا ميتانو جا ميوا صوتك شيطان أجا أدام دوجا إسلام دينو جا علم ورين vidalo فاوني إغتون مجاهد مئات تفسير كروا vidalo وني وصوته الغناء والباطل
ಶೈತಾನಾಗೆ ಅಡಕಿ ಬಾತಿಲ್ ಹುರಿಹಾ ಎಚ್ಚಕ್ಕೆ ಅದಿ ಲವೈ ಅದಿ ಹೆಂತನಿಗ ವಿದಾಳುವನಿ ಹುವಲ್ ಲಹು ವಲ್ ಗಿನಾಉ ವಲ್ ಮಜಾಮೀರ್ ಏಯ್ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಗೆ ಸಾಮಾನೆ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಗೆ ಅಡುತಕ್ಕೆ ಅಲಿಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಕಯ್ಯೂಮ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಮಿಯಾಯತುಗೆ ತಫ್ಸೀರುಗ ವಿದಾಳುವನಿ ಫಕುಲ್ಲು ಮುತಕಲ್ಲಿಮಿನ್ ಫಿ ಗೈರಿ ತಾಅತಿಲ್ಲಾಹ್ ಔ ಮುಸವ್ವಿತಿನ್ ಬಿಯುರಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಉರೆದುಮುಗ ವಾಹಕದಕ್ಕ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕು ಎದಕ್ಕ ವಾಹಕ ಅದಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಾಮಾನು ಬೇನು ಕೊಗ್ಗೆಂ ಇವ್ವೆ ಅಡು ಏಯ್ ಮಿಜ್ಮಾರಿನ್ ಔ ದಫಿನ್ ಹರಾಮಿನ್ ಔ ತಬ್ಲಿನ್ ಫದಾಲಿಕ ಸೌತು ಶೈತಾನ್ ದುಮ್ಮಾರಿಯ ತಾರೆಯ ಬೇರ ಅದಿವೆಸ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಅಡುತಕಕಿ ಏಯ್ಯೆ ಶೈತಾನಾಗೆ ಅಡಕಿ ಎ ಅಡುತಕು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಅಳುತಕು ಮಗ್ಫಿರದ್ದು ಮಟ್ಟಕ ಶೈತಾನ ಇಖ್ತಿಯಾರ್ ಕುರಾ ಎಚ್ಚೆಂಗೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಅಳುತಕು ಫುರದ್ದ ಎಬಾಮೀಹುಂ ಮಶ್ಗೂಲುಕಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ದಿಕ್ರ ದುರ್ಹಲಿಕಂ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ದೀನಿ ವಾಜಿಬ್ ತಂ ಅದಾ ಕುರುಮು ಮೀಹುಂ ಮಶ್ಗೂಲು ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ಶೈತಾನ ಇಸ್ತಿಮಾಲ್ ಕುರಾ ಎಂಗ್ ಬೊಡು ಎಂಗ್ ಹರ್ಬು ಐ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹೆವಿಮ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂ ಮಿತಾಗ ಶೈತಾನಾಗೆ ಅಡುಗೆ ಮಾನವಸ್ ಕುರವ್ವಾ ಫವನಿ ಐ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಲ ಅವಕಮುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ನಜುಮ್ ಸೂರತ್ಗೆ ಫನ್ಸಾಸ್ ನುವೈ ಫಸ್ದೊಳಸ್ ಐವನ ಆಯತುಗ ವಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫವೆ أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون تيباميهم دوغكم إنكار كرما نوتا الله سبحانه وتعالى بابا لفكيرت قرآن مدقاهية تيباميهم تي عجابوا يقولني أي بابا ندوين اتشكما ඒ ඉන්සානුන්න තෙදුමගු දක්කන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නුකරවාන කමෙක්කම කයමෙන් අජාබවනි හෙජේ වතද්හකුන වලා තබකුන් අදි කීර්ති කුර්ආනුගේ ආයත්තක තිබෑමිහුම් ෆොරස්සාරක ජෝකු ජහ හී හදේ වලා තබකුන් එකමකේ ආයත්තන් අඩුවහා ඉලාහි වঈදු තක ඉලාහුගේ කෝෆාය බිරුන් තිබෑමිහුම් නුරොයි වඅන්තුම් සාමිදුන් තිබෑමිහුම් මියුසිකා ලවාගේ වගුතු හේද කුරන් අනික්කා කීර්ති කුර්ආනුගේ ආයතේ mi ayatuge tarjamaga anikka salgonun badama hinga islam deenuge ilmu warin rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihun ilmu geni wadagen ashab bekalunge basfule libeto ibn abbas radiyallahu anhu ge arihun ikrima rahimahullah riwa kurawani ibn kathir rahimahullah ekalefan ge tafsir ge miwahaka warafuri hame naqul kurawwa fave ibn abbas radiyallahu anhu bidalwani as-sumud wa antum samidun ಸಮೂದ್ ಗೆ ಮಾನೆ ಕಿ ಲವೈ ಅರೈ ಬಹುಗ ಬೇನುಂ ಕೊರವೆ ಲಫ್ಜೆ ಇಸ್ಮದಿ ಲನ ತಿಮಮ್ಮೆನ ಲವಕಿಯಾ ದೇರೆ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳದೆ ರೆ ಬುನು ಮಟ್ಟಕ ಬೇನುಂ ಕೊರ ಲಫ್ಜ ಕಿಮಿ ಸುಮೂತ್ ಹೆಂವಿಮಾ ಎಬೆ ಫುಲಂ ವಿದಾಳವನಿ ಕಾನು ಇದಾ ಸಮಿಅ ಅಲ್ ಕುರ್ಆನ್ ತಗನ್ನೌ ಕಾನು ಇದಾ ನಜಲತ್ ಅಲ್ ಕುರ್ಆನ್ ತಗನ್ನೌ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಬಾವೆಲೆವೆ ಕೊಮ್ಮೆ ವಗುತೆಗ್ಗ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕಿಯವಾ ದೆವ್ವಾ ಕುರ್ಆನ್ ದಾವತ್ ದೆವ್ವಾ ವಗುತ್ತೌಗ ಎಬಾಮೀಹು ಮಕ್ಕಾಗ ಮುಶ್ರಿಕುಂ ನುವತ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಅದುವ್ವು ಕುರ್ಆನ್ ಅಡುವೆ ಹುಮನ್ ನುದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಮೀಹುನ್ ದುರ್ಹಲಿ ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ಇಲಾಹಿ ಹುಕುಂ ತಕ ಮೀಹುನ್ ಮಶ್ಗೂಲ್ ಹುಕುಂ ತಕ ಅಮಲು ಕುರ್ಮು ಮೀಹುನ್ ದುರ್ಹಲಿ ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ಎಬಾಮೀಹುನ್ ಇಸ್ತಿಮಾಲ್ ಕುರಿ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹೆಂವಿಮಾ ಮಿತನುಗ ekama dhammu korawwa ekama wa'iduge basulu baawalewige miwani adi hama migota sufyan ath-thawri rahimahullah ga arihum bas mimanaga al-imam ibn kathir rahimahullah riwa korawwa bayan korawwa fawe ade bayan vediya tin aya kirta qur'anuge tin ayataki e ayatuge managa islam deenuge ilmu warin sahabinna tabi'inna tabi'at tabi'in adi ege fahuge emmiha sunnatuge bodti ilmu wari e ayatawga waridwegen evani e ayatawga allah subhanahu wa taala inzar qurawwa fevani lawaya music kamuga vidal wefawa tin aya adi es miyawure ituru ayat miyawure ituru dalil takirte qur'anun ilmu warin nangawa ehenna moes darus ma bada digwedanati malumatawge ginakamun algondu kur koldana egotum algondu men huriha muslimun iman wa kame islami shari'a Allah subhanahu wa ta'ala bawa lawwa fawani kirti qur'ana
ما نبي صلى الله عليه وسلم کے بس فلون اکلیگ فانو کے سنتو گا ما رسولہ کے حدیث فلو گا اسلام دینو کے ابس حکمیں ابس مسئلے ثابت نکروینے قرآن سننے وکی کگنے اہنی میدے اچکی دے وحی الہ کا حضرتم باوالے دے وحی اہمیم اللہ سبحانہ وتعالی وحی کو ربنی وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى رسول الله صلى الله عليه وسلم کے وظیفہ ای میستکن الہی دین فور کو دینو میستکن حرام حلال بیان کو دی وکی کو دینو ہنکم کیرت قرآن گا باوا نلوے مسئلے نو تخیرت قرآن گا صریح کو نان مسئلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوفلوں اکلے فانو کے بس فلوں اکلے فانو حرام کروا نہی کروا فوانی وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ما رسول صلى الله عليه وسلم کی ہوا نفس بس ودالوا بے فلنونے ہوا نفس دین گڑنا دے بے فلنونے ہوا نفس اللہ سبحانہ وتعالی کے دین کا احکام تب بیان کو دے بے فلنونے ان هو الا وحي يوحى ای کلے گفانو گمچ متیم بھاوے بے وحی ہم بھی ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سننے اکلے گفانو کے حدیث پڑھانو لا اسلام دین نون نان اکلے گفانو کے تفسیرانو لا کیرت قرآن نون نان ہم بگن اللہ سبحانہ وتعالی علگن منگ مچا فتم اڈن تیار کو روا فبابا نلوا فتاگن ما رسولکو متیوری نبیکو فنووی علگن منن افتو کے معنی ترجمہ دس کو دینما ادی علگن منن اسلام دین کا احکام تا فریہم کو دے امٹکا آدے ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا کو خبر دبا فونی فهو زمان الناس بايكم يهون النان كما كيرت قرآن احترام كراكم دعواكو كيرت قرآن بابا لي فوات تكتي قبول قرآن جهه كما بني ما رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة درن إلا لا بايكو السنة ديني حكم تنونغا بايكو سوكي ايرون اسلام دين اكون هلاكو كل بيني اسلام دین ہلاک کرمٹکا دشمنوں کو فوا مسکتو گے تریں مسکیں گئی مستشرقون یہودین نصارا اسلام دین انگنی مدینو گے می دے وحین کرے اف وحی کیت رسولہ کے سننے اسلامی شریعتا وکی کرم مسکہ کرم می فکر عقلانین گے نونی جمعیت القرآن گے می فکر مصرون وفدیگن اس اسلامی امت ونی فطرفا ہنکمو رسول الله صلى الله عليه وسلم ميكما انذار كروا مسلم نغبامي هنگ دين حمايه كدو متكا انذار كروا حديث فل كرواني الا اني اوتيت القران ومثله معه دناشه تمن رسول يدوي گموي قرآن افد هنچ اكلي فانو سنه اكلي فانو حديث فل اكلي فان الله سبحانه وتعالى قرآن بيرم بابا لوا وحي ادی دناشه تیبا می ہونگے گاتا کافرا لاگے ما میہ کواس بڑو صوفا کا جسادا فبنانے تیبا می ہون قرآن کا حرام کربا فوایچی اکن حرام کم کا دکیشے قرآن کا حلال کربا فواتا کہ اکن حلال کم کا دکیشے انو انوس چک بلان کم نتے یا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث فل قربانی الا انما حرم رسول الله كما حرم الله دناشه انما اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کمن نہیں کن حرام کرمکی ای اللہ اکن حرام کرب میں ہموی ما کیرت قرآن کا گینا فہرا اسلامی شریعت کے مسئلتا ونی ورا جملہ کو کرکر کو باوی لباف ایک تفسیرہ ایک تفصیل گنس دباف ونی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرگتا بنانما نماز قرآن جہین کن کیرت قرآن انگے ویرگا نماز کے وقت تکا نماز کے رکن تکا ایک واجب تکا ایک حیت تکا اصول تکا کنت تک دس کو دیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة فرض کروا واجب کروی رو زکاة دین جہنی کن کو مدلکن تو زکاة کو نصاب کی کباتو کیہا ورتو دینی دس کو دیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھی ویس میں ہنگو سو اسلام دینو گے ہوریہا احکام تکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گے بس پلوں اکلے گے فانو گے حدیث پلوں دس کو دیوی فاونی میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت دو کو لاف میہ کی نوت سنت انکار کف میہ کی کیرت قرآن انکار کف میہ کیرت قرآن الا لاف میہ ہم بھی ما اڑگنو میرے گے می واجب ادا کرم گے گتم کیرت قرآن گے دتین آیت تیبے فلوں گے نہ گنستے ہم فہوگا اڑگنو میدانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت دمالا اہنی ورگینا بنا اڑو بوئے قرآن کو رسولہ کی سنت کو صریح کو
ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಲವ ಹರಾಮ್ ಕೊರವ್ವಾಫ ನುವೆ ಅದಿ ಆಮ್ಮುಕೊಂ ಮಿ ಶಿಆರು ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ವಶಯಾಗೆ ಮುಫಲೆ ಮುಂದಾಡು ಇವನಿ ಎಹೆಂವೀಮ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಎಮ್ಮೆಂಗೆ ನುವತ ಅಳಗೊಂಡ್ಗೆ ವಾಜಿಬೆ ಕಮ್ಗ ಎಮ್ಮೆ ಕುಡಮಿನು ಅಳಗೊಂಡು ದೆಕೆಂ ಹಮೈಕನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ನಸ್ತೆವ್ವಾಫ ಹುರಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹದೀಸ್ ಫುಳ್ತಕ ಇಲ್ಮು ವರಿಂ ವಿದಾಳ ಫವಾ ಬಸ್ ಫುಳ್ತ ತಿಯಬೆ ಫುಳುನ ಹಮೈ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದಿನು ಎಗತುಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅರಿಹು ವಾರಿದ ಫವಾ ಹದೀಸ್ ತಕುಗೆ ಅದದಕಿ ವರಗಿನ ಹದೀಸ್ ತಕಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅರಿಹು ಮ್ಯೂಸಿಕ ಲವಯ ಬೆಹೆ ಗತುಂ ದಿಹಬಾರ ಹದೀಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಮದುವೆಗೆ ವಾರಿದ ಫವೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅರಿಹು ರಿವಾವೆಗೆ ಹದೀಸ್ ತಕುಗೆ ಅದದು ಬೈಂಗ್ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗೆ ಗಾತುಗ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಹಜ್ಮ್ ಗೆ ಗಾತುಗ ದಿಹೆ ಇಬ್ನ್ ಕಯ್ಯಿಮ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ದಿಹ ಹದೀಸ್ ಜಮಾ ಕೊರವ್ವಾ ಫವೆ ಅದಿ ಎಹಿಂ ವೆಸ್ ಬೊಡತಿ ಇಲ್ಮು ವರಿ ಎವ್ವರ ವೆಸ್ ಗಿನ ಹದೀಸ್ ತ ಜಮಾ ಕೊರವ್ವಾ ಮಿಮಸ್ಸಲ ವರಫ್ ಸರೀಹ ಕ ಫುರಿಹ ಮೈ ಬಯಾನ್ ಕೊರವ್ವಾ ದಸ್ ಕೊದ್ದಿವ್ವಾ ಫವೆ ಎಗತು ಮೇ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅರಿಹು ವಾರಿದ ಫವಾ ಹದೀಸ್ ತಗೋತೆರೆಂ ಅಳಗೊಂಡು ತೇಬೇಫುಲ್ನ ಹುಷಾಳಾದಾನ ಮಿರೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರ್ತಮ ಹದೀಸಕಿ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ಬುಖಾರಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಎಬೇಫುಳಾಗ ಸಹೀಹುಗ ಮುಅಲ್ಲಕುಕ ಎ ಹದೀಸ್ಗೆ ಸಹಕಮ ಎ ಹದೀಸ್ಗೆ ಫುರಿಹಮ ಕಮ ಮೆದುಗ ಯಕೀನ್ ಕುರವ್ವ ಜಜ್ಮ್ ಕುರವ್ವ ಎ ಹದೀಸು ಇಸ್ತಿದ್ಲಾಲ್ ಕುರವ್ವ ರಿವಾ ಕುರವ್ವ ಫವಾ ಅಬೂ ಮಾಲಿಕ್ ಅಲ್ ಅಶ್ಅರಿ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹುಗೆ ಹದೀಸ್ ವಿದಾಳುವನಿ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف أبو مالك الأشعري رضي الله عنه يدعوني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القربية تمن كليغ فانوغ أمتوغا بيكميهم واني إباميهم حلال كموغا بناني زينيا فشوي فيراما رايا ميوزك سامان لا يكونن من أمتي أقوام تمن رسولا أمتك بيكميهم أناني يستحلون إبامهم حلال كمغا بناني الحر والحرير والخمر والمعازف إسلام دينك كند عليهم حرام فاموا هترو كنتتن حلال كمغا إبامهم بناني حديث के शरह आगा अदि हदीस के माने आमेदुगा कुडक्कों अलगुन में विस्नालन जहेन ऐ इल्मी मालूमात इल्मी हमतकुं एम्मे फोरिहम गोतुगा उंगेनु मट्टका हमेकन फोरिया जोशगे मच्च बिना को कमिन हलाल नोत हराम कुर्मकी इस्लाम दीनुगा हुद्दकम कनुवाती एहमी मा अलगुन में जहेने इस्लाम दीनुगा बोडति इल्मु वरिन मसला मेदुगा वाहक दक्का फवा गोव्वेस देखें बला एगोतु मी हदीस बुलगा मिवा यस्तहिल्लून हलाल कमुगा बुनाने नोत हलाल कुराने बुना बहुगे माना वर सरीह को वर फाड़ को साफ को इंगे कमे मीहा को हलाल कुरन जहेनी नुवत हलाल कुरानी ए कमे इंगे असलुगा हराम फवानम हिंबीमा राया जिनेया फशवी फेरामकी इस्लाम दीनुगा खिलाफ नति हराम थिनति मी तिनच्चा एकोगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मआजिफ म्यूजिक सामान हलाल कुरान कमुगा हदीस वल कुरमुगे माने की कोबात मी हतरच्चकी एव्वे शक्क कानुला एव्वेस वस्वा हेन्नति इस्लाम दीनुगा हराम हतरतिक हेंबीमा खंडाಳಿಗೆ हराम बोडति इच्छिसा एकोगा बोडति कंतत्तका मेदुगा मआजिफ गे लफ्ज गे नस्वावनी मीति हलाल कमुगा बुनुगे मानागा लुगागा इल्मुवरिम अरय बहुगा इल्मुवरिम विदाळवनी अद्दहु हलालन इस्तिहलाल कुरमुगे माने की एच्चकी हलाल वेच्चे कमुगा मीहा देखिगे हेम बुनुमे एगोतुं अलगोन्मे इतुर तफसीर वदलायरुगा इस्लाम दीनुगे बड़ती बड़ती इल्मुवरिम विदाळो फवा बय बस्तवगे तेरे हलाल कुरमुगे मानागा अल अल्लामा शेख मुल्ला अली कारी मिरकातुगा विदाळो फवनी वर फुरिहमा वर रीति बसफुळे ए बसफुळो अलगोन तिबे फुळुगे कुरिमच्चा तीगा गेनस्तेबे तो बदान विदाळवनी यउद्दून हादिहि अल अशिया हलालातिन बिईराद शुबहातिन व अदिल्लतिन वाहियात हदीस का बयान मेगिन एदिया हतर कंता मिकंकं हलाल कमुगा मीहुं ए हलाल कमुगा हदाने बा मीहुं कोंगो तकत्तो बिईराद शुबहात शुबहतक शक्कु तग्गेनस्गे ಒಳವಾಲುಂತಕ ಹಕೀಕಂ ಹಾಮಣುವಾ ಕಾಲೆಚ್ಚಿ ಹಿಗೆನಸ್ಗೆ ಅದಿ
دليلك النوا كهلا نوتا استدلالك النفذ كهلا ايجن دليل نكرا كهلا دليل تكا نوتا بلك ضعيف اتشي تجنسكين اباميهم اكن حلالك مغابنانه ايجن مثال غوتم ويدالوني اي تيممنگ علم ورين حنفي مذهب کے علم ورين ترين بايميهم فشوي فيران حلالك مغابن فوا فدان فشوي فيران حلال كفوا غوتش ايغوتكي اباميهم بون فاوني فشوي فيران حرام اتشكي هن مسي حلال واني نوته حرام واني همي كني غاغا هشيغدوغا جهي غوتن لباس لافيمون هدمگه متين لافيمون حلال ويه لا اله الا الله كيها اديا خلاف تاويلت مي فشوي فيران حلال كرمتك حنفي مذهبگه باين علم ورين كفور تاويل حنفي مذهبگه بدو علم وريكو එකම රද්දු දෙවවා මේ විදාලවනේ තිමම්මෙන් මذهبගේ බයෙන් මී ඉල්ම වරින් කර බයෙන් මීහුම් මිෆදා شبهත ගෙනස්ගෙන් මල්මල් ෆතිගේ ලිබාස් නුවතා ෆෂුයි ෆේරාම්ගේ ලිබාස් ෆිරහෙනුන් ලුන් හලාල් කමුගා හදාෆි එෆදා හම මිගොත මාසිෆ් මියුසික් සාමාන හලාල් කමුගා බුනා බයෙන් මීහුම් එබෝලේ මිෆදා දලීලු තක් ගෙනස්ගෙන් شبهතක ඔලුන්තක ශක්කුතක් ගෙනස්ගෙන් මි හලාල් කුරා බයිකු එබෝලේ اي مي حديث قامي وا حلال قران ابن فوا ابو جمانك ادي هم ياكو ميدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم مي حديث فلون تايد لبي ادي مي حديث فلا تايد لبي كيرت قران بيان ودي ايه لقمان سوره ايه ومن الناس من يشتري له الحديث بل اسلام دين علم ورين مي حديثا نوتا كيرت قران ايه جمان قربا هم كني لويا ميوزك كم يا ايكو اسلام دينو غاني بودو امام كم غوا شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله مي حديث کے تفسير غا بدالواني انما هو بالتاويلات الفاسده حديث کا بیان وگم وا ہتر کنتن حلال کم غا ہدانکم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فل قربا بس فل گمانے کی فاسد تاويل تکوگنے بامی ہم حلال قرانی ہنون نما فاسد تاويل تنكو نوت اهم بس وترගේ වාහකේ නුදක්කා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කණ්ඩායලිගෙන් හරාම් කරවවා කම එමෙ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හරාම් කරවි කමුගා ඉතිකාද් කොග්ගෙන් තිබේ යකීන් කොග්ගෙන් තිබේ එකන් ෆාලුවේ සාබිතුම ෆහුගා ඒ හලාල් කමුගා බුන ෆෙමීහකු කාෆර්වානේ දීනුන් දේරුවානේ algon men emmen danna kirti qur'anuga kandaligen nassu korabwa fa haram kame nuwata rasulullah sallallahu alaihi wasallam kandaligen nahi korabwa fa kame ei nahi ekkan engi hure ekkan qabul koggen hure fa yang inkar ko fem mi ko dinum beruwe hembima maazifaki haram echkamuga bune ekkan yaqin wegen hure ei halal echke bune femiha ena dinum beruwan hembima fasid tawil ta koggen etam mitanun dalil ta genasgen olwalagen nuwata e badal koggen bayen ilmu werin kamuga bunave mi hummi maana badalukum mi halalu kamuga bune fawani e hindu ebaye mi hunga macca kufuru ga fatwa nu jehene hennamo ismi nurakka teregam wa biru eri kame ade rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mi hadith fuluga alugondo itura sharha kolla bayan kodden beenum wa devana kalima ki maazif ge kalima music saman kamuga alugondo mi tarjuma kori maazif ilmi hamatakum mikan goti egotatto nuwata hen goten migo etto badadan ebo jehe egotu algon islam dinu ge borti ilmu erin kure ebbe fulege tebe fulga kurimacham migenna tebe fulga kurimacham migenna bahaki basfulaki al imam adh-dhahabi rahimahullah siyaruga vidalu fa basfule maazif ge managa al imam adh-dhahabi rahimahullah vidalwani المعازف اسم لكل آلات الملاهي التي يعزف بها كالمزمار والطنبور وغيرها الإمام الذهبي رحمه الله وداعواني معازفك ميوزك كل متكا ميوزك أدو فد متكا ميوزك تيار كور متكا بينم كروي هريها آلاتك هريها سامانك एक मिसाल की मिज़मार तुम्बूर मिसाल का दुम्मारिया ओना अदि तुम्बूर की अरबिंग मिज़मानो के हुन्ना गिटाया इव्वत्तर वाफुराफ नूनी कमवार दमाफ नरुफुराफ हुन्ना इच्चिंग एगा कोट्टायगं अडु दव्वा इच्चे
ميفدا تكتي تكتشن عري بهوغا كيانا مكي معازفك أدي هما يا فيديك أنا بدو علم وريك الإمام ابن القيم رحمه الله بدالوني المعازف هي آلات اللهو كلها لا خلاف بين أهل اللغة في ذلك معازفك ميوزك جهورها سامانك بهوغا علم ورينج مدوغا ميا مدوغا بس خلافك مفدفانوي بما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فلوغا يبا معازف کے معنی کی میوزک سامان کو مگا ایو شک بہوگے گتن نا ادب گے گتن ادی شرعی گتن وسنی ان کو مگا بفلا بدالونی میتکچکی حلال اچھی کمگا وانم اللہ سبحانہ و تعالی انت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایکن حلال قرامی ہن ادی ایکن قرامی ہن وعید کے بس فلو بدال نوی ہے ادی بامی ہن بڑتی کوفا انان کمگا وس کیرت قرآن رسول کے سنت گا وارد وفا نوی ہے هذا هم يكس مي مشهور حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ميوزيكا لويكي حرام تشكما نوتا ميوزيكا لويكي حكم مي أمتا بيان قد دفا فوائن حديث ألغن من ميريك ديوان حديثك أنس بن مالك رضي الله عنه حديث فل بدالوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة مزمار عند نعمة ورنة عند مصيبة من حديث رواك ربا فوني البزارة ضياء المقتسي دبي فلو أنس بن مالك رضي الله عنه يدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في الكربية صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة دنيا آخرة دتنغا بس لعن النبي جنبا ملعون دي أدبي مزمار عند نعمة نعمتك وقتك ميوزكك أدو ورنة عند مصيبة مصيباتك وقتك غدين أدو هركر ري هيري حليل دمك أدو ميدي أدكي دنيا متي غاوس آخرة غاوس لعن النبي جنبا دي أدو كمغا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن مي حديثك حسن حديثك كمغا أدي ميغ تايدوغا اتن حديثك ادي اتن مغكم مي حديث روايغم واكمٹکا اسلام دينوغا بدتي علم ورمي صح حديثك كمغا بدالو فاوي ايغوتن الامام الباني رحمه الله واسمي حديثك صح حديثك كمغا بدالو فاوي مي حديث تايدو لبي يعني حديثك يي الغون مي ميريغ تيمن حديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه غاريهم روايغم وا حديثه بدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القرآن إني لم أنهى عن البكاء ولكني نهيت عن صوتين أحمقين فاجرين تمن رسول صلى الله عليه وسلم تيباميهنك مناكن نهي نكرفمي هتام لبيجن دربيجن رويمي طبيعي إنساني وانتكمي إنسانك دربيجيا كمبدوجيا رويدان رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث بكاء لم أنهى عن البكاء تمن رسول تباميهنك رويمكم من النكرفمي ولكني نهيت عن صوتين أحمقين فاجرين إكمكو تمن رسول تباميهن نهي كرفي حرام كرفي فاسق فاجر نبا ديادن نبا كم بدوه جنوا مويا فادا ان گلون هوري دي ادوني تمن رسولا منا كوروي دي ادا كي كوباتو لهو ولعب ومزامير شيطان صوت عند نعمه نعمتك وغتوغا افله ادو نعمتك وغتوغا بينون كوروي ادو لهو ولعب ومزامير شيطان ميوزيكا لوا شيطاناغ مزمار شيطاناغ ميوزيك أي نعمتك وقتك رسول الله صلى الله عليه وسلم نهيك ربا فوا أدو وصوت عند مصيبتك وقتك رسول الله صلى الله عليه وسلم نهيك ربي كنت تاجي لطم وجوه وشق جيوب ورنة شيطان مونغا تلوما لباس ويدما أدي أدونغا غدي روي هيري حليلو ميدي كنت تاكي رسول الله صلى الله عليه وسلم نهيك ربا حرام كربا فوا كنت تاكي إيغوتو مي حديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه جاريه رواك ربا فوا علم ورينا محدث إمام عدد تيبي فلم بسنوا مي حديث رواك ربا فوا الإمام حاكم الإمام بيحقية ابن أبي الدنيا الآجرية بغوية طيالسية
ابن سعد ابن أبي شيبة عبد بن حميدة الإمام ترمزي ديها إمام عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه جارهم مي حديث رواك ربا فوي أديها مهمة إسلام دينك بدتي علم ورين مي حديث صحكم جا بدار فوي الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله مي حديث أمدوك بدار فوا بصور بالله بدار وني هذا الحديث من أجود ما يحتج به على تحريم الغناء مي حديثك أنس بن مالك رضي الله عنه قارهن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهما مي جليل القدر ما تبرد دي صحابين قارهن رباب مي حديثك لبيا ميوزك حرام كمغا دليل كروي حجتك كمغا هي ام فريهم حديث لا حرام كمغا نوت ميوزك حرام كمغا استدلالك جنوي حجته وغترين ام فريهم حجتك عبد الرحمن بن عوف جميع حديثه يفوق بدالوني والصوت الذي عند النعمه وصوت الغناء نعمتك وقتك ميهم بينكم ولا ادكي لويا ميوزك اده لواغ اده هم معلومون منगे حالت نوتا علوون منगे दुनियेगे حالت هري को तबदाली में कम वरक कशवर वेगेंदे कुम्मे उफालेग कुम्मे मजलेग कुम्मे हिंगा मजहुमेग म्यूजिक आला कुछ को दुनिया उफम बियस मीह को कैविन कोरियस नुवता कुम्मेस कहला बोडु नियामते कौमी हैसियत ग नुवता फर्दी हैसियत ग नुवता आइला एक उफल लिबनस कुरिया उफलेग अलगन मेम्मी बेनुं कुरनी अलगन में बुजित माता होगा म्यूजिक आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कुरवा हराम कुरवी कम गाय खलेग फानुगे फुरी हम बस बोलूं सरीह को वारिद फैमी वनी म्यूजिक उफलुगे वगुतुगा नियामतुगे वगुतुगा इवे अडु म्यूजिक आला अदि हम या कुगा मिरेगा हतरवन हदीस ऐ अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के हदीस एकले फानु बिदालवनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस उलकुरविये इन्नल्लाह हर्रम अल खम्र वल मैसिर वल कूबत व कुल्लु मुस्किरिन हराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस उलकुरवा फवनी हम कशवरुन अल्लाह सुब्हानहु व तआला हराम कुरवा फवनी राया जुआ कुलमा बेरा अल्लाह सुब्हानहु व तआला वनी हराम कुरवा इन अल्लाह हर्रम अल्लाह सुब्हानहु व तआला हराम कुरवा फवनी अल खम्र रा वल मैसिर जुआ वल कूबत बेरु म्यूजिक के एम्मे मुहिम वच्चे कमगा बेनु कुरवे बेरु नस्सा एको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बस बोलो अदि एगे कुरीगे हदीस फोड़ो वकीचे नस नुकुरवा है नमस म्यूजिक के हुरी हा सामाने मी हदीस तफात मगुतकुम वारिदो एगेम वे एगोतुम एम मगुम मी हदीस रिवा कुरवा फवे मशहूर हदीस इल्मुरिन कुरे हैंग इमाम अने मगकुम मी हदीस रिवा कुरवा फवे मशहूर हदीस इल्मुरि मुहद्दिसुंगे थिम्बे फोड़ो अदि मी हदीस की अल इमाम अलबानी रहमहुल्लाह व शेख अहमद शाकिर रहमहुल्लाह दे बे फोड़ो बस एमी फहुगे बडती इल्मुरिन कुरे बस मी हदीस सह कुरवा फवा दे बे फोड़ो एफहुगा अनिका लवया म्यूजिका बेहेगोतुम इतुर हदीस ऐ अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु गारिहुम वारिदोगेम वा हदीस मिमा सहाबिया की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस पढ़ता एकलेग फानुगे बस पढ़ता एम बस पढ़े गेल्ली दानतीवे फायतुवे दानतीवे ए बस पढ़ता लिउवा नोट कुरव्वाग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस तंग हिदस कुरवे बेफले रक्कातरी कुरवे बेफले विदालवनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुरवे इन्नल्लाह तआला हर्रम अल खम्र वल मैसिर वल कूबत वल गुबैरा व कुल्लु मुस्किरिन हराम वेत वेदिया अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के हदीस फदान मी हदीस के इबारा इसमें वनी अल्लाह सुब्हानहु व तआला राया जुवाया बेरा अदि गुबैरा मी हदीस का इतरा सवा लफ्ज की गुबैरा ए रलुगे वत्तरे मी अल्लाह सुब्हानहु व तआला हराम कुरवा फवाइद के व कुल्लु मुस्किरिन हराम अदि कुम में मस्तुआ चंग अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हराम कुरवा फे मी हदीस की वेस हदीस इल्मुरिना मुहद्दिसुन सह कुरवा फवा हदीस मी हदीस तफात तिम मगकुम वारिद वेगेम वे मी हदीस के देवना मगु वारिद फवा बहुगा इतुरु लफ्ज वारिद वेगेम वे एवी वे सह सनदुम
الإمام بيهقي الإمام أحمد رحمه الله رواك ربا فوا حديثه أدي الإمام الباني رحمه الله حديث صحك ربا فوا عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه بدال وني خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم ونحن في المسجد تمن بيكلون الصعب بيكلون مسكتوغا ونيك رسول الله صلى الله عليه وسلم تمن بيكلون غاتن نكو وඩාගෙන නෙවි එෆහුගා කලේක ෆාන වඩාගෙන හදීස් වල කරවියේ إن ربي حرم تمن كليغ فانوغ فري رسكلانغ حرم علي الخمر والميسر والكوبة والقنين تمن رسولاغ فري رسكلانغ الله سبحانه وتعالى حرام كربا فيه تمن رسولاغ مچا حرام كربا فيه رايا جوايا برا لوكيو قنين کے معنی کا تفاتو بست وارد وگم بے اگوتم باین علمورین ای لوا کموگا نوتا ای میوزک کے سامان کموگا میوزک انسٹرومنٹ توگے ترین ہمنے اچ کموگا ادی میوزک کولم بینون کرے اچ کموگا ودالوے انے با علمورین ای قنین کی روم گے میہوں music kulmattaka beenum kura ecce kamuga vidalu Allah subhanahu wa ta'ala mi huriha echwani haram kurabba kamuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kul kuramani hadis timmana magakum mi hadis waridu egembe ehennama es algon menna bayam ve media de magu fude ege sahhakama ege furihama kama ama hemme hawana hadis mirege algon menge mi darus ge hawana hadis ke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge didage sahib قيس بن سعد رضي الله عنه کے حدیث ودال ونی كوريجي اي بيان بدي ابن عباس کے حدیث ادي عبد الله بن عمرو بن حاس رضي الله عنه کے حدیث فده حدیث ميوس هما عبارات ان وسيتور النتي من حديث اساسوني ان كم كرك الله فانك سالغون كوري جهلان رسول الله صلى الله عليه وسلم قارهم حديث لويا ميوزك كي حرام چكما خاصكم ميوزك حرام ومغه باور دليل تنگه بوري ايگه ترين الگندو ادي اديس ديتين حديث تيبه فلونا هم گنست ويتو بدان اگوتم ميريگه هفنا حديثك رسول الله صلى الله عليه وسلم کے صحابي ابو امامه رضي الله عنه کے حديث ودال وني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القربيه لا يحل بيع المغنيات ولا شراؤهن ولا تجارة فيهن وثمنهن حرام رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرباني لوكيا انهنم غني وكمكي حرام كمكي එකමුගා ව්‍යාපාරි කුරුමකි හරාම් වෙගෙන් වා කමති අදි ඒගෙන් ලිබේ ලාරියකි හරාම් වෙගෙන් වා එච්චක අලගොන් මෙන්ගේ මියදුගේ මුජ්තමාගා ලවයා මියුසික් අලගොන් මෙන්ගේ මුලි හයාතුගා ලා මෙහිෆාවා මුජ්තමයික වරග්ගින අලගොන් මෙන්ගේ මි දිවෙහි අඛුන්නකි මියුසික් කුලුන්තරි ලවකි උන්තරි මියුසික් තයාර කුරාමි එබෑ මිහුම් වරග්ගින ලාරියා රුෆියා මියුසිකුන් හොදමුන්දේ ادي ورن اخلاص تري كما اكوغا اي ميوزيكون ليبي لاريكي حلال تشك من هيكو ايگن هيو عمل تكرمنده مام فان حج فنوما اميلن حج عمره غالكن ادا كرما ادي ميكمغا شك وگن ديني سوال تكرمنگنده ميوزيكا لواگ سوبون ليبي لاريكي هيو كنت تكرما نو تكابه هدما حلال وچتو ميكي جوابوغا ورا فسيح كما اكوغا باي ميهم بونمونگنده رنگلو كمنن هي حلال وانه الله سبحانه وتعالى وني طيبات حلال قربا رنگلو چي حلال قربا اهم بي ميوزك كي رنگلو چي هم بي حلال وانه هم بي مالگونو خاصكم مي حديث ميتاغا بيان كرمگه بينمكي الگون منگه تريگا لويا ميوزك ميها بڑا لوبي چي لويا ميوزك كنت ميها بڑو فاوائر رسول الله صلى الله عليه وسلم لويا ميوزك کے ویافار کرما لويا ميوزك کے كنت تکوگا لاري هيدکو گنے وکما كنت تک حرام کم کمرا اي ویافار کے حرام ویافاری کمشا ایگن دی بے لاري کیومکی حرام اچ کم حدیث القربا فواتی الگون منگه لوگوتی اخون وسنا فکر کرنجه رسول الله صلى الله عليه وسلم گمی حدیث ول تکا ekale fanu me sariha bas wal taka khilafan algon men nakureve kantata ki algon menge dunia akhirat detam misgelli halako ngadan fada birwari kantata ke ehenko me rasul sallallahu alaihi wasallam ikan kan nahi korwa haram korwa mafahuga vidal wani inma nazalat hadhihi al ayah
ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم مي آية بدال فحديث القرآن مي آية باوى لوني مي مسألة يا غوليجن لويا ميوزيكا غوليجن لوا كيا ميوزيك كله هذا ميهم غاني ويكما كيرت قرآن إيدي كلام إيت استعمال قرآن فشومنه هم بيما ألقون من ميجن دي بيتورو عبرتين باي أي إبسالة حديث کے مراد إنه لوا كيا أنهنون کے بيفاري نوتا أنهنون لوا لوا كيو میں حرام فيرهنون کے بيفاري لوا يا ميوزيك کے بيفاري حلال کے نهني تبي فلم ويسنوا زمان السورة رسول الله صلى الله عليه وسلم کے حياة فلم سورة إيه كوريس سورة بس لوا كيا ميوزيك كله نشا هذا باي كي إبسالة كا مروة تري ويسنو رانغالو فيرهنون ننو هذه هم ياكوغا مبا ميهون كاوني كوغين غولي مبا ميهون ගේ عزت تري مبا ميهون ගේ ලෝබිවා මිනිවන් අංහෙනුන් නෙවස් නු අදි කියතෝ ලවයා මියුසික් අදි නෙෂුමට්ටක අබදුස් බේනුන් කොංගුලුනි අලු අංහෙනු ඒ ව්‍යාපාරි කුරවේ බයි ගණවික්කේ බයි ඒ ආදාගේ මිනිවන් ඉන්සානුන ලිබේ හක්කුතකුම් මහරූම් වෙකින් බාබයි zamanussure මිස්තකුම් වෙරින්නා රස් කලුන්නා ඒගේ ෆාතුන් තිබේ අදිවස් මුදාහුන්න මීහුන් නුවත එකංකම කුලදානගෙන් වා මීහුන් අය්යාෂී කුරුමන් ඉස්තේමාල් කුරණි අලු අංහෙනුන්න අලු ෆිරිහෙනු එමිහුන් ලව්වා ලව කියා එමිහුන් ලව්වා නාචරංගී කුලවා එමිහුන් ලව්වා නට්ටුවා හදා එතම් බලන් තිබෙනි මිනිවන් අංහෙනුන්නා ෆිරිහෙනු එහෙන්නමයිස් මියදු හගීගතුගා මී හංගුරාමෑගේ සබබුන් අලුවතිවා මීහුන් නවුරේ බොඩු අලුවතිකමක වෙට්ටිෆාවා ෂයතෝනාගේ අලුවතිකම අමිල්ල නෆ්සුගේ අලුවතිකම වෙට්ටිෆාවා හුලංගා ඇමරිකාගේ ಫನ್ನಾನುಂಗೆ ನಮಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಮ್ಮಿಯದು ಮಶೂರು ಮಿಕುರಾ ದುನಿಯೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ನಿಕಮತಿ ದರ್ಜೆ ವೆಟ್ಟಿ ಫಾತಿ ಬಿಮಿಯು ಎವ್ವೆಸ್ ಐಜ್ಜತೆ ಮುರುವತೆ ಮೇಕಮೆ ಕರಾಮತೆ ನೆತಿ ಎ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆ ಗೆಲ್ಲಿ ಮಹರೂಮ್ ಫಾವಾ ಮೀಹುಂ ಎಬಾ ಮೀಹುಂ ರೀತಿ ಕೊದ್ದಿನ್ ಕಮೆಮ್ಮಿ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳೆ ಮೀಹುಂ ನಕಿಯೇಗಿ ಅಳುನ್ನೆ ನೂನೆ ನಿಕಮತಿನ್ನೆ ನೂನೆ ಮಿನಿವನು ಕುರಾ ಕಮೆಕೆ ಎಬಾ ಮೀಹುಂ ಮೀತಿ ಜೀನತ್ ತೆರಿಕೋ ರೀತಿ ಕೊದ್ದಿನಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನವೆಸ್ ಮಿಕಂ ಎಮ್ಮೆವೆಸ್ ಕುರಂ ಎಹೆಂ ವೀಮಾ ಎಮೀಹುಂ ಮೀಡಿಯಾಗ ಮೀತಿ ದೆಕ್ಕಿ ಮಾ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಮಿಕಂ ಕುರಂ ಫಶಾಗೆ ಮೆವಳನಿ ಎಹೆಂ ನೂನ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂಗಿಗೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಅವಟ್ಟರಿ ಹಿಂದುಸ್ತಾನುಗೆ ಫಿಲ್ಮ್ ತವಗವೆಸ್ ಕುರಿ ಸೊರೆ ಸಾದೆ ಮೀನು ಬಾಬಾ ಮೀಹುಂ ಬೊಡತಿ ಮೀಹುಂ එමිහුන් තිබෙනි නාචරංගී කුලෙන් එමිහුන්ගේ අලුන් අංහෙනුන්ගේ නැස්ගෙන් ලව කියා නට්ටා හදා පරාබේ හදා එමිහුන් ලව කියා නෂේ නුහදා එහෙන්නම මියදු මියති හුරිහා කම බදලු එෆා ෆාහිෂ් කන්දතක නුබා කන්දත රීතිච්චක බදලු එෆා හේව කන්දතක රංගලු කන්දතක කි නුබා කන්දතක ගොත බයන් කොද්දෙවිෆා එහෙන්නෝන රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හදීස් වලගේ මුරාදු නුවත අදි එයාකුගේ හදීස් වලගේ බයන් කරවි ආයතුගේ මුරාදු වරස්සරීහ කොංගෙ ලවයා මියුසිකා බෙහෙ එවස් ලාරියේ එවස් අගෙන් හිෆුමකී නුවත එබේනුන් කුරුමකී වෙස් හරාම් කමෙක්ක මීගෙන් එම්මෙ බොඩු ඉස්තිදලාලක දලීලෙක් කරවෙනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එච්චෙ ගණවික්කුමාගේ ව්‍යාපාරි කුරුන් අදියගේ මුදා ඒගේ ලාරි හරාම් කරවවානි හැම එකනේ හරාම් කන්තතව එහෙම වීම මීගෙන් වෙස් දලීල කුරණි ලවයා මියුසික කී හරාම් එච්චකම අදි මීගේ තුර රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ මෙහා හදීස් වල තකබලාලා නසරු හින්ගාලාරු ගවරස් සරීහකෝ එම්මෙ ආදාගේ මුස්ලිම කවස් එම්මೆ ආදාගේ මීහ කවස් විස්නේන යකීම් වාන මියුසිකා ලවේකි හැම එකනි ආදාගේ හරාම් කමෙන්නු මියුසිකා ලවේකි හැම එකනි ඉස්ලාම් දීනුගා එහෙම් වෙස් බයන් කුරේෆාවා ෆාෆතක් ෆද ෆාෆෙන්නු ඒ උපරේ මා බොඩුවගෙන් මා ෆාෆේ නුරක්කාතරි ෆාෆේ බිරුවරි ෆාෆෙන් ඉෆාෆාගේ සබබුන් ආඛිරතුගේ කුරින් මිදුනිය මතීගා වෙස් අලුගොන් මුගේ මච්චා ඒ ඉන්සානුන් යතුගේ මච්චා නුවත මියුසිකා ලව කුලේ මීහුන්නා යඩු හා මීහුන්නා ඒ තායිදු කො නුවත එකන් හලාල් කුරා මීහුන්ගේ මච්චා නුවත ඒගේ සබබුන් එතනුගා තිබේ එකන් නුකුරා මීහුන්ගේ මච්චා වෙස් කෝෆා අතුවදාන කමුගේ ඉන්සාර් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් الصادق المصدوق تدوري من النبي يقدو فلون دبا فواكم يقولون من النبي صلى الله عليه وسلم حديث القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي عمران بن حسين رضي الله عنه رواك ربني ودالوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رسول صلى الله عليه وسلم حديث القرآن يكون في أمتي قذف ومسح وخسف قيل يا رسول الله متى ذاك قال إذا ظهرت المعازف وكثرت القيان وشربت الخمور لا إله إلا الله
ಇಮ್ರಾನ್ ಬಿನ್ ಹುಸೈನ್ ರಲಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಇದಾಳುವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿಯುಮ್ಮತಂ ಇಂದಾರ್ ದೆವ್ವ ಹದೀಸ್ ಉಲ್ ಕುರವ್ವ ಫೇವನಿ ಯಕೂನು ಫಿ ಉಮ್ಮತಿ ಕದ್ಫುಂ ವ ಮಸ್ಖುಂ ವ ಖಸ್ ತಿಮನ್ ರಸೂಲಾಗೆ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗ ಉಡುಂ ವಾರೆ ವೆಹುಮ ಹಿಲಾಗೆ ವಾರೆ ವೆಹುಮ ಮತಿಂ ಹಿಲಾಗೆ ವಾರೆ ವೆಹಿ ಮೀಹುಂ ಕದ್ಫ್ ಕುರುಮ ಅದಿ ಮೀಸ್ತಕುಂಗೆ ಸೂರ ಮಕುನ ಊರುಗೆ ಸೂರೆ ಬದಲುವೆಗೆಂದಿಯುಮ ಮಿಯುಮ್ಮತುಗೆ ಬಯಕು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದಿರಿ ದಿರಿ ತಿಬ್ಬ ಬಿಂ ಫಳ ಅಡಿಯ ಗೆಂಬೆ ಉಮ್ಗೆ ಬೊಡು ಎಗೆಂಬ ತಿಂ ಅಜಾಬ್ ಮಿಯುಮ್ಮತಂ ಅನ್ನಾನೆ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಬೇಕಲು ಬಿರುವತಿ ವಡಾಗೆಂದೆನ್ನವಣಿ ಯಾ ರಸೂಲಲ್ಲಾಹಿ ಮತಾ ದಾಕ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ರಸೂಲ ಕೊಂಗಿರಕು ತೋಯೆ ತಿಕಂ ವಾಣಿ ಕೊನ್ ಸಬಕ ಹೊರೆ ಕೊಂ ವಗುತೆಗ್ಗ ತೋಯೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಗಳು ಕೊರವಣಿ ಇದಾ ظهرت المعازف وكثرت القيان وشربت الخمور مكم واني ميوزك سامان فالوي مي لوكيون ترين جنوي مي رابوين آم ويوم فشي مي إنا لله وإنا إليه راجعون رسول الله صلى الله عليه وسلم صريح عبارات بدو يجن عذاب كوفا إنذار آموس مؤمنون هيتا بيروتي كمن نويتو ألقون من جاء كهرتا كولجة كان نويتو ألقون من بسنا كان نويتو رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق أمتك قيامتك كورين ودان بدتي إنذار تكج بدتي قيامتك علامة تكج جوتك إتنجت خبر تكج دبافة إيه ترين إم بيرواري إم نركها ترين خبركيمي ميومتك بايك مچن الله سبحانه وتعالى ودون هلاك واره بسوان كما ميومتك بايك ميهم ಊರ ಮಕುನುಗೆ ಸೂರೆ ಬದಲು ಕುರವ್ವಾಣೆ ಕಮ ಮಿಯುಮ್ಮತುಗೆ ಬಯಕು ಮೀಹುಂ ದಿರಿ ದಿರಿ ತಿಬ್ಬಾ ಮಿ ಬಿಮ್ಮಚ್ಚ ಕಂಬವಾಣ ಕಮುಗೆ ಇಂದಾರ್ ಏಗೆ ಸಬಬಕಿ ಏಗೆ ವಗುತಕಿ ನುವತ ಏಗೆ ಹಮೆ ಕಣಿ ಸಬಬೆಕ್ಕ ಮಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಗಳು ಕುರವ್ವಾಣಿ ಇದಾ ظهرت المعازف ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಾಮಾನು ತಫಾಳುವೀಮ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಗೆ ವತ್ತರು ತನ್ನೆರಿ ಆಮ್ಮು ಕೊರೆವೆಂ ಫೆಶುನೀಮ ವಕಥುರತ್ القيان ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿನ್ ಗಿನವೀಮ ರಾಬೋಂ ಫೆಶುನೀಮ ಬಿರುವತಿ ವಾಂಜೆ ಹೇಕಮಕಿ ಮಿ ತಿಂಕಂತಂ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಉಮ್ಮತುಗ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ತೆರೆಗ ನುವತ ಮಿಯದುಗೆ ಮಿ ದುನಿಯೇಗ ವಮುನ್ ನುದೇತೋ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಉಮ್ಮತುಗೆ ತೆರೆಗ ಎಕಲೇಗ ಫಾನಂ ಈಮಾನ್ ವಾಮಿ ಹುನ್ನ ನುವಾ ಮಿ ಹುಂ ಹಿಮೆನೆ ಅದಿ ಖಾಸಕಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನಂ ಈಮಾನ್ ವೆಗಿನ್ ತಿಬಿ ಮಿ ಹುನ್ನ ಹಮೆ ಕಣಿ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಬದಲಾಯರುವೆಸ್ ತೆಬೆ ಫುಳುಂ ಬಲ್ಲವ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಾಮಾನು ಆಮ್ ನುವೇತೋ ಅಳಗೊಂಡ ಮೇಲೆ ನಂಕಿಯ ಅದದು ಕುರನ್ನೇಂಗೆ ಹಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಾಮಾನು ತಂಗು ಫದ್ದಾ ನೆರಿ ಹೇಗೆ ಅಡುತಕು ಮುಳಿ ಗೌಮುಮ್ಮಣಿ ಹೌ ಇಸ್ ಗಡಿರು ಗುಗುಮಾಲ ಹುರಿಹಾ ತಾಕು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹುರಿಹಾ ತನೆಗ್ಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹುರಿಹಾ ವಗುತೆಗ್ಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹುರಿಹಾ ತನೆಗ್ಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗೇತೆರೆಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಮಗುಮತಿಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಬಾಜಾರುಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಫಿಹಾರೆಕ ವದೆಜ್ಜಿಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹೋಟೆಲ್ಕ ವದೆಜ್ಜಿಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಖಾರಕಂ ಎರಿಜ್ಜಿಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ದುವ್ವಾಯ್ಚಕಂ ಅರಾಫಿಮು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಎಮ್ಮೆ ಕೂಡ ಮೆನು ಅಳಗೊಂಡ ಮಂಗೆ ಮಿಸ್ಕಿತ್ತವ್ವೆಸ್ ಮಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಗೆ ವಬಾ ಇನ್ ಸಲಾಮೆ ಬೆಫಕಾನೆ ಯಾವರ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಆಮೋಗೆಂದಿಯೇ ಕಥುರತಿಲ್ ಕಿಯಾನ್ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿನ್ ಗಿನವಾನೆ ವಾಹಕ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿನ್ ಗಿನ ನುವೇತೋ ಮಿಯದು ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯವಾ ಮೀಹುನ್ನೆನ್ನೆ ಕಾರಿನ್ ನೆನ್ನೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೀನ್ ಗೌಮಕುನ್ ರಶಕುನ್ ಹವಾಲ ಹದಕ್ಕ ಕಿತಬ್ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ರಂಗಳಂ ಹಮ ಮಗುನ್ ತಜ್ವೀದ ಗವಾಯದು ಕಿಯವಂಗೆ ಕಿತಂ ಮೀಹುನ್ ತಿಬಿತು ಅಳಗೊಂಡು ಮೇ ಕೌಮುಗವೆಸ್ ರಂಬೋ ಮಗ ತರಾವಿಸ್ ಕೊದ್ದೇನೆ ಕಾರಿಯಕು ನುವೆಗೆನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ರಶೆಗ್ಗೆ ಮೀಹುನ್ ಶಕುವಾ ಕೊರೆ ಏಕಮಕು ಕೊಮ್ಮೆಗೆ ಈಗ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿಯಂ ಹೊರೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕಿ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿಯೆ ಅಳಗೊಂಡು ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹೆಗೆಳ ದರಿಯಕಿ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿಯೆ ಏಕಮುಗ ಮುಬಾರತ್ ಬೇವ್ವೆ ಏಕಮುಗ ವಾದ ಕೊರೆವೆ ಏಕಮುಗ ಕುರಿಯರು ಮಟ್ಟಕ ಹಿವ್ವರು ಕೊರೆವೆ ಹರದು ತಕ್ಕೊರೆವೆ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿಂಗ ಅದದು ಇಂತಿಹಾಯ ಗಿನವೆಚ್ಚ ಅದಿ ಮಿಯವರೆ ಅಜಾಬ್ ಹೋಗೆಂವಾ ಕಮಕಿ ಆದಾಗ ಇನ್ಸಾನು ಲವಕಿಯುಮ ವರೆವೆಸ್ ಮಿಯದು ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿನ್ ಕಮುಗ ಮಶೂರ್ ವೆಫವಾ ಏಕಮಟ್ಟಕ ಮುಳಿ ಉಮರು ಹೇದ ಕುರವಾಫವಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಇತುರಂ ಅಳುಗಂಡುವೆಸ್ ಮುಳಿ ಹಯಾತುಗ ಅಲಮ್ಮಿ ಕುರಿಮತಿ ವಿ ಕಮೆ ನುವತ ಇಸ್ಲಾಮಿ ತಾರೀಖುಗ ಸದಿ ನುಫೆನ್ನವರು ಕಮೆ ಕಣ್ಣೆಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಉಂಗೆಣಿಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಡಿಗ್ರಿ ಹಿಫಾಗೆ ದೀನುಗೆ ದಾವತ್ ದಿನುಗ ನಮಗ ಅಣ್ಣ ಬಡತಿ ಶೇಖುಂ ವೆಸ್ ತಿಬೆ ಮಿಹಾರ್ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿ ಅಜಾಬೆ ಕಾಲ ಕಮೆನ್ನು ಅಂತೋ ಮೀ ತಿಯಾ ಬೇಫಳಗೆ ಹಿತ ತಸವ್ವರು ಕುರವಂತೋ ಮೀನ್ ಜಮಾನಿಗ್ಗವೆಸ್ ಶೇಖಕು ಶೇಖುಲ್ ಇಸ್ಲಾಮಕು ನುವತ ಮುಫ್ತಿಯಕು ನುವತ ಬಡು ಇಲ್ಮೋರಿ ನುಕುಮೆ ದಾಣೆ ಕಮಂ ಅಳಗೊಂಡಕಿ ಲವಕಿಯಂಗೆ ಹುನರು ಹೊರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಅಳಗೊಂಡಕಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳನ್ ದಂಡ ಮೀಹೆಕೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮಿ ದುನಿಯಾ ಮತೀಗ ಹುಟ್ಟಾನುದ ಮರುವಂದೆನ್ ಕುರಾನ್ ಕಮಕಿ ಲವಕಿಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳುಮೆ ಮಿವರ್ಗ ಫಾಹಿಶ್ ಅಡಿಯುತುರು ನುಬಾ ಬಿರುವರಿ ಬಹೆ ಬುನಿ ಇನ್ಸಾನಕುಸ್ ಮಿ ದುನಿಯಾ ಮಚ್ಚಕ ಅಳಗೊಂಡ ಹೇನುವೆ ಮಿಜಮಾನುಗ ನೂನಿಯ ಆಹನೆ ಏಕಮಕು
ಹಗೀಗತುಗ ಅಳುಗೊಂಡು ಬೈಫಾರು ಹಿನಿಯಾದೆ ಏಕಮಕು ಆಮುಕ ಬಿರುಗಣೆ ಏಯ್ ಮಿವರುಗೆ ನುರಕ್ಕಾತರಿ ಇನ್ಜಾರು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದೆವ್ವಾ ಫವಾಯಿರುಗ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಬಸ್ಫುಳುಗೆ ತೆದುಕಣ್ಣು ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆ ಮಿಯಕುಂ ಹಾಮೆ ನುವೆ ಎಂಗೇತೋ ಹೆನಿ ಲವಕಿಯುಂ ತೆರಿಂ ಇತುರುವಾಣವರು ಮೀಗೆಂ ವೆಸ್ ಎಂಗೆನಿ ದೀನ್ කියවගෙන ගන්න මිහුන් තරේ ලවකියුන් තරින් තිබෙන්නේ අදෙන් තිබේ ෆලොම් විස්නවාන කමන්නේ මගුමතිගා සුලේනි ලවකියුන් තරින් මස්වරින්ගේ තරේගා සුලේනි ලවකියුන් තරින් දඬුවරින් සුලේනි ලවකියුන් තරින් හමයාකු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හදීසුල් කුරේ බස්වලත ගේ තෙරෙන් රාබුයින් ආමුවගෙන් නුදේතෝ ඉන්තිහාය රාබුයින් ආමුවේ ෆාවනි මුලි දුනියේගා හුරිහා වෙසෙච්ච කීරා මස්තුවා තකිත අලගොන මෙ මි කොඩ කොඩ දිවිහි රාජ්‍යයේගා වෙස් රිසෝර්ට් ත බහට්ටාව අලගොන මෙන්ගේ රරරෂුගා නුවත මි කොඩ කොඩ මාලේගා වෙස් न्यूज़ तक खबर तब बदाली मेंगे रेस्टोरेंट तक सैबो होटा तो गवस मस्तुआ चिस्सारा बेनु करे उम्मीद दे बदे मिहा बड़ रलुगे वबा आम वेगे गच्चे एहम वीमा अळगन में एव्वे शक्य नुको इंतजार करम वी अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे खोफा कोम में वगुते गायस अळगन में मच्चंग अतु वदानकम ए अळगन में मिवगुतुगा मितनुगा अल्लाह गे जिक्र को एकलांगे दीनुगे वाह गदक्कन तिबेरु जेहिगेन इन मालम गा अळगन में नेंगे कपल डांस कम कुरम दनी की නුවත එවර නුබෑකමෙන් නූකමෙන් නෙන්ගේ වමන් දනී කියේ එහා වර නුබෑකන්තත එහා වර ખાસක මියුසික් ආල වල්ගොන් මංගේ තෙරේග ආම් වම මිදනි මී රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බොඩුවගෙන් වා කෝෆාගේ ඉන්දාර් දෙවවා ෆවාකමෙ දෙංගේ කලාංගෙන් ඊමාන් වා මීහක එමා රසූලාගේ බස්වල තෙදුණු කරා මීහක වර කේරි හොරගෙන් මොන්නෆාන එහෙම වෙජ්ජියා කොබාහියති අසාබ අදිවස් නාදේ නඋදු බිල්ලාහ් එෆදා මක්කාගේ මුෂ්රිකුම් වෙස් බුණ උළුණු එබෑ මිහුන් ගමච්ච කෝෆා අවුම්ගේ කුරින් එබෑ මිහුන් ඉස්ලාම් වේ ඊමාන් වේ අදියස් අලගොන් මෙන්ගේ තෙර නුවත අලගොන් මෙ මිතිබතන කෝෆා නාස් අසාබුනාස් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගමි බස්වලතව ගමි වා අසාබුත නාස් මිතිබනි අලගොන් මෙන්ගේ වර්ගද කමකුන් අලගොන් මෙන්ගේ මොළු කමකුන් නූ ෆහරෙග්ග වෙදානේ කලංග අලගොන් මෙන්න තවබාව මට්ටක ෆුර්සත දෙවණිකම ෆහරෙග්ග වෙදාන අලගොන් මෙන්ගේ තෙරේග තිබි එකලංග දෙක බිරුගන්න නිකමැති මුස්කුලි නුවත කුඩකුදින්ගේ තෙරේ නුවත ජුවානුගේ තෙරෙන් බයකු මිහුන් රියා දුවා ඉස්තිග්ෆාර් කො එකලංගේ කෝෆා නුෆණු මං එදි දන්නවා දුවා කොන් හදාතිවේ එකමුගේ සබබුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මි කෝෆා අලගොන් මෙන්න දුරු කරවණිකම එන්නමොස් අලගොන් මෙන් විස්නන් ජෙහෙ හගීගතුගා අලගොන් මෙන් මිතිවි මි කෝෆා දුරකුනු එහෙනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඉස්ලාමී උම්මෙ එක් කෝෆායකුන් එන් අසාබකුන් එක්කුන් හලාකුන් කුරෙම කුරෙන් විදුවා රසූල් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නි ඉජාබ කුරවා එහෙන් නමස් වකි තන්තන වකි ගවම වකි රරෂං කලාංගේ කෝෆා මිකන් කමා ගුලිගෙන් අන්නාන එගොතුන් ලවයා මියුසිකුගේ මච්චන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බිම ගම්බවයා ගතුම්ගේ කෝෆා වනි ෆොනුවා එගොතුන් තිය බේෆලුම් වෙස් ගාෆිලෙන් නුවාන කන්නේගේ අලුගොන් මෙන් වෙස් සම මිගොත බලන් තිබ්බා خبر තක ඇචිහින් ගෝවා නුවත දිරාසා කුරි මිහුන් හාම කොද්දී ෆාබරි मोतबर फरेतकुं गनसीबा तुर्कियंगा बिंहेलुमुगा एतनुगा हुरी फस्तरीगे बोडु ठवरे खंडुगे अडिय फैबागेंदी एता तेरेगा लवकिया नाचरंगी कुळन तिब्बा या विदिगंगा बिंहेलुमुगा तुर्कीगे एतन हास इंसानुन हलाकुगे मरुवेगेंदी एकोफागा अदि एतन एतर रशे बिमुगे अडिय वळुजेहिගෙන් ගොස් එක්කො ෆනාවේ ගොස්වාවේ අදි අදව වෙසතන්තා දිරිනූලේ වේවර මිකහල කිතක් අසාබ් කිත ෆාරතෝ බිමක් ගම්බවාගතුන් ආසෝනි हम एफदा बाकी अजाब तवस अळगොන් මෙන්ගේ गाता නුවත මියුම්මත क़ියාමතුගේ කුරින් අන්නාන කම ශක්කනු එහෙම් වීම වගුතු අමුගේ කුරින් අळගොන් මෙන් ජෙහි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා තවබාවේ මිනුබා අමලුන් දුරුහෙලිවෙ මිකම් මනා කරුමට්ටක හුරිහා එම්මෙන් වෙවුණු වරකුම් මසෙක්ක කුරන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගාරහුම් الإمام بخاري رحمه الله روا كربي ألقون إمّ فرتم بيان كربي حديث جاوس ميع كوفا يا عذاب إنذار أكل يقفان دبوا فبيعتون حديث فلو كربني ولا ينزلن أقواما إلى جنب عالم أدي ميومتك بياكو ميهو فربدك جاتا نوت واديك نوت أسيريك متشف فاباتي بجن ميوزيكا لواجه كل ورو كل من جندان نوت مي ميوزيكو حديث جا ميوزيكو كلين كمرة ميوزيكو حلال قرآن كم جا إنذار دبوا فوا حديث فلوج فاتو كلوج رسول الله صلى الله عليه وسلم جسوا فوا مثال එගොතු මියුම්මතුගේ බයකෝ මීහුම් මිෆද තනක ෆෑබෑගෙන් තිබ්බා එබෑ මිහුම්ගේ ගාතන් හාජතගාගෙන් අන්න මීහකු මාදම අන්නාරේ කියා ෆය මීහුම් ෆනුවා දානේ ෆයබීතුහුමුල්ලාහු වයදඋල් අලම් වයම්සඛ් ආඛරීන qiradatan wa khanazira ila yawmil qiyamah මා රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවණි
erega eba mihunge maccan Allah subhanahu wa ta'ala kofa fanuwa adhabu fanuwa tan halaku kurawwane adiye farbadawe setanu netigen halaku wegen daane ege teren diriti bi mihum baki tibi mihum Allah subhanahu wa ta'ala ura makunuge suraya badal kurawwane qiyamat ad-daan den egota ekam wegen daane kam ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul kurawwa fawan ei algon kuriyus denne fadan bayan ko wegen dia al imam bukhari riwa kurawwa fawa hadis ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul kurawwa fawa basfule migotum labaya music ki mi ummata emme nurakateri emme birwari evva kam ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan vediya ashek hadis adiwes ilmuwarin bayan kurawwa fawa ituru etan hadis takeve mi huriha hadith kiwes hadis to gina kama ekoga huriha hadis ge manaya matlaba murad sorihako nama ekoga nuwata aammuko huriha echge huriha hadis ge mana ittifaqo ge lavaya music ge masala lavaya music ki haram echkama lavaya music ki Allah subhanahu wa ta'ala nursa wa echka lavaya music ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge macha haram ge wa echka enkam bayan vediya huriha hadis ki wes mi ummatuge hadis ilmuge bodati imam muhaddithu e huriha befulum ege zaatuga sahhakamuga vidalwa nuwata eya ekuga ituru riwayataka ituru magtaka hekitawge sababun sahhakamuga ittifaq wa fawa hadis take ennamas algon mena mi hisabu kommes warege ishkalu take nuwata olun arafana bay kantat takege matin algon handan kolla den beenumbe ei miyaduga mi fitunawari norakkateri wagutuga dine kiyagen hitan eriha ecche kiyan kere mihun tibe zamanegga islam diuge haqiqen oluwadumuga aadaage kudakudin wes hiniyanna kahada nuwata iblis wes ya taidu nukura waruge dalil ta genasken bayan kodde waruge duwas waregga alugandu kudakuda ko tibe fulunna efada musibate kurimati umuge kurin ishara kolla de hivwa masalemi ei bukhari rahimahullah ge hadis ilmuga kalege faanuge maqamaki algon mennan oligem waane maqamen nu al imam bukhari rahimahullah ge sahih mi fotaki islami ummen ijma wa gotuga ebbas ve ittifaq wa gotuga kirta qur'ana vidigen emme sahafai mi fotuga al imam bukhari rahimahullah hadis ta gennawa dhikru kurawwa eruga bayin hadis ta sanad furihamako e imam bukhari ferin kirta rasula ya hamaya e hadis riwa kurawwa muhaddisum medun ukanda bayan kurawwa fabe hama ifada bayin hadis ta mukhtasar kolla kurkollu mattaka sanad ta medu kanda labwa fa medu teren kommes rawiya ka hama e hadis ta bayan kurawwa fabe henna mois islam dinuge huriha muhaddisum ittifaq wada gannawa gawaide al imam bukhari rahimahullah yaqin kama ekuga e hadisakum hujjan hippawa miveni rawiyaku miveni muhaddisaku vidalu wiye kiyafa gennawa fiyebun ei sahha hadise ya medu evs ishkale evs kahala ghubaran evs kahala fuska menne ehna mois egotam mukhtasar kurawwa bay riwayat takeve sahih bukhari ga e riwayat tawge beenumaki waki baabe bannawa fa waki masale ka dalil genaw mennu ehna mois e baba nuwata e masalen ishara kolum gotun ekale faanu gennawa bayin ilmu waringe bastake mihem vidalu wevune bunevune bayan kurevigen ve riwa kurevigen ve mifada ibaratak yaqin nukurawwa nuwata waki befulakan nispen nukurawwa mifadan ekale faanu mifadan al imam bukhari riwayat gennawa forjiya muhaddisunge gawaidaki e riwayat bala tahqiq ko ege sanad sahha ko sabit wanya e sahha hadise kamuga deku mi ummatuga bole bay mihun hama ekani ilmu warinna kurave ku nuwata ilmu wari kan olumakun nubako bunave tiga hifagen en amalu kurabay emi hunna meduga ilmu warin warabban indar kurabba fave egotum bay islam dinu borti ilmu warin vidal fave efada mi hunna ki zindiqun ei midinun nukumegen wabayk egotaki emi hunna ki allah baawale wi hukum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kandalu bi hukum eggota hodan ole bayno emihum beenum wani komme ilmu wari eggeves nuwata komme madhhab eggeves inna
ඔළුමකුන් හෙදිෆ ඉන්න ගෝස් ಕು හොදාගෙන් එයන් අමල කරන් බෑ මිහම සෙක් කුරාන් එගොතුම් උම්මතුගේ ඉල්මු වරිකමවා අල් ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම කුරයිෆයින් කුෂේ බුඛාරිගේ මේ හදීසා මෙදුගා ඉබ්න් හස්ම් විදාලවනි මුවල්ලක් රිවායතක මිගොත සනද මෙදුකණ්ඩා දාෆා ඉමාම් බුඛාරි ගෙන්නවා ෆයින් රිවායතක එහෙම වීම ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම් හුජ්ජත් එක්කම ගන්න නොහිප්පවායි හදීස් ඒ අලගොන් මෙන්න හුජ්ජත් තොයි හදීස් දූ කොල්ල නෝ එහෙනි උම්මතුගේ හුරිහා ඉල්මු වරින් වඩාගෙන් ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම රද්දු දෙවවා එකම් බයාන් කොත් දෙවවා සාෆ් කොත් දෙවවා ෆවේ එගොතුම් صحيح بخاري ألقنا بيان كريم بمعازف حديث مشهور حديث حديثك صح حديثك كمغا ورقنا علم ورين معتبر محدث إسلام دينه هوريها محدث جاءنا اتفاق وداعنا وإيقتهم باي بيفلون كتيرين بيفلكي شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ودالواني والآلات الملهية قد صح فيها ما رواه البخاري في صحيحه الإمام بخاري رحمه الله إبيفلاق صحيح قريبا كربا فوا معازف حديث ميوزك سامانك حرام تشكم قريبا كربا فوا حديثك كاندا عليكن صح ومغ حديث صح ومغ هريها شرط يكوليكم با فريهم حديثك هم ياكو ايغوتو حديث المغ بودو محدث كم ولا حافظ عراقي رحمه الله ودالو فابه إمام بخاري رحمه الله ميقول رواية كربا فوا حديث تككي آمكم ميدوكن فوا حديث تككي هن نمويس مي معازف حديثك معلق رواية النون حديث کے سند ميدوكن فوا رواية النون بسالغا ابن حزم جهنو كشكيي ابن حزم هي كربي مي سند کے باي ميدوكن فوا كم هن نمويس مي حديثك حديث کے سند ميدوكن فوا حديث النون الإمام بخاري رحمه الله مي حديث رواية كربا كي کے تو ودالواني قال هشام بن عمار رحمه الله قاريهم سند فتوا فوان هشام بن عمار کی کم بے فلتو امام بخاری رحمه الله اکلے فانونگ صحیح ہوگا حجت کمگا ہپوا ابے فلا قاريهم حدیث اڈو السوا روا کروا امام بخاری کے شیخ ہے ہم وجیا حدیث کے سند مدکن وی سبب نے امام ابن حزم ඔලි වඩාගෙන නෙවි ඒ ඉමාම් බුඛාරිගේ ෂේඛ් එතනු එහෙම මහී කුරෙවි සනදු නී මෙදු කැන්ඩිෆයි එහෙන් කමුන් විදාල ෆවණි ඒ සනදු මෙදු කැන්ඩිෆයින් හදීසකේ නමස් ඉස්ලාම් දිනුගේ හුරිහා ඉල්මුවෙන් අලගොන කුරීවස් දෙන්නේ ෆදා මේ හදීසකේ සහ හදීසකම සනදු එකුලෙවිගෙන් වා රංගලු සනදුන් සාබිතු හදීසකම විදාල ෆවණි එගොතුන් අල් හාෆිද් ඉබ්න් සලාහ් රහිමහුල්ලාහ් වස් විදාල ෆවේ සූරතුහු සූරතු ඉන්කිතා වලයිස හුක්මුහු හුක්මු می حدیث بلا بلوم بايمي هنن هيوي مي سند مدكن دفاعن حديثن اكمكو مي حكم كيين نونه هم فدا الحافظ ابن حجر رحمه الله وسيدال فبه هوريها محدثون غاتوغا اتفاق ومقرر وجن واغوايدك الامام بخاري رحمه الله يقين كما يكوغا قال هشام بن عمار ودال ويكيا فمي فدان جلسي من معلق روايه حديث سند يكليك فن نغنويس امام بخاري نغنويس اي صح حديث يعني إمام بخاري رحمه الله के मकाम इस्लाम दीनु के इल्म वरिंगे तेरेगा वनी हिसाब का हिंकम अदी तुरब विदालो वनी एम्मे रंगले एहन नून नमोस अलगुन में कंबडुआ कनु जे अल इमाम बुखारी रहमहुल्लाह एकन्य नूम हदीस रिवा करबा फवनी मुहद्दिस मुतबर इतबार करवे बोडति मुहद्दिसुन के तेरें इतंग इमामुन ने इमाम बुखारी नून इतंग इमामुन में हदीस के सनद सह को गुलवागन रिवा करबा फवे हिशाम बिन अम्मार रहमहुल्लाह गारिहुम अडवसबा फवा इल्मोरिंगे किबा एगोतुम एम मशहूर बेफलकी अल इमाम इब्न हिब्बान रहमहुल्लाह सहीहुगा मी हदीस रंगलु सनद गुलवागन रिवा करबा फवे हम फदा अल इमाम तबरानी मुजम अल कबीर गा मुस्नद الشاميين गा मी हदीस हम बेफलागे सनद रिवा करबा फवे हम फदा अल इस्माइली मुस्तखरज अल الصحيحين गा मी रिवायत ගෙන්නවා ෆවේ හැම එගොත අල් ඉමාම් බයිහකී රහිමහුල්ලාහ් වස් ගුලිගම් වා සනදකුම් මි හදීස් රිවා කරවා ෆවේ එගොතුම් ඉස්ලාම් දීනුගේ බඩති මුහද්දිසුන්නා ඉමාම් ගුරිහා බේෆලුන් සාබිත කුරා සහ හදීසේ ඉමාම් බුඛාරි රිවා කරවා ෆවා මආසිෆ් ගේ හදීසකි අදීස් මි හදීසන් ඉන්කාර කොන් නුවත මි හදීසා මෙදුග ෆාඩගේ වාහකේ දක්කෆාන මිහකි කණ්ඩායලිගේ මි හුරිහා මාලුමාත් ලිබ්ම ෆහුගා බොඩාකම කිබුරුවරි කමුන් නූනි එකමන් ඉන්කාර නුකුරාන මිහ ادي هم ياكوغا دي بار محدثنا امتوغا امامنا خلافا منوي مي حديث کے صح كما مدوغا بس مي کا شک نو کرے
adi hennuunnames algonu bayan koddin ashekka hadis adi kuriyan eba anna itur hadis ta ki ega sarihako safuko music alawai ki haram echekkamuga waridugem wa hadis take henkamu algonu adies kuru gotaka tiebe funa dannawadana al imam bukhari rahimahullah ge sahih ga ebe fula genwa maazif hadis صح كربا صح كمجا نص كربا بدال فوا علم ورنج تري ام فرتمي الامام بخاري خد صح كمجا دك ودا غنوا هم يقول الامام ابن حبان اسماعيليه حافظ ابن الصلاح حافظ ابن حجر الامام النووي شيخ الاسلام ابن تيميه الحافظ ابن القيم الحافظ ابن كثير ابن الوزير الصنعاني السخاوي اديس اتن علم ورن مي حديثك خندلك صح حديث كمجا وني بدال فوا بيان بدي هوريها حديثكم ميوزك كي حرام اتشكا ورا صريحة كون على من انجيج اي بايك ميوزك سامانو کے نما اكوغا بيرا تاريا بيرا دماريا اونا اديوس گيتا فدا باين اتشيگه نن لاف هما يا اكوغا معازف مي لفظو huriha music samana kan aamuegen wative mi huriha gotakum wes algon men soriha kon inge music ei haram echikka enkam mi kaman ituru taidu libe hamataka ilmi hamataka usul takun algon men badadan je bayan vedi hadith taka e hadith oge maana ga music haram kama soriha ko waride fawative islam deenuge bodti ilmu werin rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mi hadith fula meduga bayan me diemme hadis fulu takame duga deke wada gannawni kongo titto ebe fulonna ves visni wada gannawni algonu menna mi visne gota music ki haram echetto hento badalange baje nuwata bayan me di huriha hadis takum music nun ehen khala echen ebe fulunge visnu man aso etto nuwata evves ilmu wariya ko min kamakan inkar koraba fa etto algonu men badalanchi ehbima rangalu sunna jamaatuge salafus salihunge سلفي منهجكي قرآن سنة أصحاب بيكلنا تابع بيكلنا تابع التابعين إمها هيو صالح علم ورين سلف الصالح هم بيفلون دنوداعين إيه دسكون إيه دسكود دفوا إيه عمل كرفوا إيه أمة بيان كود دفوا فوا غتن ألغون من إيه قبولكم يا إيه غتن هدو هذا إسلام دين قبس آكم النوفدو إفس بدوين نوهدو ألغون من عمل فكرة بوديا هيتن أراها إيه دينا مدوغا نكيو إيه غتون ألغون بدالا إيروغا algon me mi bayan kori mana hadis to ga wardu gem wa music ge bayan echi ge nama ekuga adi amuko maazif ge mana ga music ge imme ha echi ki haram kam ekam dalil kore abdullah ibn abbas radhiyallahu anhu ge basful al imam bayhaqi riwa karawa al imam al albani rahimahullah sahha karawa fa basful vidal wani ad-duf haramun wal kubat haramun wal mizmar haramun wal maazif haramun vidal wani تاريكي حرام اتشك بركي حرام اتشك مزمار دماري اونو فدتك اتشكي حرام اتشك المعازف ميوزك هوريها سامانكي حرام اتشك همي ما تيبي فلونكا الغونو فتوى نوت الاستاذ نشيدو فتوى بين منو تيبي فلونكا افس مجليه حياتو كبارك نوت وكي قومك فتوى بين منو عبد الله بن عباس رضي الله عنه ما رسول صلى الله عليه وسلم غيرهم علم وداغ النبي علم ور صحابي مي بسفلو ميسكو غوريها سامان حرام كمغا فودي hinnamois hisabakun algon wengadi mirege darus nimmalaka gasten nukura egotaki ilmi huriha haqiqate mi masala ga bayan koreven jehene hennunnama algon men tibeni abadues mifada halategga ekimi hundakka wahaka wakikurannenge halatuga heven nubai wakikurannenge mingandegga hemvima islam deenuge bodti ilmu wari mikama medu vidalo fawa gevves algonu badalanche egotum miha sarihako miha safuko kirte qur'anu ge ayataka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge tabba or hadith fulutaka adi ashabe kalunge bas fulutan amaves algon men hitama kuranche hiti haqiqataki islam deenuge shariatuge hamataka khilafa nuwata deenuge دليل تكا نوت سلف الصالح منهجا نوت تقوى وري علم ورينج قواعد قانون خلافه
bayin ilmu erikamge da'wa kurave mihun bay kiyawagen nukunna mihun bay degree tan ufulla mihun eba mihun evves hamay lamain neti evves usule goten neti dalilu ta genawmuga e mien nubala lokanu mihaku kalufoy regga daru ekkura fadan sahha nusahha nubala dalilu kureto nukureto nubala etam mitanu ecchi higanasken bayan korew mundati miba mihunge manhaja mawqife miba mihunge usulen algun mennaka wahata kun nuwata taqrir ta kun nuwata liyun takakun safen nuwe baikantawga shafi mazhab ekamaku anibakantawga sufi mazhab anibakantawga zahiri mazhab musica lawage masale ngama islam deenuge mu'tabar sunnatuge evves mazhab min evves farata kun ngadenni mi algon me miedu faha kollanje hitama koranje hekam namaz kuram mi algon men nenge algon men ki shafi'inka ehemves bike kanta tawga algon men nenge algon men ki sunnatuge mazhabege bike ekam musica lawage algon men kan nenge algon men ki sunna mazhabege bike sufi ves barabar zahiri mazhab ves barabar adikiyto evves usulen hamain neti kanta takuruma ki ves barabar kam miga emme hitama erikam ki islam deenuge bodeti immiha ilmu warinna mi masalaga music halaluko kama echchekamuga bune islam deenuge huriha bodeti ilmu warinna khilaf wegen iruga e hisabun nimmali namawes algon menna tankole luiko mi masala nimmali jas kanne hinnamawes mi gemme hitama werikamaki e hisabun mikan nunimma music ki halalu echcheke kiyagen e shi'ar ufulmuge matiga nutibe nuwata ekamattaka bay dalilu tagenasa huttali kives nu adikiyetto adives bayan korew mundani musica lawa halal kurumattaka insanaku gudugudu alagen dawaruge birweri wahakata egotungo sma rasul sallallahu alaihi wasallam kiyes music kulun teri ekamasha ekalege faanu ga asab bekalun kiyes musica gen ulunu bay ekamasha ma ummahatul mu'minin ge terega ummul mu'minin aisha radhiyallahu anha kiyes music kulu beflekam ga music group tan hinga beflekam be kambalekkam mi ba mi hundani gowam mifada birweri nurakka teri kalimatan algon menna hame adu mundani ma rasula ge istighfar ga min uba tuhmatu neelwina ma mera gal algon menna fudijjas ehmima eme nabiya ge sunnata ashabe kalunge sunnatan emme gaden ulun mi honaki bob mali ya michael jackson nehennunto ei emihum wiya musical awayagen duniya ga ole marwegen gossati be nuniya ekamattaka muli duniya akhira qurban koffati be ehnamas ashabu be kalun nota ege fahun wadagen tibbe ilmu warin musica inkar koravva lawaya inkar koravva eta basfulu take bayan koravva saaf ko devwa fa egotum algon mitanu ga faha kolle dena nuwata genes dena ilmu warin mi masala ga deke wada gannawa gota ege terem bay basta egotum evves shakkenneti evves waswahenneti sunnatuge huriha mazhab take ashabe kalunge huriha befulu tabi be kalunge huriha befulu tabi'inge huriha befulu ege fahun ummatan ufeduna sunna mazhab tawge tereng jumhur huriha befulu deki wada gannawani music ki haram echkam miya khilaf fawani zahiri mazhab kiya mazhabe sunnatuge hataru mazhabu ge tera wanna mazhabennu adi hama ehme islam dinu ga ufedi fa warabbudu biduweri mazhab ekam ga wa sufi mi deba mi hum music halal kam ga bunani ehnnamo isdannawanto ebe kalunne nuwata e zamanu ga mi hunne nudeke miedu algon menna korimati e fa mi wa music e zamanu ga gengul nukada kuda minwarege music emi hum hudda kuri namois miedu ga music fenijia ebe fulum wes wagutun tawba wada ganna wana kam ki shakkin ekkamennu ehnamas algon mennaka eiki masalen wahaka dakkan jehe masalenu algon men badadan jehni ummatuge bodati ilmu wari mi masalaga deki wada ganna woni kihenetto henkamu algon demme bayan kore fada mi ummatuge hataru imamum ballawa hataru imamun ittifaq wada ganna al imam abu hanifa al imam malik rahimahullah al imam shafi'i rahimahullah al imam ahmad bin hanbal rahimahullah hataru imamun ittifaq wada ganna wala ya music ki haram echkam خاصكم music samana ki haram echkamuga mi befulunge meduga bes khilaf an-nitisaf wegembe enkamu sheinga ilmu erikam wa ibn al-mutahhir kiya mihako ahlus sunnah wal jamaat musica lawa huddakamuga nisbat kurum shaykh al-islam ibn taymiyyah ene raddu devwa bidalo fawa basulaki هذا من الكذب على الأئمة الأربعة فإنهم متفقون على
فإنهم متفقون على تحريم المعازف التي هي آلات اللهو كالعود. أهل السنة والجماعة غاتوغا سنة جماعة مسلمون غاتوغا علم ورين غاتوغا ميوزيكا كي لوي كي حلال وچكي بونومه بونگين ابن مطهر كفايوا دعوا كي مي امتوغا هترو امامونگا مچ كفاوا بودو دوغو دعوا كي එහෙනිය හතරු බේෆුලුන් ඉත්තිෆාග වේ වඩා ගන්නවයි මිස්මාරා දුම්මාරියා මිසුගේ සාමානකි හරාම් වෙච්චකමුග එබේෆුලුන් ඛිලාෆේ වඩෙන් නුගන්නවා එහෙන්කමු අල්-ඉමාම් මාලික් රහිමහුල්ලාහ් අදි මදීනාගේ අහලු වෙරින්නා මෙදුගා බුනේවේ බහේ මදීනාගේ ඉල්මු වෙරින් ලව හුද්දකුරේ තින් ඉමාමුන්නා ඛිලාෆා නමොස් ميوس علمي حقيقة بلايرغا ابس حقيقة نو علمي حقيقة ثابت واغوت نو كنداليگن علم وري نص كروا فوي الامام مالك غاريغا لوي ميوزك كي حرام چكم هم بما الامام ابن الجوزية ابو بكر الخلال رحمهم الله دبي فلون صح سند روا كروا فوي الامام مالك رحمه الله غاريهم سؤال كروني ابو عيسى الطباع إمام مسلم رحمه الله روا كربا فحديث نقل كربا فوي أبي فلا غارهم أي معتبر بدو علم وري بدال وني تيون سؤال كربي من الإمام مالك رحمه الله هو إنما إمام مالك بن أنس رضي الله عنه سؤال كربي من عما يترخص فيه أهل المدينة مدينة أهل ورين هد دفاتوي الغناء من لويا ميوزك كنتو سؤال كربيما الإمام مالك رحمه الله دبي فتوى نوت بدالو بس فلت يبي فلان كانوا لا سوا بدالوني إنما يفعله ذلك عندنا الفساق إنما يفعله عندنا الفساق تكن تممن تريغا ميوزيكا لوا كنت كونغلني فاسقون لا إله إلا الله ألغون مهم بنفيو يقينهم بس ألغون كبريوان إكما الإمام مالك بس فلت يبي فلان كيبوادي ابي فلا ودالوني انما يفعله ذلك عندنا الفساق تكن كونغلني الغون منگه تريغاوس فاسقون هميما مدينه علم ورنا مدينه تقوى ور صالحون كونغلون كم نون ايكي مدينه تريغا لويا ميوزيك فشي نوت ايغ كومس منور كونغلوني اي فاسقون قران فشي كم هميما الغون شكن نكرن يوفد تقوى ور صالح من علم وري بيفلون گنا تقوى ور صالحون گنا زمانوغا එබේෆලුන්ගේ තෙරේගා මිකන් කුරානි ෆාසිගුන් කම්ගා වායිරුගා අලුගන් මෙන්ගේ මිසමානුගා මියුසික කුල හදානි ෆාසිගුන් නූන් කමකන් අලුගන්ඩ නුබනා ඒ කිතම්මේ මෑම්මි හිකම්ගා විස් කිතම්මේ බොඩු ඩිග්‍රියෙන් හිෆාගෙන් ගයිස් දීනි ඉල්මු වරිකම දවවා කුරිස් ලවකියා හින්ගෙදේති මයිදමේ සමාසා කුරම් මී ලවයි මීති හලාල් කම්ගා දෙකි මි ස්ටේජ් මති ගාරා කියන දෙකේ මීහකු එව්ව සාලෙග්ගා ඉමාම් මාලික් රහිමහුල්ලාහ්ගේ මී බස්ෆලකුන් එන එක සලාමතෙන් නොවේ එම්බි මල්ගොන් මෙන් විස්නංජේ එව්ව සාලෙග්ගා මුරුවතුගා හුලුවරින් දීනුගා හුලුවරින් මිෆද බස්තකේ බේන මි අමලෙන් නුකුරේ මියුසිකා ලවයි බේන මෙන් නුකුරේ අදි හැම යාකුගා الإمام خلال رحمه الله رواك روا صح سند إبراهيم بن منذر رحمه الله مدينة بدو علم وري إبي فلا جاريهم رواك روا فبني إبي فلا سؤال كروني هم يقول مدينة جاهل ورين لو هد كريتوه بداروني معاذ الله ما يفعل هذا عندنا إلا الفساق الله के कोफा या इलाह का नुरुस से उमर रखा तेरी कमंग है दे तिमम में तेरे का तिकन नुकुरे फासिकुम फियावा अल इमाम अनस बिन मालिक रहमहुल्लाह हुआ इब्राहिम मुंदिर मी दे इमाम इब्बस से वड़ा करना वा एबो लव किया म्यूजिक कुल हदनी फासिकुम कम हम बिमा इल्मी हकीकत बला इरुगा इब्बस हालेगा मिकम को मुलनी की इबेफलुंगे तेरे का दीनी गोतुं रंगल तंदर दन्ना मी होने नो बेफलुन नो अलगोन मेंगे तेरेगा पीएचडी ना मास्टर्स डिग्री ना गागंति बेफलुन ना ग्रेजुएट फतिबे बोडति शेखुन लव के अमीजुक कुलन नमस इस्लाम दिन का इल्म वरन दके वडा गन्ना वागो तुम मिकन कुरानी फासिक हम बीमा अदि बाइंग इल्म वरिंगे गातु मी हुद्द कमेक्कम वारिद वेफा उतस अलगोन मेन कया को नो हिफे सबकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरीह हदीस पुरता कीर्ति कुरान के आयत अदि असहाबे कलंगे फतवा तकुन सरीह को साफ को इंगे म्यूजिक की हराम चिकम इनमस
mi masalaga bodukam algon men ituru tahqiq ta kuranje ilmu rin ko fa tahqiq balala iruga salafunge ilmu ringe gatun mi huddakama fatwa de fa fatwa ta ki itbar hurichan sabaki huddakama fatwa nisbek kurei fa huriha befulunge kiban ya khilaf sabit egotun ebbe fulaki al imam malik rahimahullah madina ge ilmu ring huddakurakama sual kurawni imam malik ibrahim al munzir rahimahullah kama inkar kurawwa हम इफदांग बेफल अनिब बेफल की शुरैह अल कादी शुरैह मशहूर इल्म वरिये अबुल हुसैन रहमहुल्लाह विदाल वनी मीह को मीहगे एकला गिटार म्यूजिक कुले गिटार एति बिंदाला हलाक कोल्लागा मिमसलागा कादी शुरैह गारिहा कोट मसले हंगज दियामा अल इमाम कादी शुरैह रहमहुल्लाह निम्मे विगोतकी الإمام بيحقي رحمه الله وسروا كربا في بيمي حديث بدالوني هو منكر لم يقض فيه بشيء بدالوني تي منكراتك أهم ما تي مسألة تي بندالي ميها كمتشان إفس مسألة نته مسألة نما هذا واحد بين فنوال ميوزك سامان ميوزك وتشان هلاك كل من إسلامي كورتون هلاك كوري ميها السزا اسمه دوين سببكي منكراتك واحد إنما إسلام دينا يقول الشريعة nukureve kotaka tibe fulun kommeves mizukule mihegge echen hala kollaga nudach ehje tibe fulun kuvveriwan anekkolun munkara mana kurumuga algono eggotaka tibe fulun naka gowai nudan komme be fulakos nukume gawmuga hore mizukule echi nuni mizukulun terin engule echi hala kurashige egotaki atun munkara mana kurumaki wara tafatu halatega waragina sharutaka eku ganuniya huddanun kame ege sabubun fitna fasada ofedi danative ehmbima mifada zamanegga efada kame kuranje heni matin tiriya egutaka stirin macca kannu ehmbima bappa darifula music saman hodanu deni bappage laring ena ganafiyum nuwata bappage geega e darifula music kulanya bappa e halaw kolle kas masalenne hama efada dema firinge detere gaves mi gulun onna kama vanya egota munkara mana kure kas emme rangalu hen namais magumacca nukume hemmiyunge gitaya bera echi wala hada kunu kureven adi hama migota इस्लाम दीन के बड़ो इल्म वरिकम गावा बड़ ताबी बेकलुंगे बड़ो इल्म वरिकम गावा सईद इब्न मुसय्यब रहमहुल्लाह बहे गोतुम बस लवा हुद्दकुरा कम बुनेवे एन नमय से हकीकत खिलाफ कम यानी सह सनदु सईद इब्न मुसय्यब रहमहुल्लाह गारी हम साबित वे गिमवे ए हराम कम एहकम कले फान विदालवनी इन्नी ला अगदबुल गिना तिमन्ना वरर रुलियरा कोफा वाइचके लवयकी हम एगोता الشعبي عامر بن شراحل الشعبي رحمه الله وس म्यूजिक सामानो गे व्यापारी को गेल लिबे लारी हलाल नूम कम गा विदालो फावे हमें गोता अलगन कुरियस देने वदा इमाम मालिक रहमहुल्लाह के बस फुलो वेतु हिंगज खुलासा कलाम की इस्लाम दीन के फिqh वरी इल्म वरी मुहद्दिसुन्ना फिqh वरी इमामुंगे इत्तिफाक वे वडा गन्नवा म्यूजिक की हराम इच्छ उरिहा मुहद्दिसुन्ना फिqh वरी इमामुंग इत्तिफाक वे वडा गन्नवे म्यूजिक की हराम इच्छ मीगा एवस खिलाफे सुन्नत के बढ़ती इल्म वरिंग तेरेगा उफेदी फकानुए मिकम बयान करबा इल्म वरिंग बयान को फवे कीरते कुरान रसूला के सुन्नत सलफ सोलिह के असर तकबला एबे फलम वनी इत्तिफाक वडा गनवा फकम एहमीमा मी इत्तिफाक नकल करबा अल इमाम तबरी रहमहुल्लाह विदाल वनी फक़द अजमा उलमा उल अमसार अला फक़द अजमा हम कशवरुं इज्मा वे फयवनी उलमा उल अमसार एम्मेहा इस्लामी रत्तकु के इल्म वरिंग अला कराहियत अल गिना वल मनअ मिन्हु लवया म्यूजिक ए हराम चक्कमा एकम की मना कुरंजे है मुनकरात एकम के बेफुल मनी इत्तिफाक वे वडा गन्नवा फे मी इत्तिफाक नुकुन्नान मी हकी विदालवनी जमातुम बेरवे गन्न मी हाय एहिंकम अल इमाम तबरी के जमानुगा इब्राहिम बिन साद किया मीह का उबैदुल्लाह अंबरी किया मीह को लवा हुद्दकम गा बुनीमा विदालवनी मी देमी हुन्न की मुस्लिम के जमात बेरवे गम वा मीह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसुल कुरबनी मन फारक अल जमात फक़द मात मीततन जाहिलिय्या मुस्लिम के जमात वकीव जमीह की जाहिलिया मरकुम मरवान मीह के मी इत्तिफाक न मफहुगा हम विदालवनी हम बीमा अलगन मेंगे उफा कुरंजे हैराम वांजे अजाबे कहल मसले मी लवया म्यूजिक उगा इस्लाम दीनुगा मिमसला ऐसो इगोई
kunkama ka hedito tibe fulunna sengi wada gannawana islam deenuge furu'i masalatoga fiqhi masalatoga hataru imamun ittifaqwa kantatta ki waran nadiru kantatta ki amuko komme masale gas al imam abu hanifa ge waqi qawle imam shafi rahimahullah ge waqi qawle imam ahmad bin hanbal ge waqi qawle tin hataru qawle ole komme masale gas waram madukam efiya ekamaku ballawa musica meduga hataru imamun ittifaq wada ganna evves bevlagu devana bahe vidalenno mi ajabe khalkamaki adi miyawure salgon hayaram bikamaki mi musica lawage masale boduwegen algon menge bay lobweti akhun kuri dirasa takun dakki miya kuda kuda diibuge madu ilmu werin kole hennames mi divi rajya balana magina divi rajya geves islam din kiyawagen tibi shar'i ilmu ganigen tibi huriya ilmu werin ittifaq wada gannawa musica ki haram echekam Allahu akbar mi aade khilaf kame ehen nonna ma algon men mirajjen mi amunga shakwa kore algon men gamille shakwa koreve komme kamegga debaswe eveni shehaku vidaloy mihenne tebefla vidaloy mihenne anebeflaku vidaloy mihenne radio ngoy mihenne tv ngai mihenne fas ha gawle ngole komme kamegga ikhtilaf e buhuri ummatuga bay furu'i kankamuga ehem wima misalaka tumbuli nebeflaku digu kuran anebeflaku koshan anebeflaku balan anebeflaku behetias nu behetias evvarkama tafatu ajabu gawlutan e bule ehem wima algon menge ilmu waringe terega wes bay beflun tumbuli baluvwa anebbe beflun tumbuli tuniko kottawa anebbe beflun tumbuli digu kurawwa mi huriha watterega ilmu warin ittifaq wada ganna music haram kama Allahu akbar mi ge tere nukumegemba miya khilafa fatwa difawa mi hunnaki hama mihin gunale ekedde timmi ehem bejjiya al imam at-tabari rahimahullah vidalu ifada mi ummatuge jamaatuge mi ilmurin ittifaqum beruwani jamaatum beruwami egotun divihirajege huriha ilmurin adi mi algonmenge bayen akum mi kuri dirasaga nevvaragina ilmurin algon dannan ashekka nuwata dihawarakan ilmurin malaysia ge islamic university ga kiyawa befulo na adi malaysia ge ehin university tawga kiyawa vidalwa befulo ege terega phd haddawa befulo na masters degree haddawa befulo nge boluba adi first degree haddawa befulo mes boluba min evves befulo kiba music ki halal wecche kama inge kanne emi hunge terega sittifaqoi haram wecche ehmi ma miyobbodu divihirajje miyo kuda kuda divihirajjege ilmu waringe mi jamaatum beruwani hama kashavarum ves jamaatum beruwa mi ba mi hum visna amilla nafs muraja kuranje man mata man faraqa al jamaa mata mitatan jahiliyatan rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi hadith fulu ba mi hanga macca teduwana egotuga marwajjiya ei jahiliya markum marume rasul hadith fulu kurawani mi kam istidlal kura al imam tabari rahimahullah vidal fawani ehmima adives waran ilmi hamataka badala yaruga wara duko nodeve waruge bastaka ilmu waringe fatwa tan ebuhuri hennamas wara kurkollah kuri gendeve to badana al imam ibn al jawzi rahimahullah vidalwani shafi madhhab algon divihirajja gonan shafi madhhab hennunto shafi madhhabuge bodati ilmu wari e madhhabuge verin kama peleve ilmu warin huriha befulunge gaatu gaves lawaya music ekuluma e adwe hamaki munkaratike adi hemaya gota e mazhabge emme kurige ilmu waringe meduga evves khilafen nete lawaya music ke haram echkama medu den fahidan nashe fahuge ilmu warin nabalaru fahuge ilmu waringe teren suriha bodati ilmu warin vidalwani lawaya music ke haram echkamare egotun al imam at-tabari rahimahullah shafi mazhabge fahuge ilmu warin kure bodu ilmu wari vidalwani fahe bunye sei faswana garunoge bodu ilmu wari vidalwani ei haram echkaman adi ekan haram kamuga bayan ko bodu fotelli ubwa fa lawaya music haram kamuga e fahuge vidalwani hada qawl ash-shafi'iyya miye shafi mazhab ge bahaki lawaya music haram kam ekamako shafi mazhab ge ilmu warinna deen wari taqwa wari huriha be fulunge mazhab ki miye lawaya music ki haram echka e hudda kama buna mi hunnaki shafi mazhabu gaves man qalla ilmuhu wa ghalaba hawa
ilmuga uni hawa nafsu ebayge macce gadawegen wa mihun ekanye mi halal quran al imam tabari rahimahullah Allah subhanahu wa ta'ala ga kuladum mantakan e ilahuge deen himaya kormattaka kalange labwa famwa bodti ilmu wari hiwa kala al imam tabari rahimahullah tv program e ballwa fanu divihi rajye ga lawaya music be hotunge fatwa ta ballwa fa vidalwa hai shakke vesne ilmu uni ilmu madu nuwata emihige hawa nafsuge bar emihige macce gadaifa wa mihak nuniya music halal kam ganu bunan ei bayam mediya yon huriha hadith taka huriha riwayat taka ashabe kalunge fatwa taka badafa kihinetto kama eya idikol hadani hembima ibn jawzi vidalwani adi mige itura timammenga mazhabuge ilmu wari ei hanbali mazhabuge ilmu wari ebe fulunge gatuga lavakiya nasha mihunge hekibas wes gabolu nowe ewaruge no ba amal hembima mihisabu algon menna lavya music ge hukum qur'ana sunnata adi ashabe kalunge qawla eya ekuga ummatuge muhaddisunna fiqh wari imha imamu be kalunge gatu ga lavya music ki kon kale chekkan engije ehin namoyes adi si mawduga wahka dakanje muhim nukta en eboy eya gen algon kuriye deveto adi balana egotu huriya befulna suwalu fede nuta ufedene tiha baawaru ilmu wari lawa haram ko noni music haram qurairu nuta rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari hum baawaru riwayat warid wegen wairuga mi lawa huddakam bunami hum gatuga ves dalilan netito ebami hum kon kala dalilan hije gengulen nuwata emi hum dalila kiyevis echen nun hije emi hum ves qur'an hujjat dakke rasulullah ge hadithun hujjat dakke ada shakkenne algon men mi mawdu'a hem bima ali alwaden jehena egotum algon des buneveni adehe ebe fulum ves dalil ta genguluwe qur'ana sunnatu nuwata rasulullah ge bay hadith takun nuwata sahabin ge bay gawlu takun lawa ya music huddakam dalil emi hum istidlal kure egotum emme faratama dalila ki ammuko buddhige dalile ei lavaya music ki hinghama jessa dech ufa ko dech islam din ai mu'minun na hinghama jehun hodade ufa ko de hemvi ma lavaya music ki ufa libeche hemvi ma ite halalwan komme swarga visnadan jetan kole boy ei tede lavaya music ado halima ufa ve hinghama jehe bay mi honge nuwata huriha insanu wese ya dimala lembe echen ekamaka inkar nokore lavaya music ki insanun dobiwa nuwata insanu na ege sawu hinham jehuma ufa komme swar kalibe ech ehna suwala ki lavaya music nuwata ehem wes ufa libe hinham jehe komme kamaki halal kametto algon men amilla nafsa suwal kollen jehe suwale hinghama je kommechki halal vechitto jaiz vechitto no baavaru hinghama je kandatan ebuhuri hinghama je echi ebuhuri ehen namas echi saki halal vechisenu ehni Allah subhanahu wa ta'ala mi adam ge dariya mi insana u feddevi meenage tobiyata meenage halatu dannani meene faida hurichsa gellum hurichi dene odi gannawani ehen kamu Allah subhanahu wa ta'ala mi insanu ge macca bayngi halal kurawani baichi haram kurebe ege terega waragina mihun hinghama je eche rabuimaki zine kurumaki mastuwa eche benu kurumaki juwa kulumaki evve suwale nu fede mi ufawa kame waragina mihun beenum wa kame gambling kulumaki saman ulahe ku maja bayku mihun eyagen ama duniya umur heda kuramunda kam rabuimaki eya nuda duniya ge nule workam bay mihun ekama ko etakiti Allah subhanahu wa ta'ala nahi kuramba ehmbima hinghama je kommechki halal wechennu egotum music alaweki adi khassa ko music ki ege sawbun hinghama jehun libunas halal wechennu sawbaki ege gellun taken ege nurakka takegge sababun Allah subhanahu wa ta'ala ekalan galutakun salam ekoro mattaka ekam wani haram korwa ege shar'i dalilu tabayan wegen ediyei hagigatuga haram kamakum mu'minun nakan aslu hinghama jehum ves nulibena hagigi hinghama jehun libeni
halalu kandata kogge egotun algon men immen ittifaq wa kamen huriha muslimun i'tiqad kura kamen Allah subhanahu wa ta'ala e ilahu baawale vikirti Qur'an e ilahu baawale ve ilahu ge deen e ungeni olum filwa e kalange matin handumako e ilaha dhikru kurumun nuniya hagigi hingama jehun hitakan nodiben hembe Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurban ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub dannasha hittaka finikal libeni Allah subhanahu wa ta'ala handuma kurmunne namas duniyavi kuliwartaka majalaki hagigatuga kommes warege hingama jehun take libech ekamuga mu'minaku hunnan jehena mu'minege mawqifaki mu'minaku amal kuran jehena gotaki haram num minwara haram kurawwa fa nuwa kantatta ufa kurmataga beenu qur'ani haram kurawwa fa evves kame algon mennaka beenu quraga huddai nuwana hitamme hingama jehech kamuga vis hingamu algon mengadi haqiqi nazar kun lawya music bala dafina haqiqatu algon menna visnene Allah nahi kurawwa fa evves kamega haqiqi hingama jehum nulibe egotun rabuin sine kurun nuwata mastuwachi beenun kurun nuwata hemves mi juwa kulum fada music wadu ehun nuwata lawa adu ehun fada kandata ki haqiqi hingama jehun libe kamenu haqiqi hingama jehum algon mi kiyani kochakatto tiabe fulum mi deeti tajriba ko ballawa namadan ara nuwata wudu kollagen ara derakwen namade kollafa hitan elibe hingama jehuma akuga dengos tajriba korawwa lawen aduwa hage libe hingama jehuma mi deeti gaakollah ballawa kochakun do hingama jehum liben hingama jehum mi kiyani tima kura kamegge molukamun timayan ekamge rahatu fahun daim kol libe ichissa ehem bima Allah subhanahu wa ta'ala kiyamam vele wijjanama Allah subhanahu wa ta'ala enge kamakan amalu kure wijjanama namaz qaim kollewum insana ya rahatu libe hingama jehum libe ena enge timanne ki alhamdulillah timanne hewkame kurevji Allah subhanahu wa ta'ala timanne mate rusa wadi gannawan e hingama jehumge fahatakun naanana ekama vidi genne derawanje hekam ekamako filmu balla befulum nuwata lavaya music adwaswa befulum tajriba kurawwa rangala visnawa lavaya filma music akun haqiqi hingama jehumen noliben egotaki e bala wagutu e adwaha wagutu hingama jehum ekkaman algon mennan hiwani eki hingama jehum enno insana ghafilu e mashghulu wagen gos duniyega waanuwane engeni lavaya music ki sefadecche egetera wadegen ena visnanje he kantattaka ena kurimati wan hori kantattammatin ena handana tina ghafilu wani hama egevani rabuima ves mastuwa echi benu kurima hingama jehum enno libeni kiyen ena ghafilu e gelligen dani ennamois ekan kurami hunga nuba amalu tak kurema e kura wagutuga ena ghafile fa innati hiwani hingama jehon libe ekan kon nimuni maden ballawa hitalibeni kon rahatetto film bala mi ko film nimuni ma ena libene nutana waska lawaduwa music kulame music nimuni ma mi hunna libeni nutana waskame mayus kama na ummidu ba mi hunna libeni anikkas avaha ekamegge terega gos miha moyevegen da meenu mai ei nuba kantattaga hew kantattago guhuri tafat ehim wima hingama jehun haqiqatuga libeni music akunno Allah subhanahu wa ta'ala handuma kurumu adi Allah subhanahu wa ta'ala handuma nuko mifada kankam hingama jehun libe mihun naki ebe me visna jehne ye misale ga hingama jehun no ehim wima music ge duniya ga mashhur music ge duniya ga kuriyara fa wa mihun ebe mihun libi fa wa hingama jehun ma te be fulum balla kiya hingama jehuni mato music ge duniyega waram mashhur music pulundarin imam ekka balamun genda Kurt Cobain kahala bay lawaki unterin ebami hun lawaya music ge terega mastuwegen gos amilla nafsu gatulu koggen maruwegen gossawani nuwata ege teren anibbay ki fahish amal takuramun gos mastuwa takitiga gos halak wegen salaman we gosfawami mi namuna algon menna ibrataka fude music alawaga mashhur wagen da mi hanti be fulun duniyege huriha musician onna ballawa mi hunge nimundani kihinetto hagigi hingama jehe ichennama egotakan hitama vere nikameti dera gotakan eba mi hunge nimunda kannu jehen adi kommekas adi situr dalilu gengule mi ba mi hun egotun sunnatun genna ed dalilaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadagen wi duhuga ansoriya bekalu lawa kiya
taarjaha hedi lavakiya taarjaha hedi ehem buneve bunume mige sababu music halalu eto music ki halalu chikam mi dalil kureto algonda ka hiyennuwe mi hagigatuga sahhako warde fawa hadisa namaves algon menge aadaga muslimaka mi rangala kiyala finama mige music halalu kam visne nehne tebe fulum ballawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadaagenne viduwahaki makka ge aniyawer mushrikunge kiban salamekken ekalege faanal libi ema nabiy sallallahu alaihi wasallam darul islam ekam ge ikhtiyar korevi madina ge binga aleve dus eduhuga ei duniya ganna emme bodu eid eiduge munasabataki tarjahum mudda munasabat sharri hamatakum balafina ehim veji ebe fulun tarjaha eran algon menna drama gitaya dumber dummari ge hurihaache halalugen deto nude anekolum ballawa ebe fulun nuwata madina ga halwerin ki lawai ki ko bata tala al badru alaina min thaniyat al wada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i mihim bunave lawai rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sifatak kurawwa saada fanarage handu timammenge maccan arafiye saniyatul wada'i timammenge macca wajibu gembe ema nabiyya shukru ada kora allah subhanahu wa ta'ala fonum vevi edevvi ni'mata shukru ada koram wajibu gembe mige badaluga migen dalilu nagafa hinge deti maide me samasa koran evisam halalu et miham ekkala deti to ajab ekkala masale tara jessevi ege sawmun algon me migen gule music huriya echen halalu wanito mivis arat ekkala kame te miyuvravis algon me visnadan ebuje rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadaagenne viduwahun mi hadisa in dalilu nagagen kirta qur'ana rasulage dihabara hadis raddu kora iruga kivvegento arabuima zine kurma adis bavar nubakanta halal kuran dalilu nulibeni rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadaagenne viduwaki islam din furihame fa duhennu tera harwande makka ge kale ge fa noluvi tauhida aqida ge bingalu ero islam dinu ahkam take bawa nuleve raves haram koroni rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina wadaagenne fa ehmi mekalege fanu madina en hijra korebe fahum wes ashabe kalun ra haramum ge ay bawelum ge kurin rabe olun ehmi ma e hadisa takun algon men rabin hudda koram binunta nukureben ehmi ma ahkam tabaweluni madina hijra korebe fahum music ge masale ki wes egotan hokkame mi ayata ki wes egotan win ayaten eves salega rasulullah sallallahu alaihi wasallam mikan kandaligen haram kore mafahuga mikama behe gotum bodti waidu ge hadis voltaga bas volta aw mafahuga mi hadadu chekkama dalil noliben den anikkolun algonu mifada migen dalilu nangwa befuluna hitam yaku dannawan jeheni mi eggotakavves muhaddisun ge arihuga hadis ilmurin ge arihuga sahha sanadun sabitu hadisa ennu ansoriya bekalunne tarjaha lavakiya nashay nuhaddawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra kore viduwa kihinetto ekan ehem wani ma rasul sallallahu alaihi wasallam ge loebba ihtirama ekale gafanu ge haybataki mu'minun ekale gafanu fenijiya turuturala maduma tirive madumoliwa efada befole ima nabiya hijra wadaagannum ngairuga jibril alayhi salam ekale gafana ekuga wadaagannwa wahi bawalewumge ihtimaluwen ekale gafana wahi bawalewumundiya detere efada madumatiri sakinatu bawalekma hingama jehuma madumolikan libemundiya ebefulunge hittakan hingama jehum libemundiya e wagutuga ebefulun lavakiya tarajaha nasha wavvajja hikamatto tituhumat korabani mi warabbodu olume migota tarajahi kaman nuwata lavai ki kama sabitu wani yahudinge kudakudi de yahudi dinaki algonmenge dinuga wes algonmenge dinuga dalilaka yahudin fudenya israelu yot islam dinuga emme bodu figu weri gaw beenu kame halal kuranya kuram minu kuranya nu kuram demves hama mifada evves gote foten nubala taakun jehege gota music ki halal wecche kaman hedu mattaka waragina mihum masekke koramunde ilmi hamataka gawaida mulin khilaf enma sahha hadith wes mimihum gengule sahha hadithum wes dalil istidlal kore egotun emme mashhur hadith ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajjuga oluwaniko minage duwastagu teren duwahika ingwada noan fadan ei eid adha eid ga ayyam tashriq tinduha ki mu'minun ufaqo majako ka hedun hudda
tin duwas eiduge mi munasabatuge duwas tawge teren duwahegga Aisha radhiyallahu anha vidalwani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timan kamanage feelige wade wada gannawa fi ewagutuga timan kamanage arihuga ansoringe dekudin ngeto ansori ebekalunge dekudin min jawaril ansori ebekalunge dekudin taduffani wa tadriban wa tughanniyani bi ghinai al ansori yawma bu'ath midalwani mi dekudin tarajahamun lavakiyamun gendiye tarajaha lavakiyamun gendawni Aisha radhiyallahu anha innawage kunkal lavettoki ma taqawalat bihi al ansar yawma bu'ath ge hanguramage duwahuga ekudinge kaaba fan ansariya bekalun hanguramage madanuga hivvarugada kurma josh genaw mattaka kiya olunu lentakun leme adiyaguga Aisha radhiyallahu anha vidalwani walaysa tabi mughanniyatayn mikide lawakiyun terinne none kuda dekudi Aisha radhiyallahu anha vestuppulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wade wadaagenne gota mikama alaves nulabwa tammatiga shoy wadaagenne ade ekale faanunge rida kolu istar fola ekuga moonu fola ekkun alu baagen onnevi ane faratange buri wadaag ekudin tarajaha lavakiya mungende kulliyaka wade wadaagenne wi Abu Bakr as-Siddiq Aisha radhiyallahu anha ge bappa folo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge khalifa mi ummatuga nabiyya fahuga mi duniya matiga huri emme man insana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kina to kanta kurebevi vidalwi amazamiru ash-shaytan fi bayti rasulillah Allah ge rasula ge ganduwaruga shaytana ge mizmaru heyye mi fadawagu teggaves inkar kurebe harukashikon inkar kure defarmati mihim vidalwi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiddevi gotaki wagutu ekalega faanuge istar puluga moonu puluga aluba farida kashu kurawwa vidalwi bas fulaki da'huma ya Aba Bakr fa inna likulli qaumin 'eidan wa hadha 'eiduna e Abu Bakre e dekudinna ala nodash komme bayakavves 'eiden ade mi timammenge eidu duwahe mi hisabun nimuni masal kuda dekudi lavakima huriha jinsegge huriha umuregge khasago dejinsun evvegen lavakiya neshuma dalilu kureto tara musicuge echige teren emme lui en saman emme lui en ale tara e tara jahima ege badaluga musicuge huriha ecche huddakama dalilu kureto eidu duwahuga kurawunu kamevvima muli aharuge huriha duwahakan huriha reyakan huriha wagutaka hafta feshman hafta nimmuma mas feshman mas nimmuma huriha kamakavis dalilu kureto music kule adi ekudinge kaaba fange hanguramaga ebe fulunge hivvaru gadakama famwaru huriwaru ebe fulunge baaru gadakan dekku mattaka ebe fulun kiya fahuri akhlaqa sulukuge riti lava ekima tiebe fulun miyadu adu ime mummida algonu men miyadu adu ime mummida fasiq fajir nuba kantattaka gwale ve lava ve sudda veto Allah gandibuna mi hadisun lavaya music halal kuraka lavaya music ei rangalu echekkamuga hadaka bodati ilmu erintake PhD intake beenu mennu eha macca nukivies mi hadise kiyafa nuniya komme hadise kiyafa qul huwallahu ahad kiyafa music halal es bunevidan kikuranto eha boda kiyawani miha boda olwadima olwadaka haqqu bahe bunane nama tedu bahe bunane nama wallahi anikka sallahu gandi bunam bodati ilmu erin beenu mennuwe mi hadisun dalilu nakakash rangalu mane nagakash algona ma kashwarun ige algon menge maswerinna algon menge danduwerinna adives miule aadaage masakke kura mihum ammu muslimeka mi hadis reet ko kiya difa mi hadisun dalilu negeni kon kamakatto bune fimum ham aadaage muslimako bunana tigen dalilu libe eid duwa huga lawakiyan
ರಂಗಳು ಲವಕಿಯ ತೀಗೆನ್ ದಲೀಲು ಲಿಬೆ ಐದು ದುವಹುಗ ತಾರಜಹ ತೀಗೆನ್ ದಲೀಲು ಲಿಬೆ ಕುಡಕುದಿಂ ಐದು ದುವಹುಗ ತಾರಜಹ ಲವಕಿಯಾಲುಮಕಿ ಮಸ್ಸಲೆ ನೂಂಕಂ ಮಿನುಂ ಎಚ್ಚೆ ಮಿಯಕುನ್ನು ವಿಸ್ ಅನೆಕ್ಕೊಳು ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಬಸ್ಫುಳು ಕೊಬಾತೋ ತಾರ ಮಿಹಾ ಕುಡ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಗೆ ಅಡೆ ಇವ್ವೀಮಸ್ එකලේක ෆාන විදාලවනි මසාමීරු ෂයිතාන් ෂයිතානාගේ දුම්මාරියේ ෂයිතානාගේ බෙර දුම්මාරියේ හලාලුගෙන් වායිච්චෙන්නෝන හුද්දවෙගෙන් වායිච්චෙන්නෝනේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ වාජිබේ සහාබියක ඔලිවඩාගෙන් නුබෑකො දීනි මස්සලෙක්ග අමලු කරවිජ්ජියා නොත ෆතුවාය දෙවිජ්ජියා එකන් ඉස්ලාහ කරවවා එකන් නගල කොද්දෙව එමෑ නබියා හුද්දවෙගෙන් නුවේ එෆද حالතුගා ಒಳವಾದುಮೆ ನುವತ ಬಯಾನ್ ಕೊಂಡು ನುದಿನುಮೆ ಹೆಂಬೀಮಾ ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ತಾರಜಹುಂ ಐ ಶೈತಾನಾಗೆ ಮಿಜ್ಮಾರುಕಮ ಐ ಹರಾಮೆಚ್ಚೆಕ್ಕಮ ಇಶಾರೆ ಕುರವ್ವ ಇಫದ ಹರುಕಶಿ ಬಸ್ಫುಳೆ ವಿದಾಳುವೀಮ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಇಂಗಿವಡ ನುಗೆನ್ನವಿತೋ ನೌದು ಬಿಲ್ಲಾಹಿ ಅಬೂಬಕರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವ ಅಬೂಬಕರೇ ತಿ ಮುಳಿಂ ಹಲಾಲು ಕಮಿಕೆ ತಿ ಓಕೆ ಬರಾಬರೇ ಕೀಪೆಗೆಂತೋ ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಹೆಂ ವಿದಾಳು ನೋವುನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕಿ ವೆಗೆಂತೋ ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ಗೆ ಕಲಿಮೆಂ ಇನ್ಕಾರು ನುಕರೆವೆವಿ එකලේ ෆානුගේ වාජිබෙන් එයි හලාලු වෙච්චෙන් නම හලාලු කමෙන් නම ඒ අබූබකර් ඇති හෙදුනි ගෝහෙකේ මියුසිකල් ලවෙකි කොන්තාක් මා බොඩවස් හලාලු වෙච්චකේ තිමන් කලේ ෆානු ගඬවර ගෝගෙන් ආයිෂා රදදනා මියුසික් ගෲප් ත ගෙනස්ගේ මිද මේ කොළනිනු ඒ කලේ ෆානු පෙන්වට නුගන්නවා තෝය මිහෙන් හදීස් වල කිව්වෙතෝ නුකරෙව්වි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් දීන කීවස් කුලේ කුලේ එච්චෙද්දත්තා හිතකන්නාර මිහිසාබන් ඉන්සානු හුඟා දානෙක් යා ඛිලාෆා می حدیثکی عائشہ رضی اللہ عنہا کے می حدیثکی صافق صریحکم الگن منگے حجت تک الگن منگے حدیث تو کے لسٹن اتر کلن جے حدیث ای می حدیثوں ہمیں کنے می حدیث فدے میوزک لوے کی حرام چکم دنیا میوزک کی حرام چکم می حدیث فدے کنگو تکنتو ای می حدیث مر صریح کو algon men ngeni ashab bekalunge terega mashhur kame evs ulume shakke waswa hennati ashab bekalun i'tiqad kurwa i'tiqad ma rasula garunge befulun ilmu geni wadagen tibbevi goin ei ebefulun libi wadagen fa tarbiyaten ei music ki haram echekkan emme kudamin tare ki wes shaytanage mizmarekka ehem bi me asluga hippawa ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಿಧಿ ಕುರವ್ವಾ ಫೈಕ್ಕಮಂ ಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಎಮಾ ನಬಿಯಾಗೆ ಫರಾತು ಎ ಮುಂಕರಾತ್ ವೀಮಾ ಏಕಂ ಮನಾ ಕರೋ ಮಟ್ಟಕ ತಿದು ವಡಾಗಿನಿ ಏ ಹಕೀಗತು ಗಸ್ ಮುಂಕರಾತ್ ಕ ವಾತಿವೆ ಮನಾ ಕುರೆವೆವಿ ಅದಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಹರುಕರಿ ಬೈ ವಿದಾಳು ನೋಯೆ ಅದಕ್ಕೆ ಏಕಲೇಗೆ ಫಾನ ವಿದಾಳು ಅಫದ ಅಬೂಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ತಿ ಹಿಪ್ಪೆವಿ ಅಸ್ಲು ඒ මිස්මාර් ෂයිතාන්ගේ මිස්මාරේ ඒ රංගලේ තිගර රංගලේ එහෙන් නමවස් අබූබකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු අන්හු කුක්කුරවුනි කොන්කමෙක්ගතෝ එබේ ෆලා එංගි වඩා ගන්නවා ෆනති මියුසිකුගේ තෙරෙන් තාරයකි ඊද දුව හොගා ජෙහුන් හුද්දයිච්චෙක්ක මි අස්ලු හරාමෙච්ච එහෙන් නමවස් ضرورතන් හාජත්තක බලා මුස්ලිමුන්ගේ උෆලා මජලා දෙයිදු දෙදුව හොගා අදි කෑවෙනිගේ හෆ්ලාය මිතිම් මකාමුගා තාරජහුමකි හුද්දකම මි හදීසුන් ඉස්තිද්ලාල් කරවවා උම්මතුගේ බොඩ තෙල්මර විදාලවනි එවෙ සුද්දයි කුඩකු දින්නරේ බොඩ සිංගා ෆිරිහනුන් තාරජහම් ෆරීමා වජිදුවද මොය වේවාන කුඩකු දින් කුරියස් රංගලුවාන එකුදින් ගේ තෙරේගා කුළුම නූනියා ඊද දුහග නාටෝ ජහලා හෙන් තාර හිපෑග නුකුමේ තාර ජහලා රංගලු ලවයිචි කියාලුමකි මස්සලෙන් නු උෆා කොල්ලා මජා කොල්ලා හදන් ජෙහෙන් මිගොතන් ඉස්ලාම් දීනුගේ ඉල්මු වරින් මි හදීසුන් دليل استدلال كروا ما ننغوا فوني ميكي algon men amille naga fawa echves nu ekam aadaga muslima kavves mi mana warafasi hem visnen hen algonda hiwani egotum algon kuriyas bayan kuri shafi mazhab ge bodu ilmu rikam gawa abu tayyib al imam at-tabari rahimahullah vidalwani hadha al hadith hujjatuna ballawa aisha radhiyallahu anha ge mi hadith mi hadith timam ge hujjataki music ki haram echkama ehni لأن أبا بكر رضي الله عنه سمى ذلك مزمور الشيطان أبو بكر الصديق رضي الله عنه إذا كدين جهمون دي تاريا دي مالن أي شيطان آگ مزماركم کا وداڑ وچ اهم بيما
ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හාගේ අරිහුම් වෙස් එකමනා බොඩුවේ බාලිගුවේ වඩා ගතුම හැමය බාලිග වඩාගන්නේ ෆහුන් සාබිතුවගෙන් වනි ලවයා මියුසිකන් ඉන්කාර කරවවාක ખાસකෝ මියුසිකන් ඉන්කාර කරවවා එහෙන් වීම මී විදාල වනි මි හදීසුන් සාබිතුවේ ඒ කුඩ දෙකුදින්කම අදි එවගතුගා ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා කීවස් බුලූග්ගේ උමර බාලිග්ගේ උමර නොෆෝරා කුඩ කුජ්ජකේ එහෙන් වීම එකුදින් එකන් කුරන් එෆද දුවහෙග්ගා හුද්ද දිනුම කීම් මෙරංගල කමකේ හැම ගොත ෂේඛ් අල් ඉස්ලාම් ඉබ්න් තයිමියා රහිමහුල්ලාහ මි හදීසුන් මිමාන නංගවා ෆෙබේ හැම එෆද අල් ඉමාම් ඉබ්න් කයිම් රහිමහුල්ලාහ මි හදීසුන් හැම මිමාන නංගවා ෆෙබේ අදි හාෆිද් ඉබ්න් හජර් රහිමහුල්ලාහ මි හදීසුන් හැම මිමාන නංගවා ෆෙ විදාලවනි මි හදීසුන් දලීල් කුරේ අස්හාබ් බේකලුන්ගේ තෙරේගා මුකරර් වෙෆා ඉජ්මා වෙෆා බේෆලුන් එම් හුරිහා බේකලුන් දෙන වඩා ගන්නවා අස්ලේ ඒ හුරිහා බේෆලුන්ගේ ගාතුගා සුවාලෙන්නේ මස්සලේකේ म्यूजिक की हराम इच्छकम ए असलो के मच्च बिना करे अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु तारज हम मना करे में ehn namas abu bakr siddiq radiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam angwa devi dasko devi ichki eiduge ufalaki shariatun ufakuran devwa wen huddai ke hemwi ma ewagutuga taraj hum huddai hama ifada kaveni ge munasabatu ga vistaraj hum hudda marhaba ge dawaki hum hudda ekamagu musica ekuga music ge evves adellage lawaki umaki hudda kamen nun ebe fulunge gatu music emme kudamin warwes am huriya halategga haram wegen wa kama ashabe kalun ittifaq wada gannawa ummatu ge hataru imamun vidaluwe ekan waras sorihe kon algon mennange boinge abdullah ibn umar radiyallahu anhu ge arihum sahak sanadun sabit wegen wa hadise abdullah ibn umar radiyallahu anhu ebe fulage miniwan kuri ale kamgawa nafi' radiyallahu anhu islam dinu ko bodu ilmu wari tabi bekale vidaloni timan kale fan umar abdullah ibn umar radiyallahu anhu ko ek duhoga nokume wadagen daniko bakari hinhappan ule mi hekke one fume adu kamfatuga jehni one fume ruga kiyane adu tiebe fulna wes engi wadagen nawana ei alugon men tumun fumelun kahada aadaage waran aadaage simple ade ekamako e adu abdullah ibn umar radhiyallahu anhu kamfatuga jehuma ekuga de kamfata ingili jesse kamfe bandu koreve wagutun eda dura daturu fette hingam fettevi ediya gotu savari ga innevi wada gannam gos nafiya vidalwani adu ive heye aayke buni manikkas dura egotak gos miharu ade nive ishara korevima kamfatun annattawa dabwa fa vidalu kiketo رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع زمارة راع فصنع مثل هذا ما النبي صلى الله عليه وسلم قالوا تمن كذا فان هم مهين هن ونيكو نافيتي هن بيقطع تمن رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا وحتى يكلي فان أبس بكري هن أبا ميه كدورو هم ولا ميه كو أنف فمي أدو إيجين ميقطع شهيد الله أكبر بل سيد الكونين رحمة للعالمين ألقن من قلبوة نبيا إسلام دينه حجة كم قاوا نبيا صلى الله عليه وسلم ميوزيكو إما كودا من ورا مدو عمل كرباوي وريها مسلم أسوة حسنة كي إبي فلا ألقن من نمونا كي ما رسول صلى الله عليه وسلم إيه نمونا خلاف كم ميها كبنيا سميها كي دووري ميها كي باطلوه واه كدكامي هم ما بلوا ما رسول الله صلى الله عليه وسلم إمام وداعين به فلا تبا وداعين صحابين عملوا كرافه عبد الله بن عمر يقولون عملوا كرافه فهم بدالوان هم ما ميوزيكو جي إم كودا مينورون أنه فمي أدوس أي هودا إتش نون كان كنداليكن صريحة كو بيان كو دفن أنا كاس ميوزيكو حلال كرامي هنا ميجن دليل اللي بدان أي كيرت رسول كم فتا إنجلي فول جسوي روجا عبد الله بن عمر كامور نكرافه كم فتا إنجلي جهاك එහෙම මේ මිසකුද්ද හැම ඒගොත අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න උමර් රදියල්ලාහු අන්හු කම්ෆද ඉංග්ලි ෆුල් ජස්සවා කම්ෆ බන්දු කරවි රුගා නාෆි රහිමහුල්ලාහ් වකන් අමරෙන් නොකරවා දෙකම් ෆද ඉංග්ලි ජස්සවා එහෙම මේ හුද්ද මී වරබ්බඩ ඔලොමක වේදාන තීවේ අලගොන බුණෙදනි මියුසික් නුවත ලව නුවත හුද්දනුම් වාහකේ එච්චේ इंसान के इख्तियार अनुदा अडु इवुम की फाफे नु एवि मारे बहुगा सीमा अडु इवुम इस्तिमा कनुदा अडु एहुमा मी तफातु दे माणे लवया म्यूजिका में दु मुलिम बस बार दु फावनी
කණුල අඩුවහා මීහා කස්තුග අඩුවේ හුම් මනා කරේ ෆාවනි දෙකම් ෆෙන් ඉන්නනි බේරන් හෙම්වි මඩු ඉවෙන අනෙක් කොළුන් මියුසිකා මි හරාම් අඩුතන් එහා මදු zamaanega ebe foluna hen ulawwafa faharig adu uniwa kamfata ingili jaham waraf fasiha vedan ekamako ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam eng wadagannawa mustaqbalga annane allah devwa vare khabar takun fituna veri wane waru ehmiya mi zamanu algon menna musica lavage adu ivuma kiyes haram kamenna kina to algon men diriule mi bimmachku nuleven mi hodaka waake sade niven abadu ekam fata ingili jaha nunecche jaha algon men tibinche ei mibun hen huri ha tanegga music amoi fameti ehmima music tanege jaha fahuri algon men dani algon men karakan arani ege jaha fahuri ge kawannani eta jaha fahuri restaurant ka dani eta jaha fahuri huri ha ta music hem vejji algon men fa fahuri nuwana emi hun jaha music en algon men adu ivigenne hen namois music vi warakun durheli veto balenje rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal kore bifada algon men mi kuranda kanta kurang eda tanuga music horefa ebenu ehenta kum fude music nettane hem vijay tanaddium wajibu ege me muslimun ge wacca eha nurakka nuba fituna verichemi ehmima rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge namuna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana algon men ge macca lazim ege ve e namuna ga hifun ei music ge kuda min ware vesekalege faanu huddanu kurabba ehmima mi zamanu ge professorunna bodati doctorun as algon men nam mikhala ichiga mihin ichi bunyas muslimun ha haswa kanwana ma rasula ge namuna kurwati fennan hutta ema namuna khilaf buna kommeche dogu korima ei tedumag kan shakkenne ehmvima algon men hinga kuriya dairuga mi masalaga visnadange bojhe ashabe kan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabe kaluna ummatu ge ilmu erin music ge adutaka miha nafratu wadagen nawairuga mi miha bodu munkarat ekkama vidalu wairuga algon men mizamanuga algon men waragen wewa tafatu music ge halu honnana goy onegge adu huddakama rasulan dekki wada nugennevi hemvejiya algon men miedu mi fenna music ge eki bawata rock and roll la mihun haman nattagen gos abadu rock wefa mitiveni abadu rock wefa magumati gas rock wefa geetere gas rock wefa tane dorennenge kiya nukiyaen adu saafunuwa wara algon menge etam mitaga music ka echi hemun ede ebode ege jawabuga komme kamen ves haddu fannala diyama nubawana hemvima haddu fannala udanya huddawana hemvima music ke suddech kun irakuto miti haddu fannala dani classical music kum fashagen blues un jazz un rock and roll gami har algon men mole muli vashagen algon menge vashagen music ala ebe fulunna mizamanu ge mi music adu vichiya ebe fulun kihinetto haddawan kumfada bas fuletto gennawan emi man nabiyya lobet sahabinge mawqifa manhaj huriga ehmi algon men naseha libiganna je salafus salihun ge amala ebe fulun ge bastaku egotun tiebe fulunna adives ituru riwayat algon mi gennastani mi adu hema foga tiyam be fulaka algon yaqin sarrege min waru shakken ninnane music ki sahabinna tabi bekalunna salafun ge arihuga munkaratik khulafa ar-rashidin ge terege himene fasbana khalifa ekkaman ilmu warin gunubwa umar ibn abd aziz rahimahullah ilmu wari taqwa wari salih ma befule mul islami ummatan ema befulaga adul wari kama insaf wari kamge rangalu asar wani kuffa salafun ge ma befula vidal wani umar ibn abd aziz rahimahullah ge haya puluga ebe fulaga veri kamuga komme ves rashigge gawanarak nuwata ei atolu veri nuwata katibe khala mihako umar ibn walid kiya mihe lava kiya music ge kulivar feshi fittevima wagutun city fula liwa vidal wani wa idharuka al ma'azif bid'atun fil islam ولقد هممت أن أبعث إليك من يجز جمتك جمة سوء دناره كليتي فشايك مولي ميوزيكو كي كنتك غنكيتي إسلام دينو كا بدعيك حرام كم تيمن كليك فانو غستو كربا فيمي كليك بولو استريغانو أفرادا ايتي بريكولانا ميهكو كليك غاتا فنو الله أكبر
සලෆු සාලිහුන්ගේ ගාතුගා ලවකියා මියුසික් කුලේ මිහුන් නුවතේ හලාලු කමුගා බුනා මිහුන් නකි එව්වෙස් හාලෙග්ගා එබෑ මිහුන් න තවරීෆ් කරවේ බයින්නු අදිකියෙන් එයි තාසීර් කොන් අදබු දෙවෙන් ජෙහෙබයි එවරුගේ නුබෑ අමලෙ මි එහෙන් කමුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ හලාකුවගේ මිදා ජීලුගේ මච්චන් හිතාම කුරාර විස්නන් ජෙහෙ අල්ගොන් මෙන්ගේ කුදි දරින් ලදරින් එකුදින් ප්‍රීස්කූලුම් ෆෙෂිගෙන් නර්සරින් ෆෙෂිගෙන් එකුදින් බොඩතිය මුන් යන්නනි මියුසිකා ලවාගේ තෙරේගා එකුදින් නම් අබදු එස්කොම් ස්ටෝනේ දස්කොද්දි නෂානේ ගොස්ත දස්කොද්දි කපල් ඩාන්ස් කරන් දස්කොද්දනි උණගනුමති ඩාන්ස් කුරානේ ගොත්තන් එකුදින්න රාවාදී අබදු එකුදින් මියුසිකා ලවාගේ තෙරේගා තර්බියත් කරමුන් ගොස් බොඩති කුරීමා වාම් විගම් මියද අල්ගොන මෙන්න මියති ෆෙනි එවිම මියද අල්ගොන මෙ දලීලු තක ශරවි අස්ලු තක බලා අල්ගොන මෙන්න ඉංගේ අල්ගොන මෙන්ගේ දරින්න අල්ගොන මෙන්ගේ ජීලු ත තර්බියත් කරන් ජෙහෙනි වෙස් ලවයා මියුසිකා ගුලි අරාගත මියුසිකා කි හරාම එච්චකම එයි කොග්ගේ නුවාන කමෙක්කමෂා එයි නෆරත් කරන්ජේ එච්චකම ගා කුඩකුදින් තර්බියතු කුදින්න බොනේ දෙන්ජේ එයි එබ්බසාලේ ගා හරුකෂ් කමෙන් නු හද්දු ෆනාලා දිුමෙන් නු එගොතකි මී අලගොන මෙන් ඇස් ලිස්ට් හදාගෙන් කියා එච්චේ තකෙන් නු තිබේ ෆලම් බල්ලවා සලෆු සාලිහුන්ගේ අමල ෆල හම එගොත උමර් ඉබ්නු අබ්දුල් අසීස් රහිමහුල්ලාහ් ගාරිහුන් සහ සනදු රිවායගෙන් වේ එකලේගේ ෆානුන්ගේ දරින් තර්බියතු කරවා මුරබ්බියා ඉල්මු වරියාය ලියු අමරු කරවනි ليكن أول ما يعتقدون من أدبك بغض الملاهي التي بدوها من الشيطان وعاقبتها سخط الرحمن විදාලවනි දන්නාෂේ කලේගේ තාලීමා තර්බියතුන් තිමන්නාගේ දරින්න එම්මෙ ෆරතම එකුදින් ඉතිකාදු කො එකුදින් දස්වාන් ජෙහෙ එච්චකමුග හදාෂේ මියුසික් දෙක රුලියෝ අල්ලාහු අක්බර් මේ සලෆුන්ගේ ෆිකර් එබේ ෆලොන් දීන් උංගනි වඩාගෙන දස්කුර වාෆවා ගොයි මියුසික් ආමෙතුගේ එබේ ෆලොන් දෙක වඩා ගන්නවා ගොයි විදාලවනි මුරබ්බිය ලිව්වනි කලේ දන්නාෂේ කලේ තිදේ තාලීමා තර්බියතුන් තිමන්නගේ දරින් එම්මෙ ෆරතම ඉතිකාදු කුරා කන්තත්තවගේ තෙරේග හදාෂේ මියුසික් දෙක රුලියෝ එහෙනි ඒගේ ෆෙෂුම් වනි ෂයිතානාගේ කිබන්නේ ඒගේ නිමුමුගා වනි රහ්මානවන්ත අල්ලාහුගේ කෝෆායි නිවරුගේ නුබෑ එච්ච එහෙන් වීම එකම කොම් මෙහෙම දුර හෙලිවන් එබජේ වරබඩ මාෆ් කරවාති ලස්සේ වඩා ගන්න වඤ්ඤා එවස් බේෆලක මජබූර නු එහා ගිනේරු එහා බඩ තක්ලීෆෙන් ෆුල්ලවාක එහෙන් නමස් මවුදුග අදියස් වර මුහිම්මු දෙනු කුතාය බාකී එබයි එහෙන් අලුගඬු මිතනු බේලුන් නුවත අලුගඬු අමිල්ලේ ෆෑබානි බිකන් නිම්මා ඉන්ෂාඅල්ලාහ් මිසාබුන් අලුගඬු මෙන්න එගිජ්ජේ ලවයා මියුසික් කි නුවත එව්ව ශක්කෙන් නෙග්ගතුගා මියුසික් කි ඉස්ලාම් දීනුගා හරාමෙච්චක කීර්ත කුර්ආනුගේ ආයත රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ එතබ්බෑවර හදීස් වලතක අදි අස්හාබේ කලුන්ගේ එතබ්බෑවර බස් වලතක තාබී බේකලුන්නා තාබීනා උම්මතුගේ මෂහූර් බඩති මුහද්දිසුනා ෆික්හුවරි ඉමාමුන්ගේ ඉත්තිෆාගා එකුගා මියුසික් කි හරාමෙච්චක එහෙන්නම සුවාලු ෆෙදෙන් ජෙහෙ මියුසිකා නුලා ලවකී දානතෝ මියුසිකා නුලා ලවකියුන් හුද්දතෝ මි සුවාලුගේ ජවාබුගා ඉස්ලාම් දීනුගේ ඉල්මු වරින් විදාලවනි මියුසිකා නුලා ලව වෙජ්ජියා මුලින් හරාමකේ නුබුණවෙන් හැම එපදන් මුලින් හලාලකේ වෙස් නුබුණවෙන් අදිකියේ ලවයාගේ ذات බලාෆ යම් හුකුමක් කරවෙන් එහෙනි ලවයකී ආම්මකෝ ලෙම්බාතු තග්ගේ මච්ච එකුලෙවිගෙන් වාවාහකතක ඒක තෙරේග තෆාතු බාවතුගේ තෆාතු වත්තරුගේ ලවවේ එගොතුන් අලගොනුෙන් දිවිහි බෝගාවස් ලවය බුන ෆියුම් ආම්මුකොම් මි විස්නනි හින්ගේ දෙති මයි දෙමේ සමාසා කුරන් කහලා මේ ඉෂ්ගී ලෝබීගේ ලව එකමකු ඒක තෙරේග එහෙම් බාවත්තකෙක්ගේ ලවවෙස්වේ එගොතුන් මදහ දිවිහි බහුම් මදහය බුන ෆියුම් ඒගේ මානේ කි කොම්මස් හේව කලිමයි අල්ලාහ රසූලාගේ තාරීෆ් ගබුනේ රංගලු ලවයි netumu getere mi alam ka ku tahada neruvi fatruwa mi bintan udta bina korevi war riti madhe war riti lave hame gota banjara wara ambaya tafat wattaruge lavave hemi ma arabi bahum ves al ghinaye mi buneve kalima beenun koreve nuba lave ves rangalu lave ves hemi ma islam dinuge ilmu ri midalwani mige zata balafa
dene ei hudda ichetto nuniya haram ichetto hukum kuran egotun lavaya lema meduga ege nuba mingando nuota nuba baave Allah subhanahu wa ta'ala haram korawa fa wa kan algon menan ige ei Allah subhanahu wa ta'ala lavaya lemugen baavatta mulin ta'rif korawa fa kanwe adikiyen e warabbodu zammen ya idikola ege nuba kam bayan korawa fa bohri egotun lemverinnaki magfurati fa wa baikkamasha emihun nukura kandata kiya baikkamara fonikanda doguhada baikkama kirte qur'anu gangwa febe ege tereng istisna wegen wa baiki taqwa veri iman vi solihu alunne ehbima eben nuba lema ege tereng istisna wa rangalu lembes egotun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithul qur'an fani inna min ash-shi'ri hikmah lemga terega ve hikmat teri lenta igmane ki rangalu wattareke rangalu echke adiketto ema nabiya sallallahu alaihi wasallam ashabe kalunge terega uluvi mashhur moleti rangalu lenkiya rangalu lemveri uluvi egotum hasan bin sabit radhiyallahu anhu kala abdullah bin rawaha radhiyallahu anhu kala waragina lemveri uluvi ma nabiya sallallahu alaihi wasallam lemveringe istimal kurawwa fa bohri islam din nasr din mattaka haqqu bas mihun nan ivu mattaka mushrikun nan hajujuhu mattaka islami ummata bar devu mattaka rangalu kalimataka lentan e bohri beenun kurawwa egotum ma nabiya sallallahu alaihi wasallam bay faharu abdullah ibn rawaha fada bay ashabe kalunge len nagul kurawwa fa bohri kommes waraka hennama isma rasulay ki lemberi ennu adi ekadege faana lem vidalun ekashigem vesnoe wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah ema nabiya timan allah lem daskon nodeme adi ekadege faana ekashigem vesnoe e over ma mativeri ma men echeme nabiya allah subhanahu wa taala devevi ei ilahi wahi kirte qur'ana ema nabiya ga sunne fasahat tarikama balagha tarika enkamu ema nabiya sallallahu alaihi wasallam aswal kuraifawe lema behegatun len kiuma len heduma mimasalaga sual kurani ema nabiya sallallahu alaihi wasallam hadithul qur'ani هو كلام فحسنه حسن وقبيحه قبيح اي باهك اي كلامك اي رنگلو چي رنگل نوبا چي نوبا اهم بما سيده عائشه رضي الله عنها يا سؤال كره مسوداله فواني خذ بالحسن ودع القبيح لمو ترين رنگلو چي اختيار كراشه نوبا چي دو كلاشه اهم بما مي حساب الگون مننا ور صريح کو انگيجه لمو تريگا مي دبا وي ايگ ترين رنگلو چكي حد اچكا عبد الله بن حارث رحمه الله ودالوني أسامة بن زيد رضي الله عنه صحابي مشهور صحابي إكذا يقفان مجليه جا إفهم الجنان إفهم اللواجع نصب ودارو من جنديه نصب كي عربين جه لواتو كتيرين بابته أي ألغون مكيا ماذا هقول ترى رنگلو إتشيه كله بيجم با لواجع وتره هم أديس أصحابه كلون كتيرين ورجينا بيفلون لين ودارو رسول الله صلى الله عليه وسلم كحاضر وكاس ميامل كون علونو ei ves masale nekkam ehem wima la musica nuda music adutaka nuda lava kiyumaki rangalu lava bay munasabattaka gulige bay kankamuga faada horige gota beenu kurmaki huddakame egotun suwaruge anarkaage wahakan handuma kodde marumatin handuma kodde adives suluka adab das kodde insanun tarbiyata rangalu kankama genna alukama josh genas de kala rangalu lentaka chi istimal kurmaki rangalu kame hame ya vidigen اسلام دين کے تربیت تعلیم خلافوا فاحش کنت کا نبا کنت کا گوالے انہن کو دین فنونی ما اثر کرا وا ہکیا امیہن کے گات گوس کن کرے نبا کنت تو وا ہکتا کا دے جنسو ایوگن کرا گوس کنت تکن لیبے لذت کے نبا وا ہکتا بیان کرے لن تکا لوتا کی کھنڈ اڑگن حرام کمگا مول اسلام دین کے دے علم ورگے دے تیرے خلاف نوا ورگے اتفاق مسئلے ہم بھی ما الگون منگے رسول الله صلى الله عليه وسلم کے سنت بلالا ور صریح کو انگے ebefulun lem vidalwe lava kiyuwa heddevi musica nuda ehen namo shartaki musica nuda lava kiyum ves vegen nuwane insanunge muruwata muslimunge muruwata muslimunge makkama akhlaqum beruwa vegen damwane kamaka ekan nuwane wajiduwade miha rokuwa hisaba goskene ehem vejji ay haram ballawa عائشة رضي الله عنها جارهم رواية و علقمة نامك كيا بيكم بلكو
ವಿದಾಳುವನಿ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾಗೆ ಅಖೆಗ್ಗೆ ಬೇಬೆ ಬೇಬೆಗ್ಗೆ ನುವತ ಕೊಕ್ಕೊಯ್ಗೆ ದರಿಂತಗೆ ಖಿತಾನು ಕೊಗ್ಗೆಂ ಖಿತಾನುಗೆ ಎವಗುತುಗ ಎಕುದಿನ್ನಂ ಏಗೆ ವೇನ ಉಂದ ಗೂತವ್ವಾ ತೀವೆ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ದನ್ನವನಿ ಲವಕಿಯಾನ ಮೀಹಕು ಎಕುದಿನ್ ಫೂಹಿ ಫಿಲ್ವಾದ ಮಟ್ಟಕ ಲವಕಿಯಾನ ಮೀಹಕು ಲೆಂಬೆರಿಯಕು ಗೆನೌಂ ಎಂಬೆರಂಗಳತು ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ದಾಳು ಆದೆ ಎಮ್ಮೆ ಫಹಂ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾಯ ಎಗೆಯ ವಡಾಗೆನ್ನವನು ಇರುಗ ಏಕಮನಾಫೆವನು ಮಂಜರಕಿ ಎಮೀಹ ಳೆಂಕಿಯಮುನ್ ನುವತ ಲವಕಿಯಮುನ್ ಎಯಾ ಎವ್ವರ ಬೋತಳುವಮು ರುಕುವೆ ಫೈಂತ ವಗುತುಂ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಹಕೀಕತೋ ವಿದಾಳು ಉಫ್ಫಿನ್ ಶೈತಾನುನ್ ಅಖ್ರಿಜೂಹ್ ಹುಟ್ಟಾದಾರೆ ಮೀ ಶೈತಾನಕ್ಕೆ ಮೀನ ಗವಹ್ಗೇಂ ಬೇರು ಕುರಾಶೆ ಎಂವಿಮಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಅದಿ ಮೀಗ ಹದ್ದು ಫಣಾಳ ಫವಾಯಿಚ್ ಇನ್ಸಾನುನ ದುನಿಯೆಂ ಆಖಿರತೆ ವಕಿನು ಮಮ್ಮೆ ಬಪ್ಪೆ ದರಿಯೆ ವಕಿನು ಹಿಸಾಬದ್ದಾ ಕಮೆಮ್ಮಿ ರಂಗಳು ಲವಕಿಯಾರುಸ್ ಹಲಾಲು ಲವಕಿಯಸ್ ಮೀಹಾ ನುವಾಣೆ ಯಾ ಎವ್ವರಂ ಹರಕಾತ್ ತಕ್ಕೊಂ ಅಫ್ಫಾ ಬುಳಿಕೊ ಬೋ ತಳುವ ಹದಾಗನೆ ಎಯಿ ಇಸ್ಲಾಮನ ಕಶೀಗಂಬ ಇಸ್ಲಾಮನ ಹುದ್ದ ದೀಫವಾ ಕಮೆನ್ನು ಮುಸ್ಲಿಮುಂ ಎಮೆಂಗ ಮುರುವತ್ತೆರೇಗ ತಿಬೆಗೆಂ ಆದಾಗೆ ಲವಕಿ ಮಕಿ ಹುದ್ದ ಕಮೆ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಮಿಕನ್ ನಹಿ ಕುರವ್ವ ಮನಾ ಕುರವ್ವ ಫವಾನಿ ಎಹಂ ವಿಮಾ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ಅಬುಲ್ ಫರಜ್ ಇಬ್ನ್ ಅಲ್ ಜೌಜಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಗವರ ಫುರಿಹಮ ವಾಹಕ ಕೊಳವೆ ತಲ್ಬೀಸ್ ಇಬ್ಲೀಸ್ ಕೆ ಮಸಲೆ ಆವೆತು ವಿದಾಳವನಿ ಲವ ಎಯಿ ಏಗೆ ಜಾತ ಬಲಾಫೆ ಅಳಗಣ ಮೆಂ ಹಲಾಲ್ ಹರಾಮ್ ನಿಮ್ಮಾಣಿ ಎಗತು ಹಲಾಲ್ ವತ್ತರೆ ಅಜಮೀಂಗೆ ಮೀಹುಂ ಹಜ್ಜಗ್ಗೊ ಸುಳೆ ರೋಗ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮಗುತ್ತಂ ಮತೀಗ ಕಿಯಾ ಉಳೆಳೆಂತಕಿ ಎಯಿ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಕಿಯಾ ಎಳೆಂತಕುಗ ಎಕುಲೆಗೆ ಮಣಿ ಕಾಬತುಲ್ಲಾಹಿ ಗೆಫಳು ಸಿಫಕುಫ್ ಜಮ್ಜಮ್ ಒಳಗೆ ಮ್ಯಾಕಮ ಮಕಾಮ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂಗೆ ಫುರಿಹಮಕಮ ಮಿಕಹಲ ರಿವೆತಿ ವಾಹಕತ ಎಕುಲೆಗೆ ಬಾಳೆಂತಕಿ ಇಬ್ನುಲ್ ಜೌಜಿ ವಿದಾಳುವಾನಿ ಮಿಬಾವತುಗೆ ಳೆಂಕಿಯಾ ಮಿ ಅಡುವಹ ಹೆದುಮಕಿ ಹುದ್ದಕಮಕೆ ಎಹಂ ವಿಮೈ ಎಗ್ಗೊತಕವ್ವೆಸ್ ಖಿಲಾಫೆ ಮಸಲೆ ನು ರಂಗಳು ಎಚ್ಚಿ ಹಿಕಿಯು ಎಗೊತ ಹಂಗುರಾ ಮ್ಯಾಗೆ ಮ್ಯಾದಾನುಗವೆಸ್ ಹಿವ್ವರು ಲಿಬೆ ಜೋಶ್ ಲಿಬೆ ಕಾಲ ಲೆಂಕಿಯು ಮಕಿ ಹುದ್ದಕಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಲು ಎಕದೇಗ ಫಾನ ಎಕುಗ ಕುರೆವ್ವಿ ಖೈಬರ ಕುರೆವ್ವಿ ದತುರ್ ಹಂಗುರಾಮ್ಯಾಗ ಖೈಬರ್ಗೆ ಹಂಗುರಾಮ್ಯಾಗ ಸಲ್ಮಾ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ತಿಮಮ್ಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಎಕುಗ ರೇಗಣುಗೆ ಗಡೀಗಣು ಕುಮೆ ವಡಾಗ ನೆವೀಮೆ ದತುರ್ ಕುರಮುಂಗೊಸ್ ದನ್ನವಂ ಫಶಾಫಿಯೆ ಆಮಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವರ ರೀತಿ ಕೊಳ್ಳೆಂ ವಿದಾಳುವ ಬೇಫುಳೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮಿ ರೀತಿ ಳೆಂತಕು ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಎತಿಕೊಳೆಂಗೆ ಇವ್ವಾಲಂ ವಿನುಂತೋಯ್ ದತುರು ಮತೀಗ ಬರ್ಬದಿ ಫಿಲ್ವಾಲುಮ ಹಿವ್ವರು ಆಲ ಕೊಲ್ಲು ಮಟ್ಟಕ ವಗುತು ಆಮಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಹಿದಾ ವಿದಾಳುವಂ ಫೆಟ್ಟೆವಿ ಹಿದಾಯಕಿ ಸರೈ ಬಹುಗಳೆಮುಗೆ ನೂತ ಲವಾಗೆ ಬಾವತಿಂಗೆ ಇರಂಗಳು ಲವ ವರಂ ಆದಾಗೆ ರೀತಿ ರಾಗಿಗ ಕಿಯೆ ಇಚ್ಚೆ ಕೀಕೆತೋ ವಿದಾಳುವಿ ವಿದಾಳುವನಿ اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا وإن اليهود قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا الله أكبر ريت لوين هنونتو ما نيكي كباتو أنهن كجيكي صفة كفكانو أنهن كافرين كادميهم بدلوا ما يديتري قوفي شعور تكنون رلا مستوى اتشسانو بيكن كما قوالي ويتشنون أدكيتو ಬಲ್ಲವ ಎಬೆ ಫಳನ್ ಲವ ವಿದಾಳುವ ಗೊತ್ತಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ PhD ನಗ್ಗವ ಅಂತಿಬ್ಬವ ಇಲ್ಮುವರಿನ್ ಲವ ವಿದಾಳು ಗೊತ್ತಾ ಹೊರಿ ತಫಾತು ಕಂತಿ ಎಬೆ ಫಳನ್ ಬಲ್ಲವ ಈ ಜಮಾನುಗೆ ತಕ್ವಾ ವರಿನ ಈ ಜಮಾನುಗೆ ದೀನ್ ವರಿ ಇಲ್ಮುವರಿನ ಹೊರಿ ತಫಾತು ಆಮಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುನೆ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ಹದವಾ ಬಡ್ಕರ ವಿರಸ್ಕಲಾಕೋ ಲೌಲಾ ಅಂತ ಮಹ್ತದೈನಾ ಇಬರಸ್ ಕಲಾಂಗಳ ಮೆನ್ನ ತೆದುಮಗುನು ದಕ್ಕೆವಿನ ಅಳುಗನ್ ಮೆನ್ನಿ ತೆದುಮಗು ಲಿಬಿಗೆ ಬಾ ಬೈಕಮುಗಾನು ವೀಹೆ ವಲಾ ತಸದ್ದಕ್ನ ವಲಾ ಸಲ್ಲೈನಾ ನಮಾದುಕ ಝಕಾತ್ ದಿಹದ ಬೈಕಮುಗಾನು ವೀಹೆ ಫಅನ್ಜಿಲನ್ ಸಕೀನತನ್ ಅಲೈನಾ ತಿಮ್ಮಮ್ಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚೆ ಇಬರಸ್ ಕಲಾಂಗೆ ಅರಿಹುಂ ಇಬರಸ್ ಕಲಾಂಗೆ ಹದರತು ಮಡುಮೊಳಿಕಮ ಸಕೀನತ್ ಬಾವಲವ್ವಾನ್ ದೇವೆ
وثبت الأقدام إلا قينا دشمننا بدل واحدغا علمنگه فاتل تو ثابت کو دوان دیوے یہودین تیممگه مچ بغاوه کوفیه ابا میہم فتنہ وری کمکن اده کومه وگتگا ابینا تیممگه فتنہ انکار کرا حشیم ہم فدا میدو الگن ممس الگن منگه دینا مدوگا الگن منگه ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنستوی ما شریعت مدوگا بایکم ہم فتنہ وری کرا مسے کرا الگن سنانی ابینا انکار mifada riti lawai befulum vidalwi miyakun eggotakavves tiyan evves befulakan alugandan hien nowe migen alugan men mi aduwa humun da kala alugan men terega mi kiya deve kala lawa hudda kamad dalilu evves befulakan liben hene di nudanna jahilaku tandornege mi hakwes mi len kiya faka lawaya music halalu kamakan nubunan adihama ya eggota ya ekuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hayapulga hem mawqife algon men handan kollenje rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi mingada lava vidaluma ashabe kalna hudda devwa fawairu algon men enginje arabin naki evves halega lavaya music ga mashhur baynu lava kiya music kula ekamuga ma molti getta danna baynu adikiye mi duniyega e zaman wani music ga warad daru mingandega hama ekani tare nuwata dummaiye fumelun nuwata detin kamwar dama fa innechge wara kuda gotaka kottadon kahala music ekam yes haram korevevi adi ashab bekalum musican ula vidalwa lava ki swara kurkur waran aadaage riti mana himene echen ehwima e minganun algon men nuwane beruwagen baldawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga ashab bekalum kalege fana ko khandak hangorame tayyar o mattaka khandak konnom gendiyaro e bura masekkatu ga be fulum banduha hunu kama ekuga masekke kuram ndiyiruga insana warubali ve fuhi wegen wes eenaya nuba echen hitan ara gohe vedana masekkatum fila kala khiyal hatu wadana ekam ballawa e algon menge hal hunnaga ekam ashabe kalunge iman kama be fulunge ikhlas tarikan hama kodde kalima imwes ansoriya be kalum banduha hunu kamuga banduga hila bandegen wa haluga yo bodu masekke kurawun dierus vidalwani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hippulu hamma jassawade ummattaka nahnu alladhina bay'u muhammadan ala aljihad ma hayyina abada maanay timam be kalonni ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ge amma baytu hippawagin tibi baykime duniyega diriti biha hindaku allah ge mawga jihad ko deena kuriyarum hoda din mattaka kiha furi hama bahitto migen dalilu libeto hama migen dalilu hama nagam videtto lawaya music halale mige jawab ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki ge to hadis fol koremi ekalega fanos bas fole vidalwi filikole hama ko riti ibarat vidalwi allahumma la khayra illa khayra al akhirah faghfir lil ansar wal muhajira hadda babud kore vilaskala ko haqiqi hewkam wa haqiqi diriulumaki akhirat ge diriulume mi labuati muhajirunna ansorina muhajirunge fafa fussawan deve kiyagen me nabiy sallallahu alaihi wasallam dua korebe ekama ko ebe fulun islam deenattaka deen kuriyeru mattaka allah russawa ekalange zikru himenigem wa kalimatake kima miedu algon munge teren na'udhu billahi baykum hum nas molani shaytani wahshi fahish fajir nubakan tattak ei halalu kamekam hada adi evpura boda ma nabiy sallallahu alaihi wasallam akalega fanu sahabin ki efada nuba da'wat ad-devi baykam puna emvesalega rasulullah sallallahu alaihi wasallam muli haya polum ves music essevi kam music kuluvi kam ingen nettaga yon huriha bawar hadis taka chesaki ei haram kamekam kandaligen soriha ko vidalu efa wa bas fulutake hamaya ko kavenige munasabatuga marhaba ge kalima kiyuma kives huddakame egoton rasulullah sallallahu alaihi wasallam aisha radhiyallahu anha efada kalimata vidaluma kavenye garangalu kalima marhaba ge kalima atainakum fahayyuna nuhayyikum vidalwi marhaba timame mi marhaba kiyashe eggotakavves e dema firin indegen den qur'an kan toge wahke no kihinetto hewani de lobi verin lobi umaki haran kamenno demafiring e demafiringe haqqu eka konekan ada kurumaki haram kamennu adikiyetto ei insani fitrat ei sadaqate ei khairate demafiring eka konekauge hajata eka konekauge beenun engigen eka koneka kattaka lobi dinumaki ei rangalu kame ekamuko ewahakata nukume huluwashiga kiyato evesmiyako la ilaha illallah
එක්ගොතකවස් නේගේ බුද්ධිතක කිහිනෙක්කම වෙෆමි හොන්නණී කියේ හැම එකනි ලෝභිවාති අඹිමියා සමාසා කුරන් එකනි තෝ අල්ගොන් මෙන් බේනුම් මණි ඒ උර බොඩිත් කන්තවස් කුරන් බේනුම් එකම කොයි කි මගුමතීගා නූනියා බාසාරුමතීගා දක්කා එච්චෙත්තෝ දෙමෆිරන් දේතරක බෑවරු කන්තත්තක් කරවේ සිර්රුම් වගක් කුරා කන්තත්තක එනු ගොතකෙන් හලාලන් නුන් එම්විම දෙමෆිරේකු කෑවෙනි කොග්ගෙන් මගුමච්චන් නුකුමේ එමිහුන්ගේ ලෛලතුල් අරූස් නොත හනීමූන් හදන් තිබෙජ්ජියා කිනතෝ වානි එවස් ආදම් ගදරේ කො එකන් හුද්ද කුරානතෝ දලීලු ගෙන්නම් වීනුන්තෝ මෑ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කෑවෙනි කොරවෑගෙන් එබේ පුලාගේ අමිකමල ගාත වඩාගෙන නෙවි නුන්තෝ එහෙවි මල්ගොණ්ඩ කීවෙන්තෝ මජීදි මගුමතික නොවෙවෙම්වි මිහිරි ඉන්සානු දලීලු නගාගෙන නුබෑ කන්තතක මගහෝදම් වා කන්තතක නු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අස්හාබේ කොල්නකි එව්වුරේ මා මුරුවතේ මා විස්නුන් තෙරි මා කරාමයක් තෙරි බං එහෙවි මා අල්ගොණ මේ මුස්ලිමුන් නකීවෙස් ලදු ගන්න හඩි උතුරු කන්ත අල්ගොණ මෙන් කියනි ඒ මීහුන්ගේ කුරිමතිග බයික් කන්තතකි රංගලු කමේ ඒ වකි දායිරායක වකි තනෙග්ග එහෙවි මා දෙමෆිරින් දේතරේගේ මසලත කීවෙස් එදෙමිහුන්ගේ ලොයිබ්බකි රංගලු කමෙන් අලු කමෙන් එහෙන් නමොස් සිර්රුම් වග එවස් සාලේ ගතිය බේෆලුන්ගේ ડોක්ටරුන් කරවා හෙනන්නු අඩ්ඩිය එත ගවමෙගේ කියවා කුදින් කුරිමතිග අංගන ෆිරේනුන් එක්කොග්ගෙන් ලෝබි වාති මයිද මේ සමාසා කර සමාසාගේ කිතබ් වත්තර හොන්නක ඉගේ තොමීනේ නු තිය බේෆලුන් නංගි වඩා ගන්නවා මීහුන් ඉන්ටර්වියු මීහුන් ෆෝන් කොෆ මිෆද බයි මීහුන වාග දක්කා බලගති මම්මයා බප්පයිගේ ලෝබි හේ බුනීමස් ලෝබි හුත්තේ ලෝබි කරවේනේ මා රසූල්ලා ලෝබි කරවි මිහම ඉස්ලාම් දිනුගේ දලීලු තක මෙහොන්න මේ වර වියානු දා නුරක්කාතරි බිරුවරි මර්හලාතක අලුගන් මෙන් කඩතු කුරම් මිදනි ඒ ඉස්ලාම් දිනුගේ හකීකන් නුදන්න අදි අස්ලුග ලවයා මියුසික් කී කෝච් එක්කම් වෙස් නුදන්න මීහොන් ෆාඩුගේ වාහක දක්කා බෑ මෙන්න කුරයිෆා හුන්න බෝගොස් කන්තත් සලාම කුරුමට්ටක මසක කුරායරු අල්ගොන් මෙන් විස්නන් ජෙහන රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හිදායත මා සහාබීන්ගේ අඛලාග හොරිග බල්ලවා الإمام أحمد رحمه الله قاريهوغا أبو حامد الخلقاني يا بيفلك وداغن دنوني إيه إمامي හිත මඩුමලි කුරුමට්ටක නරකයා ස්වර්ගයේ වාහක බයන් කරවේ මරුමතින් හදාන් කරවේ හේව කලිමතකේ මිබාවතු ගෙලෙන් කියා හිදම කි කොන් කාල කමෙත්තොය විදාලවනි කොන් කාල කලිමේ දන්නවනි මෙවැනි වත්තරේ කලිම විදාල වාශ أبو حامد الخلقاني بدالوني إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتيني الإمام أحمد رحمه الله وقتهم بدالوي كي كده أدي بدالواش أنا كاس بدالوي ما نيكي إكوانت الله سبحانه وتعالى حضرته قاتي من هتن جهدوه ඒ වගතුකල හඳුම කොල්ලාෂේ අල්ලාහගේ හදරතුගා හුට්ටේ වගතුගා ඒ ඉලාහු තිමන්නේ සුවාල කොෆිනම කලේ තිමන් ඉලාහන් උරදි තිමන් ඉලාහගේ අලතකුන්න වග ෆාෆ කොෆා තිමන් ඉලාහගේ හදරත එම්මෙන්ගේ කුරිමතිගා අන්න ලදෙන් නුගනේ මිහෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරවා ෆිනම කිහින තෝය හදාන ලෙමුගේ මානෙකි ඉමාම් අහ්මද් රහිමහුල්ලාහ් ගඬු වරවද වඩාගෙන දොරු දෙප්පෙවි ඒ ෆෝගේ අබූ හාමිද් අල් ඛල්ගානි විදාලවනි එකලේගේ ෆානුන්ගේ කීරිත කුරුම්ගේ අඩු ඉවිගෙන් දියයි مي تقواغني مي مسلم مي مؤمن اباميهم فوهي في لوم التكاوس اباميهم هنگم جسال متكاوس විදාල වනුනි අඩුවහා උලේලෙ මකී ලවයකි ඒ اللهم تن හඳුම කොද්දේ ආඛරමතින් හදාන් කොද්දේ අඛලාගා සුලූක දස් කොද්දේ රීති ලව මිනුම් බාවතගේ ලවයකි එව්වසාලෙගා මිදීනුගා හුද්දා ඉච්චනු එහෙම වීම අලගොන්නනේ බයාම් වකින් එදී එම්මහා දලීලු තකුන් මීගේ හුකුම් වර ෆොරිහමෙන් ඉංගිච්චේ අලගොන්නගේ වාහක කොළ කුරු කොල්ලුමගේ කුරින් එම්මෙ ෆහනු කුතයන් අලි අලවා දාන එයි අලගොන් මෙන්න උෆෙදේන සුවාලේ එහෙන් නමස් හුරිහා මුස්ලිමුන්න අලගොන් මෙන් එම්මෙ අයිතිකාදුක යකීන් කුරන් ජෙහෙ කමෙ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒ ඉලාහුගේ අලුතකුන්නන් එව්ස් කමෙ බාවලවා අමුරෙක් කුරවා නහි එක් කුරවා ශරයි කුරවානි එකමෙග්ගා වරබ්බුඩු හික්මතෙන් වාති ඒ ඉලාහ් බාවලවා කොම්මෙ හුකුමෙග්ගා වරබ්බුඩු හික්මතෙන් වේ අදි කියතෝ හික්මත් තකෙව්වේ එහෙන් නමොයිස්
e hikmataki bay mi honna faalu ko fennan ovedan anibba mi honna nofeni dane icche ehmima mu'minege wajibaki Allah subhanahu wa ta'ala amure kurevum nahiye kurevum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamakan amuru kuravwan wata kamakun nahi kuravwa finama e hikmatan i'timadunuko hikman ingen den e hodu mattaka taklif tan ufulla nuule wagutun kiyamammu mu'minege wajibaki algon menge mi koshi buddhiya faharigga hukumegge hikman nuwadidan Allah subhanahu wa ta'ala namaz wajib korevi kun hikmat kattakato algon men kolatti beru kuko sajda kuramvi hikma visnunas nuvisnunas algon men jeheliya kiyamamba Allah subhanahu wa ta'ala kun hikmat kattakato rabuim haram korevi eha furihama eha hinghama jehech hikma algon men faaluwange be faalu nuvies jeheni kiyamamba hamay fada Allah subhanahu wa ta'ala ki vegento music mi haram kuravani mi ha boda e halal kurami hunna ekam kurami ko macca kofa fanuwama rasul fanuwane kam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngani ki vegento shakke vesne ega bodu wegemwa hikmat enuwada hikmat takevwana ehen namois bay mi hona ekam visnidana be me nuvisnidana visnunas nuvisnos mu'minege wajibaki sami'na wa ata'na adwaha kiyamangatumge shi'ar ufudu enun evves kotennu ehni algon menan Allah rasulage hadratun anna e ilahuge amur fulen awmun algon men yak kiyamannoe ege hikman hodenti umaki khanda edigin iman kama Allahan iman buma kalange kiyamangatuma khilaf kama hema Allah subhanahu wa ta'ala hikron fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima Allah subhanahu wa ta'ala hikron fala wa rabbika la yu'minun Allah gandi Allah subhanahu wa ta'ala hikron kale vanuge veres kalange gandi wa hikrovame ebamihum iman vikamuga nuwe hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum ebamihum ge meduga ofide khilaf taka debasun taka olongara kantawga ma rasul sallallahu alaihi wasallam mukhatab go kalege faanaki hakim ekkamuga hada kalege faanu kandaluwa nimmawa goen ei ebamihum hittakan hamajehe ufawa gotekkamuga deki evves undagula kanu dakan qabul kofumaddande evves mihe ko iman vikaman nuwane ehbima musica lawaya meduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sarih bas fulata eta bewaru ibaraten aw mafahuga mu'min vejjiya evve situga datikamen neti hingama jehige mikan qabul quran jehene ehnnum vejjiya emihage iman kamga masale ulani rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamga hukum kuravva hukum koddevva fa wagoy algon men jehene qabul quran ehnnamos masale nu lawaya music nuwata music haram vegen wani kun hikmat kattakato belumaki egotun salafu salihun garihum ashabe kalun garihum mi hikumen engen ebay adi hama hemme ebe fulum wara furihama namuna hen algon men dakkawa fawani hikumen nenguna sallallahu subhanahu wa ta'ala kiyam manje hene kamuge mi manhaja mi usuluge matiga salafu salihun diri uluvvi ebe fulum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge bas fultaka kirti qur'ana dinuge shar'i usul taka egota amal korevi migota hikumen engunas engi jiawar rangal nengi jiya kiyamangatu miga wara furihama misalen ilmori bayan kurava fave wahir ibn rafi kiya ashabe kala ku vidalwani nahana rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amrin kana lana nafi'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam timam be kalunna nahi kurava mana kurevviye kame e vyafarige bawate ei timam mena faida hori kameke Allahu akbar Wahir ibn Rafi udalan timam minna faida huri kamer rasula mana kurevviye kine to hadani vidalwani wa tawa'iyatullahi wa rasuluhu anfa'u lana ehn namaves Allah rasula kiyamangatun timam minna ma faida bodega mi wanje hena mu'minege shi'arak algon minna riba haram ehem vejji algonu gege dihbara buriya nufulunas riba nuka riba nunaga algonu fan jifdi gandega olege maruwegen dim ma heyo kambur algon men haram baawr kan tattake misala kan nuwata bayk kan tattake ei algon men hawa nafsa eggotan huri kamekkamu gavis algon men deke gota algon men beenu wagota khilafa hori namas mu'mineki ufalaikuga hingama jigen Allah rasulaga amru fultaka kiyamam bami em mi mawduga baawr ayataka hadis fultan onnaka barde fawakan tibe fulunnan inge enamas kurugotaka mu'minaku wanjeheni Allah rasulaka mekkanali mekan taslim qur'ani
එහෙම එබ්බ සාලෙගා මියුසික් ඉන්ස්ට්‍රුමන්ට් මියුසික් කුලේ සාමානු තන් හරාම් වීම එකන් ගබූල් නුකරම් වෙගෙන් එකම බහනා හදා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෂා ඒ ඉලාහුගේ අහ්කාම් තක දීනුගේ මස්සල තක ෆාඩු කියා මිසාලු ජාහිද් මකි මුමිනුන්න හුද්ද වෙගෙන් වාකමෙන්න එයා බයි මියුසික් කුලන් තරින් නුවත මියුසික් හලාලු කමුගා ජදලු කුරා බයි මිහුගේ කිබන් ෆෙනේ මිකල හිතාම වරි කන්තත්ත රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සරීහ ඉබාරතු මියුසික් සාමානු හරාමේ කියා දිනීම නූනි බුණ දෙවණීමයි ෆෙන්නන් ඔව්වසම තිහෙම් වෙජ්ජියා දැන් දූනි සූෆා සූෆි ගවා අඩා වැජහේ අඩා ගස්සෙලේ අඩා දොර්ලෙප්පේ අඩා මියඩතවස් හරාම් වානේ නෝනේ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කුම් බුද්ධිය කුන්තෝමි විස්නනි හරාම් වංජේ එච්චිස හරාම් වංජේ ගොයි අල්ලාහ් රසූලා මි බුණ දෙනී කලාංගේ අල්ලාහ්ගේ අಳೆ අලගොන මෙන්නතෝ එංගෙන් ජේනේ දූනිගේ අඩෝ හරාම්කා වැජහේ අඩෝ එහෙම් හරාම්කා ඒ හරාම් නුවීම ඒගේ වාහක නයි එකම මියුසික් කුළු මට්ටක හදා ෆහුන්න තාරයා බෙරා බොංගෝයා දුම්මාරියා මියචි හිතන් හරාම් කුරෙව්වෙවි අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා හරාම් කුරෙව්වීම එයල්ගොන මෙන්නටක එක්ගොතක එහෙම්වීම එව්වෙස් හාලෙග්ගා තිමා අමිල්ල බුද්ධිය කන්තත ගබූල් නුකුර මට්ටක අල්ලාහ් මිසාලු ජහ කලංගේ දීන මිසාලු ජහද මකි හුද්දකමෙන්නු අදිකියේ වගුතුන් කියමන් ගන්නන් ජෙහෙන එහෙම්වීම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අස්හාබේ කලුන්ගේ අරිහුම් මියුසිකල හරාම් වි හික්මයි බරක් බෑවර රිවායතකුන් එංගින් එබයි ය හික්මතකි මියුසිකල වයකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හඳුම කුරුමා ඒ ඉලාහ් කියමන් ගතුමා ඒ ඉලාහ්ගේ දීනි වාජිබ් තකයගෙන් අමල් කුරුමන් මීහා මනා කුරාච්ච අල්ලාහ්ගේ වික්රුන් අලා ගාෆිල් කුරාච්ච අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දීනුගේ වාජිබ් තක රක්කාතරු මීහා මහරූම් කුරාච්ච දීනි කන්තතක මීහා වේ මගු හුරස් කුරාච්ච මීහා මගු මනා කුරාච්ච එහෙම වීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකම මනා කුරවාන හි කුරවෙවි මිකන් අස්හාබ බේකලුන් ඉස්තින්බාතු කුරවා නොත නංගවාෆවනි කොච්චකුන් තෝරස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ බයාම් වෙදිය වහී බස්වල ලුක්මාන් සූරතුගේ හවන ආයතු ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم لهو الحديث ميوزيكا لوا غافل كروني بواهك ميبهم ليضل عن سبيل الله اتشكي الله مغم ميستكم هتوا اتشكي ميستكم مغفرت دا اتشكي مي عبارات ادي اتشكي الله دين فرساركم ملام كرمتك بينهم كرا اتشكي එහෙම මේ අස්හාබ් බේකලුන් එබේ ෆලුන්ගේ අරිහුම් බෑවර රිවායත වාරිදුවගෙන් වේ මියුසික් ේ නොරක්කාතරිකම මේ හරම් වාංජිහෙ එච්චෙක්කම මීගේ හික්මත අබිහෙගතුම් ඉෂාර කරවා එගතුම් අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න මස්ඌද් රදියල්ලාහු අන්හු විදාලවනි අල් ගිනා යුම්බිතු නිෆාක ෆිල් ඛල්බි ලවයකි හිතුගා නිෆාගු ෆලවාච්චකේ ලවයකි හිතුගා නිෆාගු ෆලවාච්චකේ එහෙන් රිවායතක කලේ ෆාන් විදාලවනි අල් ගිනා යුම්බිතු නිෆාක ෆිල් ඛල්බි කමා යුම්බිතු අල් මා අස්-සරහ والذكر ينبت الإيمان كما ينبت الماء البقلة فندني ما بمون قوام فلا فدان الله ذكر كرمون إيمان كما الدرون لبه هتوغا إيمان كان علاوه هما إفدان بما فندني ما قص فلا فدان لو يا ميوزيك كسابون هتوغا نفاق أفده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بدالواني هما إفدان عمر بن عبد العزيز رحمه الله وسبيدالو فاوه اعتبار وري علم وري رسوله سلفون ගේ අරිහුන් සලෆු සාලිහින් ගේ අරිහුන් සහාබින් තාබීන් ගේ අරිහුන් එංගි ගෙන්නේ වණී තිමම් බේකලුන්න ලවයා මියුසික් කී හිතුගා නිෆාගු ෆදායිච්චක හමේ ගොත අල් ඉමාම් ශාබි රහිමහුල්ලාහ් ගේ අරිහුන් මිබස් වාරිදු වෙගෙන් වේ එෆහුගා හම මි මවදුගා අල් ඉමාම් ඉබ්න කයිම් රහිමහුල්ලාහ් ඉස්ලාම් දීනුගේ බොඩු ඉමාමේ වර සරීහක වර සාෆක බයන් කොද්ද වණී කිහිනෙත්තෝ හිතුගා නිෆාගු ෆලාගෙන් උෆෙදෙනි එගො බයන් කරවා විදාල ෆාවා බෑවර වාහතවගේ කුඩ කුඩ ખુલાસા කලාමකි ලවයා මියුසික් කී හිතුගා නිෆාගු උෆෙද්දුමුගේ ખાસ තාසීර වාච්ච එහෙම් බෑවර ෆාෆතක ඛිලාෆා ලවයා මියුසික් කී හිතුගා නිෆාගු ෆලවා හිතුගා නිෆාගු උෆෙද්දුමුගේ නුබා තාසීර එකුලේගෙන් වාච්ච එහෙනි ලවයා මියුසික් ගසවුන් කීර්ති කුර්ආන් කියවුමා ඒ අඩුවෙහුමා ඒගේ මානේ මිදුක තදබ්බුරකෝ එයන් අමල් කුරුමන් ඉන්සානා මහරූම් වෙගින්දේ සවබකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ කලාම් ෆුල් කීර්ති කුර්ආන් ඒ ඉන්සානායන් අමරු කුරණී හුරිහා හේකන් තත්තක
muruwattari umman adabuwari umman akhlaq ikhtiyar kurma iffattari umman izzattari umman heokan tattakan amru kurani ei Allah subhanahu wa ta'ala kalam fula hama efadan lavaya music ei shaytana ge kalam ei shaytana ge qur'an e qur'an as amru kurani nubakan tattaka iffattari kan du kollan zineya fahish amal takurma mastuwa echi saddiuma nubakan tattakan arayagatuma mi de kalam Allah ge kalam ful kirte qur'ana music ala shaytana ge mi fahish kanda shaytana ge nuba qalu shaytana ge mi aduta mi deeti mi evsaliga mu'minegge hituga duha ko jamanu wan deeti kirte qur'an hitegga hama e hituga music ala evvaram mi deeti jamanu wan ehmi imam ibn qayyim rahimahullah vidalwani mi heku qur'an kiyawa qur'an lobi qur'an mi heku music ala wadu ham fashafi mun e qur'an ena ge hitum nukum gendane Allah ge hadratu ga ayat shaqwa kuram fashane ehni shaytana ge qur'ana Allah subhanahu wa ta'ala kalam fula mi deechaki en hituga jamawana deechanu mi deechaki evves haliga en hitaka kariwana deechanu ehbima lavaya music ga shaytana wani lavaya music mastuwa echissa raya fahish uriya kantata ka gulumba de kurwafa egotun al imam ibn qayyim rahimahullah vidalwani music lavaya raya mastuwa echissa mi deeti ge meduga shaytana wani lobi ge aqdu kurwafa lobige aqdu koffa mideetige meduga shaytana wani loebba ekwarikama akhwantakamuge gulum badhe kurwaaf ehmiya mideechki ekati anekcha duha kos bewafa wane chennu music e bewafa enwane mastuwa echisaga mastuwa e bewafa enwane music kashe mideechki gulila me hifawa deeti hama egotun mideechki emme hanu ba kantaka dawat de deeti music ki iman kamun wakkan kora muruwa ba kora buddhiya visnu halaku kora huriha fahish kantaka shahwatuge edun takakkuwa echki hame fada music ki fajiru fasiq kantatakama dogwarikama adawatirkama nuba kantatak mi hunge hitawar takura echke e music lawaye ki mastuwa takitige lobi veriya ei mastuwa takitige ekuveriya ki ei zinege fandita veriya e kade fanu vidalwani mi fada nuba echki evs halegga mu'minun ya kariyege manechennu miya kariyum wane gotaki algon men ballema hinga طبيعة سلامة هن مروة تركن سلامة هن مون متيجا إيمان كما كيرت قرآن جه ريتي علي وجالا كم وامي هكوس ميوزيكا لوادو هم فشمون مدو مدو إيه كتير ورنا مونغو سينا كبودي فيلا دا مونغوس ألغون كوريوس نانغ فدا كودا كودا ميوزيكا كون آدا كي ميوزيكا كون كوريا دامون ماتيوامون بدوامون إدا غوتاغوس روكوامونغوس إنا الدنيا آخرا ولا حساب جندا إتش ميوزيكا كي إهان وركا تريتشين هم بيما ekamuga jihifati be mihunge sirata halata balali malgon men nafine warakiyewu mar rangalu ta'lim ga kuriyara munda lazwan kudin madu madu music fashani hindi film takun nuwa talgon menge divehi lavataka echihin fashamum gos ekujayaka e aadage music ki is kamuda echakanwe rokuwamun shaytana ge maliga jehmun gos ena ki duniyega ena dekini ena ki aada khilafu mi hekam aada ge insan ule gotan ule ka beenu menwe ena beenu woni hen duniyega ulen evves mi kan ihtiram kurme evves mi ka lobi kurme evves mi ko dakka wa ken adu hume khassa ko kirte qur'ana ki ena gada teri kam gawe e fadami hun evves halega lawani wala ha qur'an jaha kan ibbahin wan adike to kirte qur'an adu yonos e wani musibata ka balaya kan undagulaka e mi hun nakay kam ketteri nuwen e hisaba music ge sabum mi hun gossa waru algon men ekan قبول كنوتي عبرت كمغا بلنجه اهم بما بايد دنا بكلم وداولو فواني السماع يورث القوم لوا ادوهم نوتا ميوزك ادوهم مي يورث النفاق في قوم والعناد في قوم والكذب في قوم والفجور في قوم والرعونه في قوم بايد دنا بكلم وداولوني لوا يا ميوزك ادوهم كي ابيگه هيتكن نفاق وارت كرايچگه انبيگه هيتكوگا دوگويركن انبيگه هيتوگا عداوتركن انبيگه هيتوگا fahish kantata nuba kantata waruta kuraichike ehmvima fahariga music kulun teri nuwata lawa ehun teri huradan mi hurihanu ba kan en nuwa mi hekos algon mehem bonumun evves me flaka hippulu hamaji hippulu nutanos begen etirab nukurawati evves halegga hurihamen evvaren nuwan ehmvima algon menge terega ebu ule lawa kiyaehen namaz fardu fasma dukura roda hifa dini bay wajib takan ada kura akhlaq rangalu mi hum bes ehnamois ena kiya lavaya ena aduha music ki halal wechnu adiketo ege sababun hama yaqinum bes min kommes bawate ge fahish ba kama kun salami be fakan hunnan
එහෙම්වීම අලගොඬු වෙස් දන්නම් අදි තිබේෆුළු වෙස් දෙන්න වඩා ගන්නවානේ බය මියුසික් කුළුන් තරින්න කි හැම නමාදු කො රෝද හිෆා රාන් උබේ උලේ මිහු එහෙන් නමොස් බය බොඩති ෆාහිෂ් කන්ත තගුන් සලාමත නුවේ ඩ්‍රගා මස්තුයි චින් දුරන් හිගජියා අන් හින් කුදින්ගේ ෆිතුනාගේ ජිහෙ ඒගෙන් සලාම විජ්ජියා කොම්මෙස් එහෙන් නුබා කමෙ ගිතර වෙට්ටේ එවරුගේ නුරක්කා තිරි බිරුවේරි එච්චෙන් එහෙම්වීම මීගෙන් කොම්මෙන් සලාම වන් අලගොන් මෙන් ජිහෙ එකතුන් අලගොන් මෙන් බලමා හිඟා දුනියේගේ තාරීඛ අලගොන් මෙන්ගේ මියුසික් කුළුන්ගේ තරින්ගේ حالත බලා ඉරුගා මියුසිකුගේ තෆාතු වත්තරුතම් ඒගේ තෙරේගා අලගොන් මෙන් මේ මියුසික් කුළුන් තරින් ආම්මුකොන් අහම්මියතු කන්දේ මේ rock and roll blue මේ heavy metal black metal death metal mihingos music mi ajab wattarta mige hakikata meduga visnali ma insana ko haram war mimi migen gule mi duniyega miyadu mashhuroge mi ule mi huriha metal takaki huriha music takaki mige tafatu bhavet takaki mi huriha echki inge to mastuwa echisa guli la me hifa hurichi mastuwa echisa guli la me hifa hurichi waragina khasako mifada rock music tawga ule mihunge hayata tibe fulum ballawa lawwa emihunge terega tibeni mastuwa ichissa raya zineya ichiga gelli halaku fatibi mihun liwatuge fahish amalu mihunge kurimatiga qura mihun e hadi huturu kantattaka riwajudi ekan kan zina ter kurumattaka duniyege media mase qura mihun ati abe funa suwalu feddan miyalika kun kalawa ke algon me muslimunge wahake nu hedakkan jehni mi duniyege ule bodti kafarunge wahaka mi dakkani එහෙන් නම ඔයසින්ගේ તો අලගොන් මෙන්න දක්කන් ජෙහෙ කමකි මියුසික් කුළුන් තරින් අලගොන් මෙන්ගේ මි මියුසික් කුළුන් තරින් මියුසික් අලව දස්කො ගුණනි කොන්තා කොන්තෝ රංගල වේ කාෆරුන්ගේ වාහක එහෙනු તો වාඩි මියුසික් කියස් කාෆරුන්ගේ එච්ච මුස්ලිමුන්ගේ එච්ච නෝ එහෙන් නම අලගොන් මෙන්ගේ මි මියුසික් කුළුන් තරින් නමෝනා එක්කමගා බලනි එබෑමි හුන්ගේ ඉමාමුන් කමගා එබෑමි හුන් බලනි මියුසික් උගා මෂූර් ෆාතිබි මියුසික් ඉමාමුන් ෆ්‍රෙඩි මාකරි කහලා බොඩති ඉමාමුන් මියුසික් උගා නෝතර එම්ස්ටයින් කාද මෂූර් මීහුන් හඩි හුතුරු ෆාහිෂ මලු කුරමුන් දා මීහුන් මිබෑ මීහුන් කි මිහුන්ගේ ඉමාමු එහෙන් බිම මිවාහ කලගොන් මෙන් දක්කන් චෙහෙ අලගොන් මෙන්ගේ මියුසික් කුළුන් තරින් නමුනා එක්ක බලනි එමිහුන් එමිහුන් ලාගොත ලනි එමිහුන් කාගොත කණි එමිහුන් උලේ ගොතන් උලනි එබෑ මීහුන් ඩ්‍රෙස් කුරාගොත ඩ්‍රෙස් කුරණි ලිබාසස් ලනි එහෙන් බිම ඒගේ තෙරෙන් කුරියරමුන් තරක්කී වමුන් ගොස් එමිහුන් නකි මිමිහුන්ගේ දිරිවලම මගුදක්කා බයිකම මෙබෑ මීහුන් ගබූල් කුරේ ගබූල් කුරාති නුන්තෝ එබෑ මීහුන් බුනෆවා බස්තක දාන්දේ නගුලු කොග්ගෙන් එන් අමලු කුරමු අලගොන් මෙන්ගේ සුවානුන් එබාදේ hama mi musica lawage tereng mikala fahish kantatta nun ituru evvura maanu ba kantatta u fedi fa bori misala kalgon demme me nan kiyale mi hunge naki liwat qurami mastuwa takichki taketiga aluwati fati bi mi huriha fahish kantatta koggen e baditakuga maruwe gossati bi mi ekamako algon menge zuwanuge tereng ebami hun fulo qurami hun ebami hun tabawa mi ebami hun ge sunnataka tabawa mi hun eya egutan amal qura zuwanun tabawaru fe ehmbima mi music ki waran norakka teri darje kan insana gendan te nifagu ki kuranto nifagu ge tereng gos kufra hamen insana genda eche music ki ehmbima music ge terem mi death metal le mi kiya wattaru taki ege sababun e music avwadegen gos algon menge terega mi divehi rajega sattan satta muslimu gawmuga satanic group fedifawte shaytanic music group miga kiya lavataka banditaka lentaka ki shaytanan alkan kurma shaytanan ihtiram kurma shaytana dek lobi mattaka kiya achi rala mastuwa takiccha kuga shaytana kuga qiyamat duha mahshar wagin jahannama edda buna dulum buna mi hunge bole mi hunge tere aus billahi min dhalik miha hisaba mi fahish kan tatta gosfave adi algonda khabaru dingotuga mige mi death metal ga ulunu nuwata shaytanism ga ulunu mihako kujjaku bunadeni mibami hunge terega sida timammen shaytanan alukan kurmattaka wagutu hadage ubbati jahagen dillagen khushu khuduwa koga ikhlas terikama ko madmadun tibe kalimataka eche kiya hadame hembima mibami hum beenum wani miyadu music halale kiyagen ummatuga mikhala shaytani group tas ufadda ballawa mi satanic group ta mi shaytanic group tawga hamekan mi lavakiya bay nun ekamaku music mibami hunge aslaki mi deenaki mi millataki mi madhhabaki kirti rasulay nun emi hunge imamaki mi bayam mediya khala shaytani mi emi hum beenum wani detuwegen ule aadage insanu ule ulegen detuwegen ulen chen mi haga muruwat halaku gelli iman kam ki coach kamen nenge ehem wima
තිමාගේ බුරුසූර බිරුවරි ගොතකන් හදාගේ තිමා දිරුලේ තන්තාගේ ෂයතෝනි ජින්නි ෂයතෝනුගේ ෆොටෝ තක ඇචි තැක්කොගේ ඒචිසන් අලුකන් කොගේ එයා එකුගේ දිරුලේ මිහිකන් දක්කණි හෂිගණුගේ එතම් මිතන් තොරුෆා බෝල්ට් වලුවා නට් වලුවාගේ මෙම් බියා මිහුන් ඔලෙන් බණි මිදරජේ ෂයතෝනා මිසුකුගේ දසරියන් අලුගන් මෙන් මුස්ලිම් උම්මත්තන් හලාකු කොෆි ඒගේ තුර මියුසික් තෙර මෂහූර් ෆවා බයි මිහුන් ඩේව් මුස්ටයින් කාලා මාලින් මෙන්සන් කාලා මිහුන් අල්ලාහ්ගේ ඉලාහුවන්තකම මෙදු ඉන්කාරකෝ උලූහියවන්තකම දවවා කොෆා එබතිබ මියචි ගබූලකම යන් ඊමාන් වා මිහුන් අලුගන් මෙන්ගේ තෙරේග එබෝලේ එහෙම්බීම තියබේ ෆොන ෆෙන් වඩාගෙන නවන අලුගන් මෙන්ගේ මී බයත් තන්තා ගබාවා ෂෝතවුගා මිහුන් එබු ෂෝබාව සන්දෝකුගා නිදා ෂයතෝනි මේ ෂයතෝනාගේ නිශාන්තක අයනගේ කලිමතක ඒ ශියාරතන් උෆුලුමට්ටක මසෙක්කකුන් හදමුන් එබගෙන්දේ mi hisabam music insana magfurad dangen dan ehem wi ma ilmu rin vidalwani music ge teraf wanna mi ha ena ekin rakka teri kam hori mi he ena ege teraf madu madum wadigen damun gos ena nifaga hame kufra hame ena gen gostan ebi ma music ki hituga nifagu falwa ecche ehen namois huri ha men evvar nui namois ilmu rin vidalwani kitamme kudakon adu hiyas meduminakan adu hiyas ginan adu hiyas musica lavaga emihe ko hissa la minbarakan emihe kan Allah subhanahu wa taala ge wa'id haqq wegen be ehem ma classical music nuwata aadage music adwaha miha evves wa minan nasi man yashtari lahu al hadith miyayatu gamiwa vendeni azabu ge wa'idun kummes ware annan hame egota miga boduwamun dawarakan nubawamun dawarakan emiha ge macca wa'id bodu wegen be ehem ma aluganu ge aggandaka අලුගන් මෙන්ගේ මින් කවමුගේ මියුසික් කොලේ ලවකියා මෂහූර් රංගල එකන් කොෆාතිබි මියුන්ගේ තෙරෙන් දිහ වරක සුවානොන්නා ඉන්ටර්වියු කරි හුරිහා එම්මෙන් ඉත්තිෆාගුවේ මී අල්ලාහ්ගේذික්රුන් කණ්ඩායලගේ මනා කරා එකලංගේ හඳුම කරමු මීහා මහරූම් කරා දීනි වාජිබ් තක රක්කා තරමු මුලින් මහරූම් කරා එච්චකම එබෑ මිහුන් එම්මෙන් එබ්බස්වේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මතින් හඳුම කරමු දතිකම උඳගුකම් අදි මී මියුසික් га කුරියරාෆවා මිහුන් බුනා එච්චකි තිමම් මෙන කුරුවන් එක්ගොතක සැඩෙන්නීවේ ඒ අඩු ඉවනස් බලන් උඳගුවේ අධිකෙන් නිවාලම් වෙස අමරු කරවේ කුරුවන් ජහතනෙක නීදේ වෙහෙන්නු තවානි ෂයතෝනා නින්නන කුරුවන් ජහතනෙක බංගි ගෝතනෙක ෆිලන් දාන ඒ හිසාබම් මිබෑ මිහුන් ගොස්සා ඒ හිසාබම් මියුසික් ඔබ ඉන්සානා ගෙන්දේ එහෙම් බීම කුඩකොම් මීග හිස්සාලා මීහාවිස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලාගේ මේ වයිදුන් හිස්සා එව්වේ ඒක වර බොඩ හෙක්කෙන් අලගොන් මෙන්ගේ තෙරේගා music kulamundiya mihunge tereng music kulamunda mihunge terega rangalo ebotibu namaz kura mihun allah ge kaundakan qabul kura mihun islam mi kufur ge daraja nuda mihun nifaq ge daraja adi nuda mihun ikhlas terika min huriti fardu fas namaz kure ehem ves rode hifa hekanta takure rabi man inkar kure hin namois me ba mihunge kalimataka mi ba mihunga wahaka hali wati be fulonna ingi wada gannawani divi rajyega mi music ko halale kiya ekiya din me gabulu ko gen goskule music tawga halu horige divi rajyega resort tawga evs show ennu dane tanigga rala mastuwachi adi ra anhen kudin hile libennon resort tawge batan hile du kolle fawani music group taka show en onna kommereki etanuga rabe mastu halaku gen daichi mi kombe to muslim එහෙම්බීම ලවයා මියුසික් වෙජ්ජෙන් උන්තෝ රංගල වෙච්චක හලාල් වෙච්චක හදන් ගදකමුම් වෙස් හම එගොත මී කොමෙ රිසෝට් තකන් අලගොන දාකනුජේ අලගොන මෙංග වරයාගේ මියෝ ෂෝ බේවම තයාරු කරේවා තන්ත අලි මස්කානි වල්ග බාවා ෆා ෂෝ එක මෙදුග අලගොඩ හවීරු නෝහ නුවත කොමෙස් නෝහකොන් අලගොන කි මැලේසියා ගොර අලගොන අන්තරිස්වි තුවහ කොයි සිතන්නාරා බෑ මියෝ මිතනුගා රෝමා දුවාල නුවත රේගණු හුරිහා එම්මන් කුරිමතීගා මියුසික් කොලේ ලවකියු මට්ටකා සුවාන් අං කුදින්නා ෆිරෙන් කුදින්නා එව්වේ එතා තෙරේගා බන්දු කොග්ගෙන් ඔරියන් හාදු නිවානුවා ගොතන් නෂා ඔළුලා මස්තුනිගේ ගුලවෙරිගෙන් තිබේ මස්තු ආචි බේනු කො තලාෆලා වලියලා හිසාවකන් තත්දානකෝ ඒ හිසාව හිඟජ මියුසික් ආලව අදිය සල්ගන් මෙන්න කුණ අසහාබේ කලුන් නවුස් බිල්ලාහ් ඉල්මු වරි මොයකොෆා ඒ තන්දොරනේගේ බයිකමන් හදාෆා රසූලාගේ අසහාබේ කලුන්නා දාන් දෙන් හඩියෙච්චි හිබුනේ එබේ ෆොන්ගේ ඉහ්තිරාම ව සරාගන්නව ඉබ්නි අබ්බාස් සේ ආදාගේ මීහෙකේ මවස්මි මීහෙකේ නවුස් බේ mi lawage maanage ibn abbas radiyallahu anhu lahul hadith maanage music ke vidalu wegen mi ashabe kalunge terega khilafen nekkam men ekam algon men terega bole ibn abbas dem bunnyas mavessama bune vidal mami ka kuto mi daraja mi hagigatu gaves music ge natija mi
قرآن كيوا مسكتو إمام كان قرآن ميه بيس ميوزيكا لوي ودجي أنا بدي هلاكوان أنا مويوان أنا كان نينج نولوي كيه الله سبحانه وتعالى أنا إخلاص تري علم نوتا أنا دفع فوا قرآن نوتا أنا قرآن نماذج بركاته كونه ميهم جهتوجا لويب نوتا احترام نلبان إيقو تكي مي شيطان أجا قرآن الله أجا قرآن ميديتي إن هتجا جماعين نوان هم ما ألوغن من سلام بركات روانجه كيرت قرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم جه سنة أدي ما ماتيوري أصحاب بيكلون ما رسول أجارهم خالص علم جني وداعن النبي بيفلو إيجا فهم وداعن النبي تابعين ما رسول صلى الله عليه وسلم هيو كموجي هيك دبوا فوا تين قرنوجي علم ورنا إيجا فهم وداعن أمته هوريها فقه وري حديث علموجي بدتي هوريها إمام اتفاق وداعن نواكمه ميوزك كي حرام كما دي لواجي تريم بس نباك أنت تك دعوة دي لوتا كي حرام كما الله سبحانه وتعالى أرغن شاتي أمها لبوتي أخونا أختنا أدي أمها مسلمنا أرغن من غيرنا رأيتنا آمن ميهنا خاص ميهنا الله سبحانه وتعالى بيروتي ekalaange taqwa verive ekalaange deena meduga dogu hada nuwata boditi bas munum ekkibaave haqiqan hoda hewkantatakan amru konno baakantata nahiko rangalu kantata gowa algon menge mi ummata nafaya faada huri rangalu ilme bayan koddi kiyaden ge hew tawfiq devash algon men emmenna ki lavya musica durhelive Allah subhanahu wa ta'ala ge dhikr kirti qur'an kiyawa e dasko eya meduga visna yang amalu kura taqwa veri man solih alunkum galavash adi lavya music algon menge darin salama kurwa Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa ya azab mi bimmachan anna iruga algon men etanuga nutibbawa adi algon men tibeta kan azab nufunwa e azab Allah subhanahu wa ta'ala algon men minju kurwashi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin جزا الله الشيخين عنا وعن المسلمين خير الجزاء فليت الشيخ الأستاذ محمد نشيد آدم ألغون من هشالاد ما غوليجين هن نمس ميكاموغ تيريغا يتور علم وريكو فنن إنماكو باوريكو دفا ألغون من ورا تفصيلكو ألف يايا إن زدا باقي أمي أكورا بس نون ورا ميوزيكا لبيا بيغوتم ورا تفصيلكو بدال وجه هم غاموس ألغون نانغنا نيتشني එහෙන් නමස් අලගොන බොනෙලංග බහිතන් අරා මිකම් වෙස් කියවාලාගෙන් ඩිගුරියන් හොදන් ඇසේ කුෆියා තංකොලෙ මන්ෆා කුරානේ සොබකි මේ කුරීගා වරිෆෂන් අරා දෙම ෆිරින් නුවත නීන්දේ හිතාවෙ ගනගෙන් උලේ අංහෙනකා ෆිරිහෙනකා දෙවාවරුගේ ලවේ ඉවේ ගොතෙන් නොයි එහෙනමස් මිකමුගා PhD හද්දවා ෆියා හමගාමුස් මි දෙමීහුම් වරිවිය නොදී ගොළුවාලානේ නුවත ෆාහිෂ අමල්ත කුරමුන්දා දෙලෝබෙරියක ගුළුවාලාවරුගේ ලවේ කියාලෙ විදාන එංගේතෝ ආද කොම්මේකස් වර දිගුවස් වෙජ්ජ තියබේ ෆුලුන්ගේ ති මඩුමෑ අතිරිකම ෂෞගවරිකන් අල්ගොන්ඩ කෂෝර් කොද්දිනි මිකම තියබේ ෆුලුම් බේනුම් වෙලවාෆාවා මින්වරු අලුන වරබඩ ශුකුර අදා කුරන් තියබේ ෆුලුම් කෙත්තරි කමාකු මි අඩොයසෝම මිහා ගිනවගෝ තිබ්බවීති අදි ෆලියත ෂේඛ අල්ගොන් මෙන් ශුකුර අදා කුරන් මිහා තෆ්සීලුකෝ දෙවන ෆහර අල්ගොන් මිකම බේනුම් නුවානේ මින්වර බයන් කො දෙවීති අල්ගොන් හිතන් අරා මිතනුගා එහෙන් ෂේයකු ෆෙන්නන් කෑරි ඉන්නවි නම එබේ ෆ්ලකස් ගෝවාලෙ වී මුහෙ එහෙනම දාද කොඩර කොල තෙරේගා අල්ගොන්ගේ ෆොරගහුන් කණා ෆරාතුන් එබ ගෝවාලන් මිතනුගා හාසිරු නෙබ්බේ ෂේහුන් නම් මිකමා බේගතුන් එච්ච විදාල් වේ දෙවුම أدركم من دعائك شيخ دعاء الله سبحانه وتعالى أرجون من مي فاحش عمل تكون سلامك ورباشي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ආද මිෆහකන් අය ස්වරග්ගින බයකු සුවාල කුරමුන් එබදේ ඉස්ලාමී ශරීයතුග ලවයා මියුසික කි මේ ශරයි ගොතුම් බලායරුග අඩුව හුන් නුවත කිවුන් හුද්ද එච්චතෝ නුවත නුන්තෝ මීගේ ශරයි දලීලකි කොබාතෝ කිරිත කුර්ආනුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරවා ෆාව ලුක්මාන් සූරතුගේ හවන ආයතුග ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين
ade miyayatuge tafsiruga tafsir ilmu ringi tereng funnab us sahabiya kamgawa Abdullah ibn Mas'ud huwa kurabba vidalwani miyayatuga asfamiwa lahu al hadith mig muradaki lawaya music ade ibn Abbas arihum bes hama ibn Mas'ud arihum asfamiwa fada riwayat asfabe komiyakas tafsir ilmu emme funnab us beflu ibn Abbas men fada ibn Mas'ud men fada beflu migota mi ayatuge tafsir kuraba fawairo ehin evves sahabiyege arihum miya khilafa evves wahake warid fe nuwe adi salafunge meduga ashabe kalunge meduga nuwata tabi'inge meduga miya meduga evves befenne adi miya dekolaka nuwata miya khilafa ehin evves beflaku vidalu fe nuwe names mi fahakan as waragina bayaku mige maana olwala mige maaneki bekar wahakata kama ei eggotaka bes islami shariyatuga asfamiwa hukum badal kollumuge gotum wahakataken ebadakka mi wahaka kirit rasula sallallahu alaihi wasallam mani ekalek fanuga hadis fuluga bayan kurabafa ekalek fan hadis kurabani timan kalek fanuga ummatuge mihunge tereim bayaku mihun annane bahu zamanuga emihun lawaya musika fashui feran luma adi rabuin hudda koggen ekantatta qur'an ekantatta heki hudda kantatta hekamuga dekigen nuwata hudda koggen ekantatta qur'an adi miharu awgol menna fenifami wani e manzar awgol menge terega adi duniyage waragina tantanga wes ekantatta miharu egota kuriyami dani awgon hitangara zamanu sur feshigen di rajyega wes muslimun uleta miharu asate ka ahrabure gina duwaswejje zamanu sur feshigen rajyega wes lawaya music mihun kule ule adi ekamako ebbes bayaku mi islam deenuga huddakame kiyagen ekantattake koten ule names miharu mifahakan as komme kame bes mi kuram wima deenuga ekan onna hukum badal kollafa timamen beenun gotaka hukum badal koggen egota masake kurame ulani deenuga haram kuraba fawa kantatta bes timamen egota ekan kuram wima ekantatta hukum badal kollani adami warabes nurakateri kame muslimak haram kame koffan ei wake kame ehnames hukum badal kurumaki ei waran nurakateri kame bay faharu kandeligen tima deenuga hukume kandeligen engi hure badal kofikama banya deenu beru hisaba besinga dan aluganu dannawani lava music ayku haram anikama ei tahqiq ilmu weri kamgawa al imam shawkani nailul awtaruga vidalwani gina dannabekalunge mazhabaki lava music ayku haram anikama adi al imam shawkani ikalege faanunge e fotuga hudda kurava bekalunge dalil taka haram kurava bekalunge dalil ta bayan kurama fa vidalwani mimasala ebahi lava music ayku ಶುಭಾತುಗೆ ದಾಯಿರ ಬೇರ ಕಣ್ಣು ದಾಣಿಕಮ ರಸೂಲ ಹದೀಸ್ ಕೊರವಾಫಾಣಿ ಶುಭಾತ್ ತಕು ರಕ್ಕಾತಿರುಮ ಅಮೇಫದೆಂ ಅಲ್ ಹಾಫಿಜ್ ಇಬ್ನ್ ಹಜರ್ ಫತಹುಲ್ ಬಾರಿಗ ವಿದಾಳುವಣಿ ಎ ಲವೇಗ ಅಂಹಿನುಂಗೆ ತಾರೀಫ್ ಕೊಫಾವ ಕೊಮ್ಮೆ ಲಯೆಂ ಹರಾಮ್ ಬುಮಾ ಮೆದು ದಣ್ಣಬೇಕಲು ದೆಬಸಿ ವಡಾಗಂ ಫಾ ನುವಾಕಮ ಹಮೇಫದೆಂ ವಹಬತು ಜುಹೇಲಿ ಅಲ್ ಫಿಕ್ಹುಲ್ ಇಸ್ಲಾಮಿಗ ವಿದಾಳುವಣಿ ಶಾಫಿ ಮಜ್ಹಬ್ಗ ಲವ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಆಯ್ಕು ಹರಾಮ್ ವಾಣಿಕಮುಗ ಅದಿ ಹಮೇಫದೆಂ ಶಾಫಿ ಮಜ್ಹಬ್ಗೆ ಫಿಗುಫತೆ ಕಮಗಾವ ಅಲ್ ಫಿಗುಲ್ ಮನ್ಹಜಿಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಜಹ ಸಾಮಾನು ವಿಕ್ಕುಂ ವೆಸ್ ಹುದ್ದಣವಾಣಿಕಮ ವಿದಾಳುವೆ ಫಾವೆ ಕೀತ್ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಬೈ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ತಕು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳಂ ಮನಾಕಮೆಕ್ಕಂ ಒಳಮೆನ್ನೆತಿ ಎಂಗೆ ನಿಗೋತುಂ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲೆವೆ ಹದೀಸೆ ಎ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ಗವಣಿ ಇಸ್ತಿಮಾಉಲ್ ಮಲಾಹಿ ಮಾಸಿಯತುನ್ ವಲ್ ಜುಲೂಸು ಅಲೈಹಾ ಫಿಸ್ಕುನ್ ವತ್ತಲಜ್ಜುಜು ಬಿಹಾ ಕುಫ್ರುನ್ මේ හදීස් වල ගමානේ මියුසිකයි ලව අඩුවමකි වරදුමකේ අදි එෆද මජ්ලිස් තවගා ඉෂිනුමකි ෆාහිෂ් කමකේ අදි එයි නොත එෆද කංකමුන් උෆාලි බිගතමකි එයි කාෆිර් කමකේ එන් හදීස් වල ගවේ දර්බුල් මසාමීර් වස්තිමාඋහා හරාමුන් මේ හදීස් වල ගමානේ මියුසික් කුළුමා අදි ඒ අඩුවමකි හරාම් කමකේ ಮ್ಯೂಸಿಕ ಲವಾಯಿಕಿ
ඉස්ලාම් දීනුග හුද්ද කරවා පාවා කමෙන්නු එගොතකි ඒගේ සබබුන් මිස්සකුම් ෆාසිද කුරණි තුන් කුරානායි හදීස්ගා ಮ್ಯೂಸಿಕಾ ಲವ ಖಾಸಕತೆಗ ಎಸ್ಗೆ ಲವ ಈ ಲವೈಗೆ ಸಬಬುಂ ಮೀಸಕುಂಗ ಹಿತುಗ ಜಿನ್ಸಿ ಗೊತ್ತ ಅದು ಎನುವಸ್ ಎಸ್ಗೆ ಗೊತ್ತಾಗೆ ಮಿಹುಂಗ ಹಿತ್ತ ದೆಬೇ ಕಹಲ ಕೊಮ್ಮೆ ಲವೈಕಿ ಕೊಮ್ಮೆ ವಾಹಕೈಕಿ ಅದಿ ಕೊಮ್ಮೆ ರಾಗಕಿ ಇಸಾಂದಿ ಹುತ್ತುಕುರ ಎಚ್ಚನು ಕಮ್ಗ ಆಳ್ಗಳು ಕರ್ಹರ್ ಕೊದ್ದನ್ನವ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಡೆ ಹುಮ ಲವ ಅಡೆ ಹುಮ ಬೆಲುಮಕಿ ಶಕ್ಯ ವೆಸ್ನೆ ಗೊತ್ತುಗ ಮುಜ್ತಮಾ ವರನೆ ದೇವೆ ಅಸರ್ತಕಿ ಕುರಾಕಮೆ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಮೆ ಇಸ್ಲಾಹ ಕಮ ವನಿವಿಯ ಎಮ್ಮೆ ಬಡ ಅಸರ ಕುರನಿ ಮುಜ್ತಮಾಗೆ ಅಫರಾದುಂಗೆ ಅಖ್ಲಾಕ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಅಖ್ಲಾಕ ಗೋಸುಮ ವರ ಬಡು ಬಾರೆಂಗಳಾದೆ ಇಚ್ಚೆ ಮಿ ಫಾಹಿಶ್ ಲವತಕಿ ಆದೆ ಗೊತ್ತು ಲವಾಡು ಹಾ ಮಿ ಹೆಗ್ಗೆ ಅಖ್ಲಾಕ್ ಹೈವಾನಿ ದರ್ಜೆ ವೆಟ್ಟಿಗಿಂದೆ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ದೂಮತೀಗ ಫಾಹಿಶ್ ಬಸ್ತ ತಕರಾರುವ ಮುಂದೆ ಅದಿ ಎಲವಾಗ ಎಕಿಯ ಎಚ್ಚೆಂಗ್ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ದೂಮಚ್ಚ ಫರಿತವೆದೆ ಮಿ ದುಲಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಂದುಮ ಕುರ್ಮಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ದೆವಾಫಾವಾ ದುಲೆ ಹಮ ಎಯಾಯಕು ಮೀ ಫೈಸಾ ಬೇಕಾರ್ ಗೊತ್ತುಗ ಹರದು ಕುರುವೇಕಮೆ ಲವ ಸಿಡಿ ತಕ ವಿಡಿಯೋ ಸಿಡಿ ತ ಗತುಮಂಗ್ ಅಳಗುಣಮೆಂಗ ಎಮ್ಮತಿ ಎತ ಲಾರಿಯೆ ಬೇಕಾರ್ ಗೊತ್ತುಗ ಎಬದೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಂಗ ವಾಫಾನಿ තියබෑමි හුන්න දෙවා ෆෑසයි ඉස්රාෆ් නුකුරාශි අරුවන් මේ ඒ කානූනු මුගුරා ලෑෆා ෆෑසා ඉස්රාෆ් කරමු මිදනි හම එගොත්ත මී කුදින්ගේ හිත්තව්ග ලවකයා මීහුන්නශා ෆිල්ම් කුලේ මීහුන්න එයි ලෝබි ජෙහිගෙන් දාකමයි එබෑමි හුන්නකි තරින් කමුග එබෑමි හුන් දෙකිදේ මේගේ නතිජායක වෙගෙන්දනි එකුදින් එබෑමි හුන් කුරා කන්තත්තන් එයි රංගලෝ කන්තත්තව්ග දෙකු එයි කාෆිර කමුගාවියස් මුස්ලිම කමුගාවියස් අදි කොම්මෙ දීනෙක්ගේ මීහෙක් කමුගාවියස් එමීහෙක්ගේ ආද කාදයන් එබෑමි හුන් ලෙබිදේ ඒරුන් එබෑමි හුන් නොබලා ඒක ඉස්ලාම් දීන් කීකේතෝ බුනනි ඉස්ලාම් දී මනා කුරා කමෙත්තෝ ඉස්ලාම් දී හුද්ද කුරා කමෙත්තෝ එබෑමි හුන් බෙලුමෙ නැති මිකම තබාවගෙන් දනි එබෑමි හුන් ගියාම දුහුම් වාහුෂි එයි නුබෑමක තබාවෙජ් බයකමුගා වනීවියා මිදෙන්නවි නුබෑගොතකන් එබෑමිහුන් අමල් කොෆිකම වනීවිය එබෑමිහුන් වාහුෂී හවා නෆ්ස තබාවි මිහුන තබාවි බයගි ගොතුක එබෑමිහුන් අන්නතරක වාහුෂී වේන් දෙනවි අසාබ් දෙනවි නරක كيرتما النبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث كروا كما صحيح البخاري كوارد فاوي لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف أتمنى كليفان أمتهم كبايكو أناني එබෑමිහුන් හුද්ද කුරානේ ජිනේය ෆෂුයි ෆේරාම රලා අදි මියුසික් සාමාන් අද මී කුරින්දන ෆදා සොහෙල් බුඛාරිග වාරිද ෆාවා සහ හදීසේ අදි කීතමා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ මා මතිවර අස්හාබි බේකලකම ගාවා අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න් මස්ඌද් මේ කම බෙහෙගොතුම් විදාල ෆාවා මෂහූර් බස් ෆලගේ අස්වාවේ අමකෂවරුන් ෆෙනුග ජරියන් බිමුග ගස් ෆලා ෆදන් ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಬಬುಂ ತಿಮಾಗ ಹಿತುಗ ನಿಫಾವಕಂ ಉಫದ್ದಾದೆ ಶರಯಿ ದಲೀಲ್ ತಕು ಸಾಬಿತುವ ಗೊತ್ತುಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೇನುಗ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚೆ ದೆನ್ ಫರ್ಜಮಾನಂ ಆಸ್ ಹರಾಮ್ ಬೈ ಕಂತ ಹುದ್ದ ಕುರಂ ಬೈ ಮೀಹೊ ವಾಹದಕ್ಕಾನೆ ಕಮ ಹರ್ಬಂಗ ಮಾಯ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವಾ ಫಾವೆ ಎಹಮೆಮಾ ಮೆ ಅಸ್ಲು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅರೈ ಬಹು ಮೆ ಒನ್ನನೆ ಮಆಜಿಫ್ ವೈ ಹುದ್ದ ಕುರಾನೆ ಬೈ ಮೀ ಹುದ್ದ ಕುರಂ ವಾಹದಕ್ಕಾನೆ ಎಚ್ಚೆ ಕಮ ಸಹ ಹದೀಸನ್ ಸಾಬಿತ್ತು ಮಾವಿಗುವ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಹುಕುಮ್ತ ಶರೋ ಕುರವಾ ಫಾವನಿ ಏಕಿ ದರಜತಕು ಎಫ್ಫಾರಾ ಹುಕುಮ್ತಂ ಎಹೆ ಶರೋ ಕುರವಿ ಕೇನು ಮಿಸಾಲಕ ರಾ ಹರಾಮ್ ಕುರವಾ ಫಾವನಿ ವೆಸ್ ಏಕಿ ದರಜ ಎತನು ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಖುರಿಗೆ ದರಜೆ ನಗಾಫಾ ರಾ ಹುದ್ದ ಕುರಾಕ ವಾಕೆನ್ನು ದಕ್ಕೇನ್ ಎಮೀಮ ಮಿಸಾಲಕ ಹಿಜುರಯ ವಡಾಗನ್ನ ವಿದುವಹು ತಾರ ಜಹಾಫಾ ಅಂಹೆಂ ಕೊದೆನ್ ಲವಕಿಯೆ ಕಿಯಾಫಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹುದ್ದ ಕುರುಬಕಿ ನುವತ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹುದ್ದ ಕುರಂ ವಾಹ ದೆಕ್ಕಮಕಿ ದೀನಿ
ಗೊತ್ತು ಎವ್ವೆ ಸಾಲೆಗ್ಗ ಕೊರವೇನ ಕಮೆನ್ನೋ ಹುದ್ದವಾನ ಕಮೆನ್ನೋ ಏಯಿ ಬಡತೆ ಹರಾಮ್ ಕಂತ ಹುದ್ದ ಕುರಮ ಬೈ ಮೀಹುಂ ಬೇರಂ ಕುರಾ ಉಸ್ಲೋಬೆ ವರಗಿನ ತಂತಡು ಮಿಹಾರು ವೇಮುಂದ ಅಡೆ ಫೋನ್ ಕಾಲ್ಗೆ ಜರಿಯಾಯಿ ಅಗೊಂಡ ವರಗಿನ ಗನ್ನ ಸುವಾಲ್ ತಕೆ ಏಯಿ ಮ್ಯೂಸಿಕಾ ಲವ ಕಿಯೋಮುಗೆ ಮಸ್ಸಲೆಗ ಏಯಿ ಹುದ್ದ ಕಮೆತ್ತೋ ಹರಾಮ್ ಕಮೆತ್ತೋ ಹಲಾಲ್ ಕಮೆತ್ತೋ ಮಿ ಕೀನ ಗೊಯ್ ಕಮೆತ್ತೋ ಮಿಕಮಾ ಬೆಹೆ ಗೊತ್ತು ವರಗಿನ ಸುವಾಲ್ ಉಳಿ ರಾಜ್ಯ ತಮ್ಮ ಮಿತನು ಕುರಮುಂದೇಬ එහෙම බේ අල්ගොන්ඩ වෙච්ච දන්නවාලානේ අල්ගොන්ඩ මෙන්නම් එකිෆා ඔයි ගොයි කියා දීෆා හුරි ගොයි උස්තාසුන්ගේ බයාන්තන් හුරි අල්ගොන්ඩ මෙන්නම් ඒ ලවයායි මියුසිකෝ එකුවෙජ්ජෙයියා මියුසිකා ලව එකුවෙජ්ජෙයි වීයා ඒ හරාංකම එකම මිහෙමි දෙන්නවි කොම්මෙ ලවයිගේ වාහකේ නොග දිගත ලවතකු තෙරේ ගාය බවුලේ බය ෆාඩුගේ ලව ඒ හුද්ද ඒගේ අමිල්ල සාත එකම මියුසිකා එයා එකුවෙජ්ජ අනෙක නොබාවේ දාන බය ලවයේ මි දෙන්නවි එයි විශාලක ගාවමි ලව අදි එනුම් වෙස් ගාවඩි ලව එදාතුගේ එව්වස් ජාතිගේ ශහවානි යදුමෙන් නුහිලේ කහල එදාතුගේ ලව ඒ බහුරේ ඒ ලෙන් එබ්බා මෙෝ කියන්නේ එකහලෙච්චි ඒ විශාලක මිහුන්නා නේනෝ ෆතිහගේ මන්සර් බොඩහොල සීඩි ලිව්වා ෆොන්නානේ ෆතිහගේ මන්සර් කහල ලව මිතුරන් උපාදවේතෝ හිතුගාමි කණ්ඩයලියේ ඉතුබාරුහා කුරෙව්වේ ගොතකුම් මිදෙන්නවියේ මිසාත් වෙච්චසකි එයි මනායච්චසනෝ එයි ලෙන් ඒක හුන්නානේ එහෙන් ගොතේ ඒක මියුසික් එකේ සිකිච්චිවසන හුන්නානේ ඒ නෝ මෙහෙම දන්නවා ඇච්චකි ලා හරාමේ මි දන්නවා ඇච්චකි ඉන්සානාගේ ශහවත් හරකායි කුරා කහලා අංගෙන් කුදිගේ සිෆතන් ඒගා සිෆ කුරෙවේ කහලා එමි හොන්ගේ තුන්ෆතුගාය හුන්නා ඒ කියේ හිකුදි කුදි රූතකා ඇච්චි බයන් කොද්දවේ කහලා ලොලුගේ ස්වියාග හුන්නා ඉස්තරිතන් එහුන්නා ගොතා ඒ අංහෙනොන්ගේ වස්ෆ කුරෙවේ කොම්මේ එච්චකා ඒකු මියුසික් වෙකුවා ලව ඒච්චහි හරාංකම අල්ගොන් මෙන්න මෙවති එංගිෆා ඒ කීර්ති කුර්ආනුගේ ආයතෙගේ දලීලුන්නා අස්හාබ් බේකලුන්ගේ එකියකි බස්ෆුල් තකුන්නා මිගොතුම් බලාරු මේ හරාංකම එක්ක අල්ගොන් මෙන්න එංගිෆෝති එහෙම මේ ඉතුර දක්කාන වාහකයන්ෙන් කොම්මේ තනහ කොම්මේ මීහක වාහක දෙකියස් ඒ එහෙන් හුරුකම ඒක තෙරේගා ලුක්මාන් සූරතුගේ ආය මීන්නනි මීගේ headline එක hedu ආයතක අස්ලු ආයතක මීනනි වමිනන් නාසි මන් යෂ්තරි ලහුල් හදීසි මේ හදීස් මේ ආය මීන්නනි මේ ආයතුගේ මෆහූම් ගා මේ ආයතුගේ මානයගා ඉතම බේකල්ලුන්ගේ බහුරි කියාවේ ලහුල් හදීස්ගේ මානය කී ඒයි ලවයයි මියුසිකේ අති ඉස්ලාම් දීන උරුස්සවාෆා ඉමාම් බරි බේකල්ලුමස් උරුස්සවාෆා හොරි එහෙනම් මේ ඉතර මිහ දක්කාන වාහකමයි කමෙන්ටුන් දෙන් අල්ගොන් මෙන්ගේ මේ සමානුගා අයිස් වරග්ගින කන්තත්තන් එහෙන් හුද්ද කුරාන මිහුන්තන් අන්නානේ හදීස්ගා බොවේ අන්නානේ රා එහෙන් නන්නමුග කිය බොයිගෙන් හුද්ද කුරා මිහුස් අන්නානේ අදිවස් බායිවරු කන්තත්තන් එහෙන් හුද්ද කුරා මිහුන් අන්නානේ එකම දේතරේ අල්ගොන් මෙන් දක්කාන වාහකෙන්නේ හරාමච්චේ ඒ හරාමච්චේ කොම්මතාව කොම්ම මියව කියස් දශක්කන්නේ මේ සමානුගා මෂහූර් වගෙන් උලේ ලවයකි ඉස්ලාම් දීනුගා හරාම් කම හරාම් එච්ච මාය අල්ලාහ් රසූලායා කිරිත කුර්ආන් වනි මිකන් හරාම් කන් අහරමෙන්න බයාන් කරවවා එගොතුම් මාය අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කිරිත කුර්ආනුගා වහී කරවවා ෆයවා වමිනන් නාසි මන් යෂ්තරි ලහුල් හදීස් මේ ආයතුගා ලහුල් හදීස් තෆ්සීර් කරවවා ඉබ්න අබ්බාසයි ඉබ්න මස්උදායි ඉබ්න උමරා අදි qataadaaya ඉක්රමා මිෆද එතන් එත බේකරු විදාළු ෆෑවනි එයි ලවකම আদি ඉබ්න රජබ ඉබ්න සලාහ් ෆද බේකලු වනි ලව හරාම් කම ඉජ්මා නගුල් කොෆ ඒ නගුල් කොෆේවා ෆත්තහ තෙරේගා ජාමිල් හකාම් කුර්තුබී ගස් බයාම් වෙෆේවේ আদি හැම ෆදේ මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ගා حديث كم جوا لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والمعازف من حديث بس أهر من إنجاني لو حرام كمان إما فرطما يستحلون إيه لفظ أيس أتمون إنجاني إيه حرام إتشن هدا كربانيك دين دمنا كما كي إيه أيس في ببه حرام ما الله سبحانه وتعالى حرام كرباه ورجنا كنتت هوريها كنتتك اكو لوا جواها كايسو تمون بس ايواني حرام كرباه كما
ඉස්ලාමී උම්මතුගේ ඉල්මරි මිදාල්වේ හගීගතුගේ ලව හරාම් කම මෙදු එවස් බය ඛිලාෆ ෆදිෆෙන්නේ ෆහු දමානකන් අයිස් මේ උෆදිකන් උල කුඩ කුඩ ඛිලාෆෙන් නූනි උම්මතුගේ සහලෆු සාලිහුගේ මෙදුගේ එවස් ඛිලාෆෙන්නේ එබේකලු අල්ලාහ්ගේ නබීජා මිවනි කමෙන් හරාමේ නුවද කීරිත කුර්ආන් මිෆත කම හරාමේ එංගුමු e sualen nukurava ebe kalun vidalwani timanna men kema wajjime timanna men adu ahai fimu ehem wima ebe kalun aharamen edekkewe uslubaki nuwata edekkewe gotaki aharamen kiman wanje hego warak gina halatuga musika lawayaki insana Allahu maga duragenda kantat ekamga ilmurin vidalwe fave ade devane danwalan jehe muhim wahakiyaki deenuge ebbes kame olum filumataka algon menna daanji heeni kirit qur'ana ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge basfultaka den yafahuga e basfulta algon menna hame genesteba fawa matweri ilmuwerin vidalwe fawa vidalwuntaka eheni mi fahuge mi zamanuga tibi algon men kahala mi hunna deenu kantatta olum filah mewani wes kuriga ilmuwerin kurabwa fawa bura minne masakettake natija e gotum ebe kalunge muri haya emacca waquf kurabwagen kirit qur'anuga Allah hangwa fawa ecce adi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurabwa fa basfulta mistakunna hamya olum filuwa devumutaka ebe kalunge muri diri urvun waquf kurebi be kalun emwima mikama behe gotum ecce dannawala nama algon wenna bayala mijehni midenne fada bodeti ilmuwerin liuba fawa liubunta humacca mihen bayala yaruga algon men komme muslimaku wes dannane nuwata aduahane adi algon menge bay mihuna nengun kam gawies kommesoraka dienuge teriya wadegen ule dienu kantata olum filwala hivwa mihunna ilmuweri mufassirunge namfulta hama ngene kama hitan hiwe ege teren al imam al qurtubi kahala al imam at-tabari kahala nuwata al imam ibn kathir fada bodeti ilmuwerin liuba fawa liubuntaka balala yaruga emme furtama dannawala mijheni kirit qur'anuge ayate الله وحيك ربافني بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين مي لقمان سورة هوانا آية معناكي ندنتي الله مغم ميستكم اكباكو ادي ملامات غتوغا بينون كرمتكا فائدة ان واهك غن ميهم وس ميستكم گترين وي إهانتي كان دني عذاب ابامي هن حتى ade al qurtubi mi ayatuge macca waha dakkoma vidalwe fa owe mi ayatki kirit qur'anuga asfawa enge unta hotereen lawaya music ade bekar lawataka bekar music ei haram kamekkamga ilmuwerin istidlal kurwa nuwata dalil nangwa fawa tin ayatuge tereen en ayekkamga mi ayatuga miwa lahul hadis mege maneki faida enne wahaka bekar kuliwaru musica lawakama ilmuwerin vidalwe fawe man Allah rasul levi Abdullah bin Mas'ud timfahara Allah namful Allah raskamful gandevwa vidalwe fa owe wa kurabwa vidalwani ei lawakama hama ifaden kirit Qur'an mufassir tafsir kurabwe ilmuwerin giteren mufassirul Qur'an nuwata bahrul ulum ge namga nam mashhur we fawa Allah hede fakalna rasul levi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge lobeti borbe be fulu Abbas fanu darikalum Abdullah fanu wes vidalwani ei lawakamasha adi lawa adu ehun kamga ade mi aya fiwa den lawaya music nuwata bekar lawataka bekar music haram kam ilverin dalil nenge ane de ayate kamga al qurtubi vidalwani an najm suratu ge fasdalas evana aye wa antum samidun mi ayata al isra suratu ge fasdalas satarwana aye wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika ila akhir al aya mi aye mi tin ayatuga Allah angwafa wa engeunta ho macca ballwa ilmuwerin tere waragina bekalum vidalwani midenne fada taakunta hunuje bekaru shahwetterikan hilwade kahala wahakata hunna lawataka adi ebawatuge kantattawtere miha gendiyuma magu fahikura kahala music kule e adwaha hedumaki haram wegen wa kamikamga fahish amal taka munkarat taka dawat defada komme kame ves islam dinu gani warabboda nahi kurawaf hama fadan akhlaqi minganta buru arafada akhlaqi minganta netikolla fada komme kame ves islam dinu gani nahi kurawaf lawaya music ki ekamuga sababun haram kantaka fahish amal taka munkarat taka warabboda dawat de kame lawaya music begatum alun dannawani ibn hazm fada
madu bekalaku bukhariga wardefa hadis fultaka adi enumves faifutuga wardefa hadis fulta ei live hadis fultaka kamga vidaluwe lawaya music hudda kuravi kamga vias islami bodate mashhur huriha ilmi verim wani lawaya music ki harang icche kamga vidaluwe ege terega hadis ilmi verina adi enumves fannuga ilmi verin tan himin wada gannawa den hatur mazhabuga imamum ves lawaya music ki harang icche kamga vidaluwa kama al imam ibn taymiya ekale faanu al fatawa ga 11 mujalladuga fasate haiti hawan safaga vidaluwa den lawaya music mi hudda kura mihu migenna dalilta ki batil dalilta ke kama vidaluwe al imam ibn al qayyim ekale faanu ga kitab ekale faanu fay kamgawa ighasat al lahfanuga igasatul lahfanuga war tafsil ko emay hunna raddu devwa vidaluwe ehima mi algunme mi hadis fultakara adi e ilmveri mi dakwa wahak fultaka balalima algunna sabit wegen ebede lawaya music hudda kura mi edakka dalita ki nuat emi edakka wahata ki takun tak mi wahata kekka rasul sallallahu alaihi wasallam hadis fulagawe la yakunanna aqwamun min ummati yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal maazif timan kale faana ummat tere bayak annane emihu farui feran hudda qur'ane farui feran zine adi ra adi lawaya lawa kulumattaka beenu qura huriha samane ema mi hadis ga miwani emihu hudda qur'ane wahaka halal qur'ane wahaka ege maane ki haram taketi mi takechki fahum bayak as mikankan halal qur'ani ehma mikamuge haram kama detirega mi evve shakkin oikamenno mi hadisa ki al-imam bukhari rahimahullah sahih al-bukhari ga riwa kurwa hadise ehma kurigas denni fadain sahabain ferige tabi bekalun adi ummatuge ehen danna bekalun imam veri bekalun mi ada hame mi wadain tibbevi salih taqwa veri evves befulak mikama meduga debas fenwe mikama mede midenni mikamuge haram kama meduga evves befulak debas fenwe ehma algonda ves denne veni miharu adi amudum mikiye lawataka ki islami nazarkun dannawa nama denne veni mi haram kamekamuga ya khilafa rangalu maanade akhlaq fahikur mattaka kiye lentaka lawataka ki musica nula ekiga hunna nama eki masale huri kamake no denne ven mi maqamuga algon dannawadan beenuve azharuge fatwa ves mikamuga oti migota mihar mikiye lawataka ki egotaka suddawane eche non kama ade lawaya music ge hukuma behe gotun algon kuri dirasaga algonda e hudda kurwene evves kote algonda ka nofenun sababaki ki qur'ana sunnatun ei harang eche kama sabitwe adi hame yaku hatar mazhab belir hatar mazhab wes e hudda kurwene evves kote nofenun ay duniyege bodati ilmerin balar saudi arabia ge muftiya adi misur ge spay ilmerin lawaya music haran kurwafe lawaya ge tereng hame ken huddawane kama vidal fonnani riti bas ege beenum kurefa adabi adi ege viskal fahish amalen no himene gutan hunna lawa ege wes music himene jiya e haran ecche kama huriha befus vidalone haqqan iman wa evs demi ha debehen nuane neshuma lawakiyuma hasako music ka ekuga lawakiyuma ifada kantata ki islami saqafatu ge teriya wade fa huri kantata bayak mihun e khasa koregen huri maqsad tage beenumuga wadda fa huri kantata mihami me ba mihun bone ule wahaken owe e wahakage machan algon kuda bahe bonani emihun bone ule music ki mi notelawa adu huma ki mi bayakan hinhamad jehun libide echege faharu gai bas vevidan ay allah ang iman wa mughaffal mihunna kafirunna mulhidunna ekamuga wedana hinghama jehume enno se yagini hinghama jehuma kanwana allah ang gogotuga iman wa kit rasul ay haqugotuga tabawa mihaka hinghama jehuma libeni man allah handuma kurum kan kashor ekalange wahi kurawa fawe ala bi dhikrillah tatmainul qulub ada den balalan je nukta enge bawe mikhala kantatta hudda kurum ge natija ge goto waragina nurakatri kantatta ka aharmen islami ummata dima wefawe
ඉමාම් තිර්මිසි අලි රදියල්ලාහු තාලා අන්හුගේ කිබාන් රිවා කරවි හදීස් වලගවේ إذا حصلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء فنرى كمك إسلامي أمته جميعهم لبيجن في كما وانما أمتك بلاء وركان تهدي إيه كما كبيان كروا فميونني ميوزيكا إكوغا أن لو كيا أنهن كودين جنسجن لو كيون هذا ابن حبان جهن رواية تجا برانجهن كهلا واه كبيان كروا فوي إباحة جملة قتها أنني إسلامي أمته بياكم ميهم إفدا كنت تكين حلالكم كنت تكرموا النتيجة قطون ورا خنزيرا ميهم بدل قربانكم إما حقيقة تقامي كما كي أهرم كم ميها كويس بسنا لنجه كم إما فهم على قول دنواني كيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إسلام ديناجم وداعت مكوريجا رسول كماجم وداعت مكوريجا إكليك فانو سيبلن غرا وداعن كمغا سيرة غوبية مكة جيتا هو كابني حفلات أو جاي هنگا إكحال ناكچن جيتا بلّا ولا وداعتما إنهي بلان غرا وداعن نواف إكليك فانا يكو صلى الله عليه وسلم إكليك فانا يكو بكري هو يبانجت أولوا بيفلايا يكو بكر كل حوال كرافا إكليك فانا وداعن نوا كم جاي نما اسمعنا الله إكليك فانا يكو مناكور بي إكليك فانا جي لوفل قد نينجا جسوا يكون ركاتر كرافا مي على فيه أهرم بسنا لك نويت هو ميكم فوديجن في صالح على هيوغتوغا حرمتك عزت النفس سلامك حرمتك ميكهلا كانت تكون درهم لوان جهنك هذا نمالا من غلغن بناني إسلام شريعة ما الله باوا لبي فس مقصد ركعات الكرمشة أي دينا بوديا نسبا نفسا مدا ركعات الكرمشة باوا لبي مي كانت بيان كرا حديث تك آية بلاش برافكم غوانا ما أهرمنا فنانة مي بوني فس ماغن مقصد ركعات الكروا تي إنما بس ميوزيكا مفيدة كانت تكي فساد فاسا إسراف کو عزت النفس گلی گندا زینے کے مغفہ کرا دماغ ہوا نفس نوتا شهوت اتر کو کنت تے مفاد کنت تے دروگے نونی حقیقت کا می اسلامی شریعت کے مابگن وفس مقصد و سحر میں رکعت نکر ونے میوزیکا لویا بهگوتو اچ دنوالا گستو کو راہندو اون ہتا اننی صحیح البخاری حدیث ای فہ نوے سمے حدیث کے معنی کی میوزیکا بنگورا فیرہن فشوی فیراما زینے کرو میکن کن حلال کرا مسے کن اڑینے بیکو تیمن کلے فانگ امت ترین انہ ہوتے می حدیث کا بیان کرے فمیوا کانت تک بلالیما میوزک کی وس کنڈیل حرام اچکن اور صریح کو می حدیث دے ہوے انگے اے گیترو تابیہ بیکلون کرے علم اراہن نے بیکلو کم گاوا خلفاء راشدون فاسون بيكالي غوتوغا تاريخ علمري فاه كروا فاوا اموي دولتوغ ام عدل وريا الخليفه عمر بن عبد العزيز اكلي فانونغ بيفلون علم اوغنوا ديو مشا ابيفلون تربيت كروا حوال كروا فاوا بيكالك vidal fa basfurtoge terega ais fave em furatam ekudin deve tarbiyataki musica lawafada majakurun takamedu ekudin nuruhun teri kurun kamga haddawashe musica lawag feshmaki shaytanaga faratun anna kameke eheni hama kashoru itbar hife ilmeringe farapulun ahrenna khabar libun gotun nama music jaha ule tantana hazirwe adi lawa adahumaki fen libumu huigastan hediganna fadei hittakuga nifauge bali ufaddade kameke ade law aduhema law kiyumaki kandeligen nubakame islami shariyatuga ei haram kame e kivegen do haram wegen diyei allah matin hanumenetuma hin halakuma sabaka viti shafi mazhabage ilmerin kaveni hewa anhenunna adi lawmuruge anhenunge law aduhemaki emihu emi ilmerin ittifaq velawani ei haram kame kamuga ei music saman beenu me kogen kamuga vies adi music saman beenu noko kamuga vies ei haram kamenge ekamang evs miye hudde nudevene nus kurevene shafi fan vidalwani imam shafi rahimahullah vidalwani daimi gotegga lavakiya mihage hekibas gabul nukureveneka
adi hekibas me gawolu ke ene raddu kurwene kan enake gawolu enake hekibas shakkenne islam diinuga kamen haram korba fiya ekama wasil kofane huriha magutuke bandu kure ade usulun algon me balani biya dannon jeheni mi lawaya music ki ei hudde ichkanwe ekiveto islam diinu misaleka zine haram korevi zine haram korwa fa zine ye magfahi vidane huriha kantatte haram korevi egotun hile pirehenu na anghenu ekehriwe tibma hile anghenu nan edumberikma ke belma mibawatuke kantatte diinu gawani haram korwa fa ade egotun dannon jeheni music ki ginafhara insanu ghafil korwa kameke shakkenne insanu keum benu ba fadan ufa kurumbes benuwe ehennabes e ufalun e dibe midenne bihin tima gamacha wajib fa wajib tak mi ha ghafil ko nafsuge eduntaka taba kurwa shaytana ge magu ikhtiyar kurwa kamikam ga wanama mibawtu ge kantatta ki shakkene diinuga manavige ba kantatta ade mi usula balayr dannu jehini wakin khas ko mi zamanuga adi algon men khala mi mujtama takka mi lawaya musica mi kantatta bi benu kurwe da gota balayru amma huddeke eggot ko bes algonaka nudenne wene قال الله تعالى في محكم كتابه ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين مي آيتك الله سبحانه وتعالى ورن نركاتري بايك خبر دبا اي بايكي الله تعالى كيما بمون مشغول کو میستکون එකමුම් දුරුකෝ එකලාංගේ රුහියොඩිගෙන් නවා මගු බන්දු කුරුමන් විහා ගින මසක්කච්චකෙක්කෝ එකමා බෙහෙ හුරිහා කන්දත්තකෙ ගන වික්කා හදාමි හුන එමිහුන්ගේ අනේ මසක්කතකි එමිහුන්ගේ නෆ්සු එදේ එදුන්තකා එග්ගොවා ගොතුගේ මතින් මිස්තකුන් ලම්බා අල්ලාහ් තාලා දක්කවාෆාවා සීදා මගුන් හිදායතුගේ මගුන් එක්කිබාකෝ මිස්තකුම් මග්ෆුරෙද්දුම් එමිහුන්ගේ අනෙක් නුරක්කාතරි ખબරකි අල්ලාහ් තාලාගේ ආයත එමිහුම් බේනුම් කුරණි ෆරසාර කුර්මා මලාමාතුගේ ගොතු එෆද මිහුනා ආඛිරත් දුවහුගා ලිබේන අදාබ්ගේ ખબર ඒ ෆහුගා දෙවණි වහී කුරබ්වණි එමිහුනන් හුරි නිකමති කොෆණි අදාබය ආදමි ආයතුගා අල්ලාහ් තාලා ලහුල් හදීස්ගේ ලෆ්සු බේනුම් කුරබ්වා ෆාවේ අල්ගන්මෙන් මා දුරද්දාක නුජහ ශක්ක වස්වාහෙන්නේ අස්හාබ් වේකලුන්නකි කීර්තිමා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අරිහුන් ඉල්මු හාසිල් කුරවි බේෆුලුන් තෆ්සීරු ඉල්මා අදි එහෙම් ෆික්හු ඉල්මා හුරිහා ඉල්මෙන් එබේ කලුන් තිබ්බෙවි මා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අරිහුන් උගන්නාවාගේ වීමා ෆහුන් බයක තබාවාකන් අල්ගොනමෙන් නුජේන අල්ගොනමෙන් ජෙහෙනි අල්ලාහ් තාලා එබේ කලුන් රසූල් ලෙව්වි මායින් අස්හාබ් බේකලුන්ගේ බහ රුජුවා මේ කම්ගේ මේ ලහුල් හදීසුගේ තෆ්සීර් බෙලුමන් අල්ගොනු බෙලි ඉබ්නු කසීර් තෆ්සීර් ඉබ්නු කසීර් ඒගා ඉබ්නු මස්ඌදුගේ කිබෙන් රිවා කුරබ්බාහානි අදි එයා එකීගා එහෙම්බස් ෆුන්නාබුස් අස්හාබ් බේකලුන් ඉල්මු වරින් විදාල් වනි ලහුල් හදීසකි ලවයි කොන්කරා ලවයිතෝ ඒ ලවතකුගා මීහුම් මග්ෆුරෙද්දුමා ලෝයිබ්බා කුරුගොතක දන්නවා නම මිහාරු මි සමානුගා මිගෙන්ගුලේ ෆිල්මි ලවතක මියුසිකා මිබාවතුගේ කන්තත්ත මි කන්තත්තකකි අල්ගනු දන්නවානි ඉස්ලාම් දීනුගා හරාමගෙන් වාකමකි ආද ලවයා මියුසිකකි ඉස්ලාම් දීනුගා හුද්ද එච්ච නූංකන් අදෙයි දීනුගා නහී කුරයිෆාවා කමෙක්කන් අංගාදේ වරග්ගින නස්සුත මායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ සුන්නතුගා ವಾರಿದುವೆಂ ಆಯಸ್ವಾ ಎಬಹೊರಿ ಎಗೊತುಂ ಕೀರಿತಿ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಸುನ್ನತುಗ ವಾರಿದುವೆಂ ಆಯಸ್ವಾ ಹದೀಸ್ ಫುಳತ ಹುತರೆಂ ಹದೀಸ್ ಫುಳ ಅಳುನ್ ದನ್ನವಾಲಾನ ಆದೆ ಹದೀಸ್ ಫುಳಕಿ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ಅಹ್ಮದ್ ಅದಿ ಅಹ್ಮದ್ ಬುನ್ ಮುನೀಯ್ ಅದಿ ಅಲ್ ಹಾರಿಸ್ ಬುನ್ ಅಬಿ ಉಸಾಮಾ ಕಿಬೈನ್ ರಿವಾವೆಗೆಂ ಆಯಸ್ವಾ ಹದೀಸ್ ಫುಳ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಹದೀಸ್ ಫುಳ ಕುರವಿಕಮ ಎಬೆ ಫುಳುಂ ವಿದಾಳವನಿ
إن الله عز وجل بعثني رحمة وهدى للعالمين وأمرني أن أمحق المزامير والمعازف والخمور والأوثان التي تعبد في الجاهلية. آدمي حديث فروغ معنى كي همكر هرون قد كيري تمنت الله سبحانه وتعالى تمن كليغ فانو عالم تك تدمغ كمغا أد رحمة كمغا فنوبية أدي إكلانغ تمن كليغ فان أمرو كربية مزاميرتا آد lawa kiyumuga nuwata music kulumuga mi beenun kura tumun fumen gengule adawatuta etaketi nattale vuma adi music huga emmeha adawatuta ves nattale vuma amuru kurviye adi rala adi jahili zamanuga alukan kuruma gengulo wono emmeha taketi nattaluma timan kale gafana Allah subhanahu wa ta'ala amuru kurviye adi ves mikama dalilu libe nuwata mikama ishare kura hadis fulta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga sunnatuga ebahuri egotun al-Imam Bukhari adi al-Imam Ahmad adi Ibn Majah adi enus bebe fulun riwa kurvi hadis ga aswabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis fu kurvi kama la yakunanna fi ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azifa ade mi hadis fuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi vidalwani hamakar horun timan kadege faanuge ummatuge mi hunge terega wane jamaategge bayako zine hudda kura adi fashuwi hudda kura adi rala music kulun hudda kura jamaategge bayako timan kadege faanuge ummatuge terega wane bima kirti nabiyya sallallahu alaihi wasallam ga sunnatun liben hori mi main hadis futahu galiga algun men engeni lawayaki ade music ki dinuga hudda kame nunkan ade music masaga music ki hudde chekama fatwa tan aduben feshumu algun hitan ay rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga hadis pule sahih bukhari ga asfa riwayat kabe rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis pule لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف ماني تمن كيفان أمتك ترى بايكو أو زمانك أنانه إباميهم زينة هدك من كرافدين كمولين أدي فاشوي فيرا هدى إتشلافدين فريهنو لا أولين أدي را هدى إتشبوفدين بوي أولين أدي ميزي كل سامانو hudda Qur'an mi hadis fulon enge gotuga mi hadis fuluga mi nangana horiya takechki wes haran kantatta zine kurma firihun fashu fera nduma adi rabuima meje kule samanu ge beenum kurma ki wes haram kantatta names enge echki faw zamanu ge mihu eteketi hudda ko wahaka dakka ulenek ade music ha behe gotun mizmanu ge emme mashhur fiqh were kamgawa Dr. Wahba Az-Zuhaili enage mashhur fiqh fatuga al-fiqh al-islami wa adillatu mi fatuga ena vidalwani musical instrument taka begotu ena vidalwani hatar madhhab ge emme mashhur rayuga hatar madhhab ge wes em mashhur rayaki musical instrument nota alat musiqiya mi huriha echsaki ei shar'uga ya behegotun istithna asfa wata ketifiwa ay haram takete kama den Wahba Zuhaili gennawa rayaki ena vidalwani mi alata mi instrument tan adu ehumuga daimi gotega he wagutu hedu kara miheku nota e adu ehuman adefawa miheki enage heki bas raddu kurwene miheke adu shakkene Wahba Zuhaili ki mizmanuge fiqhering tereng arahunai matiri befle ade enage الفقه الإسلامي وأدلته أكي مزمان جي فقه في التكتريجا إمن بس قبول كرا رجل هذا إتبار كرا فتك هم يفتك إنا بدالبني ميزك به آلات تكابه كتوم يفتين دين إكما به دليل بس كيرت ما القرآن لقمان سورة جي هوانا آية دبوا مفوجا أدي بدين بس إيك دليل إن دبوا إن بدالبا كتوجا أي أدي حتر مذهب جي علم ورين مكما الدليل جنواني أي مي instrument adohuman adefawa mihennama ade mi takechki etaketiga aduge sabun insana ge hissutaka
ಬಾರ್ ಫೋರ್ವಾ ಫದ ಫೋರಿಯಂ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಮಚ್ಚ ಗೆನುವಾ ಫದ ತಕೆತೆ ಕಮ ವಾತೀವೆ ಮಿದೆನ್ನೆವಿ ಬಾರುಗದ ಫೋರಿ ಮೊತ ಅತರ್ಬ್ ಎ ಫೋರಿ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಮಚ್ಚ ಬೆರುವೆಗತ್ ಮುಗೆ ಸಾಬುಂ ಏನಯ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ದಿಕ್ರ್ ಕುರ್ಮುಂ ದುರಹಲಿವೆ ನಮಾದು ದುರಹಲಿವೆ ಅದಿ ಮಿ ಕಮಟ್ಟಕ ಏನ ಮುದಾ ಹೇದಕೊನ್ ಎ ಮುದಾ ನಗಾಲ ಅದಿ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮೆನ್ ವಿಸ್ನೇನ ಫದೈನ್ ಮಿ ಕಮಟ್ಟಕ ಅದೆ ಅಗುಬೊಡು ಏನಗೆ ದಿರಿ ಹುರುಮುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕೆಮು ಮಟ್ಟಕ ಹೇದ ಕುರ ವಿಧಾನ ಫದ ಮತೇರಿ ವಗುತ್ತಕೆ ಮಿಕಮಗ ಏನ ಹೇದ ಕುರಾನ್ ಅದೆ ಮಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗುಳಿಗೆನ್ ವರ ಕುರುಕೊಂದನ್ನವಾಣಮ ಹತರ ಮದಬ್ಗೆ ಐನುಮೆರಿನ್ ದೆಕೊಡಾಗನ್ನವ ಎಬೇ ಫುಳುಂಗೆ ಮೆದುಗ ಎ ಮಶಹೂರ್ ರಾಯು ಎ ಹತರ ಮದಬ್ಗೆ ಹುರಿಯ ಐನುಮೆರಿನ್ ಎಬ್ಬಸ್ ವಡಾಗನ್ನವ ರಾಯು ಅದೆ ಕಬೂಲ್ ಕುರೆ ಫದ ಗೊತಕಂ ಹೆದಿಫಾ ಹುನ್ನ ಲೆಂಗ್ ವಕಿ ರಾಗಕನ್ ನೋತ ಗೊತಕ ಕ್ಯೂಂ ಅದೆ ಮಿಫದ ಇನ್ ಮಿಕೆ ಲೆಂಗ್ ಎ ಲವೇಕಿ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮಿಂಕೆ ಅಕಂ ಗಾವಿಯಸ್ ಏಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ಏಗೆ ಸಾಬುಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಇಹ್ಸಾಸ್ ತಕ ಬೆರಿವೆಗಣೆ ಏನಗೆ ಭಾರತ ಏಚಿಗೆ ದಶಗಿನ್ನ ಕಾಲ ಗೊತ್ತಂ ಹೆದಿಫಾವಾಲವೆ ನೂ ಅದೇ ಫದ ರಾಗ ಕೇಲವೆ ವೆಸ್ನು ಅದೇ ಮೀ ಹಗೀಗತುಗ ಲೆಮೆ ವಕಿ ಗೊತಕ ಕೀಮಾ ಎ ಎಫ್ ಎ ಲವೇಕೆ ಎ ಮಿಕೇನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗದು ಸರ್ಗ ಅಲ್ ಹಿದಾ ಎ ಕಿ ವತ್ತರಿಗೆ ಲವೆ ನೋತ ಈ ಲವೆ ಕಮ್ಗ ದೆನ್ನವೆ ಕಮ್ಗ ವೆಸ್ ಮುಳಿನ್ ಗೋಹೆನ್ ವಾಣ ಕನ್ನೆಗೆ ಎನ್ನಮೆಸ್ ಲವೆ ಬುನೀಮಾ ಮಿಜ್ಮಾನ್ಗ ಮಶೂರ್ ಫಾ ಲವೆ ಮುಳಿನ್ ತಫಾತೆ ಚೆಂಗ್ ಈ ಅದೇ ಈ ಜಮಲ್ ಏತಿ ಕಿಯಮನ್ ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ಕಿಯಾ ವತ್ತರಿಗೆ ಅಂಬಾಯ್ ನೋತ ಕಿಯಾ ವತ್ತರಿಗೆ ಲವೆ ಎಫದ ಲವತ ನೋತ ಎಫದ ವತ್ತರುಗೆ ಕಿಯುಂತ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕುರ್ಫುಮತಿಗ ವನಿ ಕೈಫಾ ಅದಿ ಮಿಫದ ಲವತಗೆ ತೆರೆ ಮಿದನೆ ಮಿ ಹುದ್ದಕಮ ಮಿ ಬೆಡವೆ ಬಾತು ತೆರೆ ವದಗೆನ್ ದಾಣೆ ಲೆಂಗ್ ಎಳೆಮುಗ ಎಬ್ಸ್ ಬಾವತಿಗೆ ಹರಾಮ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ನುಹಿಮೆನೆ ದೆನ್ ಈ ಹಗೀಗತುಗ ಜಿಹಾದ್ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಮೀಹುಂಗೆ ಫೋರ್ಗೆ ನಮ ಜೋಶು ಫಿದ್ಮ ಕೆ ಬಾವತಿಗೆ ಲೆಂತ ಎಫದ ಲೆಂತವೆಸ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕುರ್ಫುಮತಿಗ ವನಿ ಕೈಫಾ ಅದೆ ಕ್ಲೇಕ್ ಫಾನು ಎಫದ ಕಂತಕ ಇಂಕಾರ ನುಕರ್ವ ಅದೆ ಎಬಾವತುಗೆ ಲೆಂತವುಗೆ ತೆರೆಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕುರ್ಫುಮತಿಗ ಖಂದಕ ಗ್ರಾಮಾಗ ದೋ ಸರ್ಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಸ್ಜಿದ್ ನಬಿ ಬಿನಾಕುರ ವೀರುಗ ಮಿಫದ ಲೆಂತ ಕೀಗನ್ ದಿಯಾ ಅದು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎ ಫದ ತಗೆದಿ ಕ್ಯೂಂ ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಣ್ಣಕ ಮಣೆನೋ ಕರವ ಅದು ಹೇಗೆ ತಿರಿಂಗ್ ಮಶೂರ್ ವಾಹಕೆ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮೆಂಗೆ ತಿರೆಗಾಸ್ ಕೊಮೆಸ್ವರ್ಕ ವಾಹಕವನಿ ಮಶೂರ್ ವಫಾ ಅಲ್ ಬರಾ ಇಬ್ನ್ ಆಜಿಬ್ ಕ್ವೆನ್ ವಾಕರವ ವಾಫೋ ನ ಹಾದಿಸಾ ಇಕ್ಲೇಕ್ ಫಾನು ವಿದಾಳ ಫದೈನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಇಕ್ಲೇಕ್ ಫಾನು ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಣ್ಣ ಕೀಗ ಖಂದಕ್ ಹಂಗ್ರಾಮ್ ಅಗ ಹಂಗ್ರಾಮ ತಯಾರು ಮಟ್ಟಕ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ಹಮಾಯತಟ್ಟಕ ಖಂದಕ್ ಕೊನವೆ ಮುಂದಿ ಇರುಗ ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಲಂ ಇಬೇ ಫ್ರಮ್ ವಿದಾಳವು ಮುಂದಿಯ ಬೈತ್ತಕೆನ್ ಅದೆ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಮೇನನಿ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ಲೌಲಾ ಅಂತ ಮಹ್ತದೈನಾ ವಲಾ ತಸದ್ದಕ್ನಾ ವಲಾ ಸಲ್ಲೈನಾ ಫಅನ್ಜಿಲನ್ ಸಕೀನತನ್ ಅಲೈನಾ ವಥಬ್ಬಿತಿಲ್ ಅಕ್ದಾಮ ಇನ್ ಲಾಕೈನಾ ಇನ್ನಲ್ ಉಲಾ ಕದ್ ಬಗವು ಅಲೈನಾ ವೈನ್ ಅರಾದು ಫಿತ್ನತನ್ ಅಬೈನಾ ಅದೆ ಮಿ ಲೆಮುಗ ಮೇನನಿ ಹದ್ದಾಬ್ ಕಿರಸ್ಕಲಾಕೋ ಇಬ್ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ನುವಾಕಮ್ಗ ವಾಣಮ ತಿಯಮ್ಮೆನ್ನಕ ತೆದ್ಮಗೆನ್ ನುಲಿ ಬುನೀಹೆ ಇಬ್ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಒಡಿಗೆ ನುವಾಕಮ್ಗ ವಾಣಮ ಅಳಮೆನ್ನಕ ತೆದ್ಮಗೆನ್ ನುಲಿ ಬುನೀಹೆ ತೆದ್ಮಗೆನ್ ನುಫೆನುನೀಹೆ ಅದಿ ಅಳಮೆನ್ನಕ ಸದಕಾದ ವೆಸ್ ನುಕರವನೀಹೆ ಅದ ನಮಾದ ವೆಸ್ ನುಕರವನೀಹೆ ಬೀಮಾ ಹದ್ದಾಬ್ ಕಿರಸ್ಕಲಾಕೋ ಅಳಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಸಕೀನಾ ಅದೆ ಹಿಂಗ ಮಜೆಹುಮಾ ಅಳಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಾವಾಲ ಬಾ ಫಾಂದೆ ಹಿಂಗ ಮಜೆಹುಮಾ ಅದು ಸಕೀನಾ ಅಳಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಾವಾಲ ಬಾ ಫಾಂದೆ ಅದಿ ಅಳಮೆಂಗೆ ಫಾತಿಲತ ಹಂಗ್ರಾಮಾಗ ಅಳಮೆಂ ಅದು ನಾ ಬದಲು ವೆಜ್ಜಿ ಅಸಾಬಿತು ಕರವ ಫಾಂದೇವ್ ಅದಿ ಮೀತಿಬ ಮೀಹುಂ ಅದ ಈ ಮುಷ್ರಿಕುಂ ಅದೇಗೆ ಎರ್ ರಿವಾತೆಗೆ ಮೆನನಿ ವಲ್ ಮುಷ್ರಿಕೂನ ಕದ್ ಬಗವು ಅಲೈನಾ ಮುಷ್ರಿಕುಂ ಅಳಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಅನಿಯಾವಿರ್ ವೆಜ್ಜೆ ಎಮೀಹುಂ ಫಿತ್ನಯಂ ಅಳಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಫಾಕುರಂ ಉಳೇಕಂ ಗವಾಣಮ ಅಳಮೆಂಗೆ ಎಕಮ ಇಂಕಾರ ಕುರಂವೆ ಎಹ ಮಿಫದೈನ್ ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಲಂ ವಿದಾ ಮುಂದಿಯರುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಡೋಸೆವಿ ಪಾರಿಗಾವೆಸ್ ಮೀಕಿ ಮಿಜ್ಮಾನುಗೆ ಲವೆ ನೂ ಮಿಜ್ಮಾನುಗ ಕಿಯೆ ಲವತಕ ಮುನಿನ್ ತಫಾತ್ ಲವೆ ಎ ಕಿಯೆ ಗೊತಾ ಅದಿ ಏಗವ ಮಾನವೆಸ್ ಈ ಹೈಗೊತ ಎಕೆಚ್ಚಕಮಗ ಅಳ್ಕೊಂಡು ಬಲಾಗನ್ವಾಣ ಕೊಮ್ಮೆಗಸ್ ಮಿಫದೈನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅದಿಹುಗ ಕಂತ ವೆಗೆನ್ ದಿಯ ಫದ ಲವತ ಇದನ್ನವಿ ಮೀಹುಂಗೆ ಮೆದುಗ ಜಿಹಾದಟ್ಟಕ ಜೋಶು ಫಿದ್ದು ಮಟ್ಟಕ ಕಿಯೆ ಲವ ಏಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಎನ್ನು ಹುಮಿನ ಲವ ಅದೆ ಈ ಹಮ ಕಂಡೆ ಎಳಗಿನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹನುಮ ಕೊದ್ದೆ ಆಖಿರತುಗ ಮತಿನ್ ಹನುಮ ಕೊದ್ದೆ ಫದ ಲವ ಈ ಹುದ್ದಬೈ ಅದಿ ಕೀತೋ ಎಫದ ಬಾತಾಕಿ ಅಳgon menna heyokama bar ala heymaga algon men gendane ichek hima efada baiki medene efada haram lawagi terega himeni fawa benu adi ben almerin de kodaganwa gotuga adi fadiyat sheikh muhammad al hamid suriya mashhur almerin ena vidala ni
ha migetere wadigen dane wara burama sekete bay kurmun dairga misalaka sahara ifada tane hurasko kadatu kurmun dairga ifada burama sekete kurairga emi hunna rahaten aramel mattaka kiye mifada riti ibaratun onna ega evves nuba bahe nuba maane nunukunna mifada len nota mifada lawa egetere gehmenigen dane kanteke hennamis ade evves baawatege nuba kamaka gwala ecche egetere gehmene fawa kam gawanam ham yaqinu wes evani ei haram echeka ade adoswa wahab az-zuhaili ham yaqinu wes evves miheko tuhmaten nukurane shakken ki kurando swala wes nukurane wahab az-zuhaili ki ei fiqheri kamamedo ade wes miheko swala nukurane ene ki huriha ammem wes qabul kura ham kitma rasulullah sallallahu alaihi wasallam algumna dukra bi matir ma shari'at ga dalil ta engudaga hunwagen ena liva fawa alfiqh alislami wadalatuga ena mi lawya behegotum wahadakum ade ege hukum taka behegotum tafsil devum ena vidal fo lubakan taka bar ala lawa lubakan taka luba kamaka bar ala lawa haram etche kamga hama evs miheko khilaf nwane ade khassa gotiga ade wahab az-zuhaili vidalwani وعلى التخصيص منكرات الإذاعة والتلفاز الكثيرة في وقتنا الحاضر إن vidalwani harminge midwaswaruga mizmanuga TV راديوين أن منكرات خاصة قتيجا ميجترين فاهج مجندي إما ألقون من دنن جهنة حقيقة تجا منكرات تجوالا فاحش كان تجوالا لوتن إيهم مولي أمي بس استثناء إن قتيجا إسلامي أمي حرام كمان إبسوا إيشي هذا إيجا إبس ميهكو بدين هوري هذا علم نكم قابيس بدين هوري إبس ميهكو إنكار النكران فاحش كان تكجوالا بد أخلاقي عملا هبر لي بفدا لويكي حرام كمان عمدوجا هذا مزمانو جل لوي بنفجيا ألقون من جهته هم يقينوا سناني هذا ألقون من فناني يسمونين إفاوة جلواتن هم ألقون من دنجين مزمانو جا لوي بنفيا إيا كوري زمانو جا فقوارين لوي بيعتم واحد كل تكراف هوريروجا بيفلونج مدوجا أول لواتكا تفاعت مولين تفاعت ديتشي ألقون من جاتوجا لويكي ألقون منا من دراما تكون تي فيلم تكون فينا فاحش كان تكن هيفرد سيدا قطنا نسيدا قطن إكما قوالا لوتن إيها مكان إلغي حرام وان آده لويا ميوزيكا بهي قطن إتش بنانما شكين ألقون من كم إتش دينوغي حكومة بيان كرايروغا فرطمي سالقون من إسلام دينوغي مستر تكا ينبري لان جهني كيرت قروانا كاويتر من النبي صلى الله عليه وسلم حديث بس فرتكا මෑන් අස්සාබේ කලුන්ගේ බස් ෆුල්තක තාවී බේ කලුන්ගේ බස් ෆුල්තක මිහින්ගොස් ඉස්ලාම් දීනුග උම්මතුගේ දන්න බේ කලුන් විදාලෝ ෆාවා බස් ෆුල්තක මිකංකම එඹුරිලායිරු මියුසිකා ලවයා බෙහෙ ගොතුන් අලගොන්න දෙන්නේ වේනි අලගොන් මෙන්ගේ මි උම්මතුගේ මෑන් අස්හාබුන්නා සාලිහුන් තක්වා වෙරි ඉල්මු වෙරින් බොනේ ෆාවා බස් ආදේ شكّني كيرت قرآنوغا كيرت قرآنوغا الله سبحانه وتعالى لقمان سورة هوانا آياتوغا وحي كروا فوا آياتوغا لحو الحديث مراد أي ابن مسعود رضي الله تعالى عنه تيم فهرو هو كروا لواغ معناغا vidal وفا එහෙම كيرت قرآنوغا مورتي آياتا كويتر مع النبي صلى الله عليه وسلم حديث فل كروا فوا حديث بس فل الإمام البخاري روا كروا أدي أصحابه كلونge بس فل تكا إمامونge بس فل تكا بلاير ميوزيكا كي كانديلگين حرام إچ دين ألگون بلم ويلاواගේ حكومة كي كوبات එගොතුන් ලව මියුසිකා එක්වෆවානම එලවයකි කණ්ඩේලිගෙන් හම මියුසික් හරාම් විගොත හරාම් වානෙච්ච දෙන් ලවයාගේ හොන්නානේ තෆාතු අත්තරුත ඒග ගෞමී ලව හොන්නානේ ඒග අම්බා කියාගොත ෆාහිෂ අමල්ත කබාරු නාලා මසක්කෙතරිකම බාරු වල එෆද ලවතහකි ඉස්ලාම් දීන් මනා කරගෙච්චසෙන්න ලෙන් කියුමා මදහ කියුමා ඒග ඉස්ලාම් දීන ඛිලාෆ වාහකතකෙන්නේ මියුසිකාන් එකු නුවා එච්චසකි හම හුද්ද එච්චේ එන්නම මියුසිකා එකුවගෙන් කියේ ලවතහකි එලව කියුමා ලව අඩුවෙහුම කීවෙස් ඉස්ලාම් දීන් හුද්ද කරා කමෙන්නු මේ ඉස්ලාම් දීනුග මිකන් කණ්ඩේලිෆාවා ගොයි කුරීගේ වෙස් අදි මිහාරුගේ වෙස් එබේ ෆුලුන්ගේ බස් ෆුල්තක අතිමාදු කරවේ වරුගේ
බොඩති දන්න බේකලුන්ගේ ෆතුවාය කීවෙස් මී එම්වීම අල්ගොන් මෙන්න ආ ඉච්චෙන් හදාගෙන ආ ෆතුවාතකෙ නුනෙරවේන මේ අස්හා බේකලුන්ගේ ෆතුවාත කීවෙස් මී එම්වීම මිකමන් අල්ගොන් මෙන් කියමන්තරිකන් අදා කොරන් ජෙහෙනි මිබහු ගල්ගොන් මෙන් හිෆාට්ටන් ජෙහෙනි ආ ෆතුවාත නෙරුමුගේ බදලුගා උම්මතුගේ දන්න බේකලුන් නෙරිෆාවා ෆතුවාතකන් අල්ගොන් මෙන් තබාවන් ජෙහෙනි එම්වීම ලවයකි ඒග මියුසික් අයකුවජ්ජා හරාන් වායිච්ච දෙන් එගොතුන් මේ මියුසික් නුලා හුන්න ලවත ඒගෙන් අල්ගොන් ඉස්තිස්නා කොෆි මිසාලක කවුමි ලවයා නුවත එනුම් වෙසෙච්චි මියුසික් නුලා හුන්නෙච්ච දෙන් හැම එගොත ඉස්තිස්නාවා බයි කන්තත්තන් එබොරේ මිසාලක දුෆ් ඒ එක්කොළ බෙදේ තාරගොතන් හුන්න එච්ච කෑවෙනීගේ වගුතුග එකන් යලානු කුරුමට්ටක හැම එගොත ඊදුගේ උෆා ෆාළු කුරුමට්ටක එ දුෆ් හැම එකනේ බේනු කුරුම් ඉස්ලාමුන්නා හුද්ද කුරේ ඒ එකමට්ටක වාරදුවගෙන් වා හදීස් අල්ගොන් මෙන්න ෆෙන්නන් හොරීම එහෙන් වීම අල්ගොන් මෙන්න බුණවේනි ඉහාලෙත්තහුගා එෆද කන්දත්ත කුරුම් හොද්ද එහෙන්නම ඒක අංහෙනුන්නා ෆිරිහෙනුන් මික්ස් වෙගෙන් නුවානේ එකන් ෆිරිහෙනුන් වකින් අංහෙනුන් වකින් කුර විදාන හැම ඒගොත කුඩ කුඩ කුදින් ලව්වා එකන් අල්ගොන් මෙන්න කුර විදාන එහෙන් වීම මේ ඉස්ලාම් දීනුගා කුරුගත කබුනා නම මේ ලවයා මියුසික් හුකුමකි ජුම්ලකෝ දන්න බේකලෝ කෑරින් මියුසිකා ලවාගේ හුකුමකි කො බාහෙබුනේ ෆිනම ශක්කෙන්නේ ඉතබාර හුරි දන්න බේකලොන් ජුම්ලකෝ විදාලුවනේ මියුසිකා ලවයකි හරාමෙච්චකි لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون මිතුරුන්නේ හිංගම ජෙහුමකි හිතුගේ රබ්බු අල්ලාහ් තාලාගේ මින්බර් ෆලුගේ දර්ගාවා කමෙ ඒ ඉලාහ් ඉරාද කුරබා අලෙගේ හිංගම ජස්සලා දෙවානේ අදි ඒ ඉලාහ් ඉරාද කුරබා අලෙගේ හිංගම ජෙහුන් නිගුලා ගන්නවානේ එහෙම්බෙ ඒ ඉලාහ් හිංගම ජස්සලා දෙවි අලෙ දුවහකු ලවේ මියුසික් එක ගාඩු නේහියස් හිංගම ජෙහුම් මති දෙමි හුන්නානේ අදි ඒ ඉලාහ් හින් නොතන වස් කුරබා ෆි අලෙ කිතම්ම මියුසික් එක ගාඩු එහියස් හිංගමෙන් නුජෙහෙන් තෙදු තෙද බුණ බල ඒ තකෙතීගේ අඩුතන් එහෙමු නුවත තිමා එකන් කුරුමු තිමායි හකීකි හිංගම ජෙහුමා උෆා හම ලිබේත බුණ වේනි නුලිබේන හම හිලා නුලිබේන එකන් හාසිල් වාහෂි හම එකනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හඳුම කුරුමගේ තෙරේගා හිමෙනේ නමාද කුරුම් කුර්ආන් කියවුම් ذික්රු කුරුම් ෆද කන්තත්ත කුරුම් වීරු ಫುರಾನಾಗಿ ಕಾನಾಕ ಮ್ಯೂಸಿಕಾಲವ ವಾಣಿ ಕೊಂ ಫದಯ ಕುಂತೋ ಮೀನ್ ಕಮಕಾಮೆದು ಕೊಡಕೊಬ್ಬೆಸ್ ವಿಸ್ನಾನುಲ ಹರಾಮ್ ಕಂತತ್ತಂ ಹಲಾಲ್ ಪುರಾ ಬೈಗೆ ಗುವಂತಕ ಅಡುತಕ ತಿಮಾ ಹೆಲ್ಲಿ ಗೆಲ್ಲಿ ಹಲಾಕುಂ ಎಯಿ ತಿಮಾ ಎಮ್ಮೆ ಬೇಣುಂ ವಾ ಗೊತ್ತೋ ಎಹೆನ್ ತಿಬಿ ಹಾಲ್ ಇತಿ ಗೊತೆಗ್ಗಾ ಫನಾವೆಗೆನ್ ದಿಯೇಯಿ ಎಕಾಲ ಕಿತ ಮೀಹಂ ಕಮ್ಗಾ ತಿಬಾ ದನ್ನಮುತೋ ಅದಿ ತಿಯೇಯಿ ವರ ಗದಫದ ಮೀಹ ಕಮ್ಗಾ ಹೀಕುರ ನೀತೋ ವೇನೆಂ ಅಜಾಬೆನ್ ಉಲಿಬೇನ ಕಮ್ಗ ಉಮ್ಮೀದು ಪುರಣೀತೋ ಬಲ ತಿಮಾಮೆನ್ ಪುರಾ ಕೊಮ್ಮೆ ಖಮೆ ಹವ್ವನ ಉಡುಗ ಮತಿಂ ಬಲ್ಲವ ಒಡುಗೆಂಬ ಇಲಾಹುಗೆ ಕೋಫಾಯಕ ಬಿರನ್ ನುಗಣ್ಣ ಮುತ್ತೋ ಬೊಡುರಾಳು ವೆರಿಯಸ್ ಬಿಂಗ್ ಹೇಲುಂಗ ಯಸ್ ಅಲಿಫಾಮ್ ಬೆಹುನಸ್ ಪರ್ವಾಲೆ ನೆತ್ತೋ ತಿಬಾ ಮುನಿಫೂಹಿ ಫಿಲುಮುಗ ಎಂಗಿಗೆನ್ನ ನು ಎಂಗಿವಿಯಸ್ ಕೊರೆವೆ ಫಾವತ ಕಾಮೆದ ತಿಬಾ ವಿಸ್ನಂ ಬೆಜ್ಜ ನೂಂತೋ ಕುರಿಹಾ ಕಮೆಂ ಎಮ್ಮೆಂಗೆ ಕುರಿಮತಿಗ ಬೇಸಾರ್ವೆ ತಿಮಾಗೆ ಅಮಲ್ತಂ ಹಿಸಾಬ್ಗೆ ಮೀಸಾನಲ್ಲೆ ವೇಹಿಂದು ನಜಾಮ ಕುರೆವೇಣಿ ಕೊಂ ಕಮೆತ್ತೋ ಕಿಯಾಮತುಗೆ ಬಿರ್ವೆರಿಕಂ ಕುರಿಮತಿ ವೆಗೆನ್ ಅಣ್ಣ ಹಿಂದು ದೆನ್ ಸಲಾಮತಂ ಎದಿವೇಣಿ ಕೊಂ ಫದಯ ಕುಂತೋ ಎದುವಸ್ ಅನ್ನಕನ್ ತಿಬಾಯನ್ ಒಳಿಫಾ ಒತೀತೋ ನುವತೆ ಈ ನಾನೇ ದ್ವಯತ್ತೋ ನುವತ ಹೂಣುಗದ ನರಕಾಗ ಅಲಿಫಾನು ತಿಬಾಗೆ ಹಶ್ಗಂಡನ್ ಅಸರು ನುಪುರಾಣೀತೋ ತಿಬಾ ಎತನುಗ ಮರೆನ್ ನುವಾನೆ ಅದಿ ದಿರಿಗೆನ್ ತನಕ ನುವೆಸ್ದೆ ವೇಣೆಮೆ
abad me salamatan edi goane roye heri gisla karunalane alalane yare i yaren nuane abaduge abadan otiye goy e akha salam bil allah e ukhta salam bil allah واذكر الله الله سبحانه وتعالى توفيقا يدنا الله